Destê Mesîh ser we be, Xwedê we pîroz bike. Ava live e, hûn kanin di heda xwe pişê de bikin. Wê dixwine ortax nîqaş dengkirin der pişê di belişê. Ve Xwedê we pîroz bike. Eger sualê di we hene der îhtîmal pirê eşxas werin sualê nefs sualê di we pirs kin der hûn kanin cewaba jî bibîsin. Încîlê wîn dixwazin bixwînin reqem di du yazdeh ya jî serxwest yazmîş kin reqem di du. Em ê Încîlê bi we girîn li ku derê rûniştine. Fe erê. Muşareke kin, like bi ser vîdyo din ji avilet xwe re muşareke kin û Xwedê êvara hîna hîna kar ke. Fenika niha de xwe pişê de bibin heta di berdişê ew live wenokî. Fe Xwedê we pîroz bike, Xwedê quwetê bi we dê. Okey, em ternîmake vêxin paşê em ê bibelişin. İnşallah em ê 5 deqîqe em ê bibelişin. Muşareke kin ji evilê xwe re dilî xwe nerm bikin. Nase voll von Werbung wie dieser? Resmen. Xêr hatin. Ebû Şêro xilas ji vir derê. Tu bavik ala sos tekîr Ebû Şêro. Derê ji vir. Peyvek nû bide min ji te re bibêjim Xwedayê min Mesîhê min ji te hez dikim Peyvek nû bide min ji te re bibêjim Xwedayê min Mesîhê min ji te hez dikim Min bar kir ji vê jînê ji dest gunehên xwe Ez hatim ba te Xweda bibînim rastiya te Min bar kir ji vê jînê ji dest gunehên xwe Ez hatim ba te Xweda bibînim rastiya te Îsa hebûna min e Îsa rastiya min e Îsa azadiya min e Haleluya Haleluya. Soza te mirabû, çavê te li ser min bû. Xwedayê min, Mesîhê min ji te hez dikim. Soza te mirabû, çavê te li ser min bû. Xwedayê min, Mesîhê min ji te hez dikim. Dema tu ket dilê min, jiyan te dest pê bû. Kêf û aştî û şahî bi te re ji niva bû. Dema tu ket dilê min, jiyan te dest pê bû. Kêf û aştî û şahî bi te re ji niva bû. Xweda tu vîna min e, Xweda tu jîna min e, Xweda xilasiya min e. Haleluya, Haleluya. Dirêje nade. Erê. Ternîmê xelas. Okey. Kitabê Încîlê bi luxeta giştek heye. Te bi kijan luxetê rind fehm dike bo em karin te girin. Wie geht's dir? Gut. Ternîmê ternîmê ez mişke teranîm kurdî ye gî çandeke nê derin geşte gijam te. Erê. Min dixwest siba min vekira live lê em oro nizam. Min got vekim tişkê em dakin der û tişt nabe. Vekil hal live muşareke kin. Live muşareke kin ez dibînim wî live xebera live peyvê nebaş ê şera teşqela tim şatêrne ji wê live nara timî muşareke kin û derbikin û yanî nexweş e. Yanî di derekê de we dît xeber şûr dibin jê derên. Hûn jê derneketin hûn pes nêdidinê. We pesin dayê yekê mezin bibe. Fe hûn pes nêdidin şeytên. Yanî rûyek di dil hev dixin tê tikê çi bikê? Îcar li hember çavê te ne fe tê here çi bikê? Tê here ji hev bikê der bikê wanokî ema ne li pişê çavê te ne xilas qomîşê me bi bêle. Jê derkeve. Lan û pir ez xwe sana dibînim bi xeber û bi hev ketine der wanokî û miletî me jî hamo yola wir nikol vi derê yek hilkişe çend xeber û bike kitek ez namîne gê kum bê fev tişta jî ez jê xêlime lan û wanokî em pesnê didin şeytên em nedidin xwedê xwedê dixwaze em şorê xweş bi hev re bikin hezkirin ji tevî me derê û akîd însanê di mesîh nas nakin cem gendiya şor xeber adî ne. Derf ev tişta jî şaş e û Yesû el-Mesîh jî lawî Xwedê ye û Xwedê ye. Yesû el-Mesîh hew hat selibkirin li ser selîbê, hew hat qurbankirin ji ber teva manê tu cehenimê nebînê, manê tu ji vê tiştî nexweş xilas bê. El-Meslûb we li xelq kul şey. Xwedê wî erd û ezman çêkiriye. Wî ji xwe da xwe sat ser erdê ji ber te ve, ji bo tu cehnimê nebînê. Erê. Fa Xwedê naxwaze tu cehnimê bibînê. Xwedê dixwaze tu xilas bibê. Xwedê dixwaze tu piştî mirinê vêra bê. Xwedê naxwaze tu timî di reşbînê de bieyşe. Xwedê vê tiştî naxwaze. Fe gerek tu jî bixwînê. Me Yesû el-Mesîh şûrê Xwedê ye. Bi hezara, bi milyona, milyon tune hene, bi hezara, bi seda hene însan hicûm dikin şûrê Xwedê vir derxînin. Bes ji 1400 sal de dînî îslametiyê yanî wekî dibê berren, cewen bi Încîlê nikanin, bi Încîlê nikanin. Kok ji 1400 sal de hicûmî vê kitabê dikin, Mesîhiya dikujin, Tiştî pîs pê dikin, çû dikin Mesîhiya bimihînin ji erdê nikanin. Vê kitabê vir derxin, manê em bêlin, dîsa nikanin. Tên ayetek xwe, cumla xwe ji ortê meselê dibin û hicûm dikin. Boş e. Tu meseleyekî bixwîne, tu pê elimî çi bûye, çi nebûye, heta wê dengkirina hatî gotin. Ev ne sûretê Quranê tê dane tu were Cimlo ke jê bibe û tu bê gula la kitabê te çû der û virda hî da. Na weno kî ye? Eva Încîl e. Tê de gî mesele ne, gî mesele tên gotin tê de, mesele gî tebşîrî ne, mucîze tê de ne, teelîm tê de ye. Weno kî ye kitabê me? Erê û teqrîben pira hedîs jî hene li cem îslama. Ji kitabê Încîlê birine, erê birin û cem xwe bi tûnakî di nava tişkê ezmîş kirine û ew kirine. Û zaten kitabê Quranê jî kitabek Yahûdî ye, ne ji we re ye, ne ji ereba re ye, ne ji kesekî re ye. Û inkê bi na ê îslamê fekanî mîledî Muhammed ji kitabê bi min de komplet bil kamêl ez dixwazim li ku derê bîye û û ji ne digên din navî dixwe çi bîn û navî dêkê bavkê û vî gênde gi tiştî ez ji kitabê dixwazim eger ev kitaba a gêndiyê nikoyê me Încîl kitabê Mesîh e fe mîledî Mesîh bil kamêl tê de ye fe em ê vekin mîledî Mesîh li pîşiyê me ye çû bîye çû bî çû nebî giştek ema kitabê Quranê ne kitab ne ji we re ye û bilexes hîn kirmanc yanî şî wel cem cem ereba çi ye Divê me Quran daxistî bi erebî mane wî baqil bibin. Wî nexwe kirmanc in e. Eger tu xwe ker dibînê her du wê kitabê kevil eno dibê leellekum te'qelûn leqed enzelnel Qur'ane leellekum te'qelûn mane wî baqil bibin. Erê leqed enzelnel Qur'ane erebîyen em ji vê ji bîr nekin şeytan kelîmeta didizê ji ser zimanî min. Fe bi erebî de ketî dibê mane tu baqil bibê. Leno tu ker i. Xêra dibim kere leno eksî şûre baqilbîne rastbîne ker e. Hev fe em zanin em miletî kirmanc em baqil in û aqlî me doxre ye û em bi zûrê şûr kirin misliman û vê tişta jî em dikan ji bîr bikin û dînî îslametiyê exlaqê me kirin zifit exlaqê me pir xira kir. Em kurmanc pir însanê fuqare bîn, însanê bes daxwe kele, bes daxwe kele wî Mihemed, wî Mihmel vi derê, bes daxwe kele. Voyî bêraqê kesk û sûr û zer û nizam çîk tevê eda kiriye û ji ber ereba ve dîfa dike mera xwe dûer dibe wanokî. Ya her bêraqê DAIŞ têke û ji ber ve dîfa ke ya jî ew meke. Me ti şanakî meke. Fe Yesû el-Mesîh Xwedê ye. Yesû el-Mesîh hewkê exlaqî te ecar bike, hewkê fikirê te ecar bike, hewkê dilî te ecar bike. Te çiqa bibe rindim û derm te ti xebero dike. Tu pîs difikire ser xelkê, nirînê te pîs e, qîzkek pişê te re dere te kereblemîş dibe fikirê te tev do pîs dibe ser wê qîzkê, di dilî xwe de tu pir tişt pîs ser wê difikire. Tu te nefs şê qîz yanî qîz ne û xelas in û rind e. Qîz Timê li xwe re neheyriye, tim êkê siba çi bike, êkê çi li xwe ke û kincê de teze û kincê de nizam çi û fikirê wan jî pir pîs heye, ez naxwazim pir pê deng kim. Yanî ew hew jî pir tişt pîs dikin fe her dek şaş in, her şebab jî û qîz jî, mêr jî û jin jî giştik şaş in, giştik mihtacî Mesîh in, milet giştik mihtacî Mesîh in manê xilas bibe. Lan wî netên Mesîh qebîl nakin, Xwedê derbas dilî we nabe. Mesîh got, Got ê min qebîl ke, ku ez derbas dilî gende dibim, ez dilî gende ecar dikim, lano dilî we gerek were şuştin. Dilî we qutran e, dilî we tê de pir derxirabe tê de hene. Fe Xwedê dibe qêpi veke, mana ez derbas dilî te bibim, ez dilî te ecar bikim û tu jî dilî xwe bişo. Bi çi bişo? Bi şûrê Xwedê, Încîlê. Tu dilî xwe bi şûrê Xwedê tu bişo. Doxê te şoş pak dibe, wextê pir dixwaze heta wano bibe. Lê dilî te pir hişk e, pir tişt pîs tê de hene û Xwedê jî dibê ez ja min mişkile tune ye. Yanî ew tişta ji dilî te der e. Cakê seke bî ku tu rûniştî tu ser hin ku deng dikê fe ew tiştî reş di dilî te de derket. Xwedê hêj derê. Wanekî û paşê dengkirin çêdibe. Fe Xwedê vê tiştî hez nake. Xwedê dixwaze dilî te pak be û pakbûn jî feqet li cem Xwedê ye. Vê şorxeberna te dike, vê tehdîdna vê tiştî vir de wî de ava gî pes ava giştek ji şeytên de ye. Tu pesnê mezinbînê gî dide şeytên. Tu kane şora bike, tu kane çi bike bike, tu kane ji min birevê li vi derê, ji lay vê dero. Bes li hember Xwedê tu nikane birevê. Lano em zanin li di sûrê Nîsa 171 de dibe kelîmetehu elqaha îla Meryem. Şorê xwe Xwedê kir êçê Meryemê û Meryem bi hal bî û qiçkî gêndî jî Mesîh bî. Femê gul şorê Xwedê kin. Şorê Xwedê jî kî ye? Mesîh e. Femê werin gul Mesîh kin. Ne em ê werin gul kitabinê deng kin. Çîçek ji wir dizîne, çîçek ji wir dizîne û nûbûet ser tune, tiştek ser tune. Wana nameşe. Gerek em dû nasî eslî kevin. Nasî eslî jî Tewrat, Zebûr, Încîl e. Hev e. Wanokî hevnayêne nasî eslî. Xwe eger tu naxwazî nasî eslî bixwîne, tu naxwazî rêkê rastiyê nas kî, ew mişkilê te ye ê li ser me, em rêkê doxirê pişê te bikin û manê tu xilas bibê. Wanokî. Erê. Fe erê nika me gesta jî ser kenî siwalêt xwe hene der kanê pirskê der û wekî din Vîdyo jî zatenê silsilê telîmê Mesîh min xilas kirin, min giştek da xistine û îmkanin ji xwe re sêr kin bibîsin û wekî din silsilê nîqaşa dîsa em ê daxwînin der bikin pir xweş bî me dinê pê xerab kir. Dinê me pê xerab kir lano cem din cîlê de xwedayî li ser vê dinyê holî yan kî ya şeytan e lano şeytan Hew însên pîs dike, hew însên diheridîne ser tiştî nexweş, pîs. Fe em jî ji vê tiştî xêlin, em vê tiştî hez nakin. Fe erê Mesîh bi me re got ku herbê we ne bi goşt û xwînê re ye, bel herbê we bi şeytên re ye. Wî hew lan û xwedanê vê dinyayê niko. Hew milet her hiniko dike derikê, hiniko dike siyasetê, hiniko dike her hiniko dike derikê bes manê ji kitabê ve dûr kevin. Manê şûrê Xwedê ve Încîlê dûr kevin. Bes em dibin şûrê Xwedê leno Mesîh şûrê Xwedê ye. Tu çi til kitab veke tikê bibînê Mesîh şûrê Xwedê ye. Yanî erê di Încîlê de dibe fil bide kana el kelîme dibe berî go şûr bê erê cerkî Xwedê heye şûrê gênde heye. Û el kelîme kana ma Allah dibe şûr jî bi Xwedê re bî we kana el kelîme huwa Allah dibe şûr jî Xwedê bî. Fetwa re Quranê xwe veke ke bi te re be kelîmetehu elqaha îla Meryem. Bes. Dibe Xwedê şorê xwe kire çê Meryemê. Êh. Paşê Meryem bi hol bî, Meryem el Ezra qesdî min. Paşê Meryem bi hol bî û me dît Mesîh ji gêndiyê hat. Fehew jî şorê Xwedê ye. Em kêro şorê Xwedê eger em kê nas kin bixwînin, em ê werin çi bikin? Em ê werin Încîlê vekin, kitabê gêndi vekin. Ne kitabê Quranê, bi xwe kitabê Quranê kitabek Yahûdî ye. Ne kitabek ji Îslama re ye ya ji ne ji keskî re ye. Ev kitabek Yahûdî ye. Eger tu ke bê na ev kitaba Ji mislimana der re fehke ber tiştekî ji te bixwazim ino te ji min re ew ê hûnê mîledî Muhammed ji Quranê ebil kamêl dixwazim nika tu ê Mesîh ji min bixwaze îshahekê feslekê kamêl ez ê bi te dim. Çû Mesîh ji rihî Xwedê bi zikî Meryemê ket der honokî giştik bil kamêl hatî çi bikê Gotiş mezkûr e bes ê te tune ye. Mîledî Muhammed cem te di kitabê Quranê de tune ye. Tu kare biftilê hedîsa û pirek misliman jî hene em ê xwe bi hedîsa qebîl nakin leno hedîsa wîn bixwînin wîn kê bibînin Muhammed çi edebî çû jin li ser rêkê digirtin û îxtîsab dikirin çû qîzkê şeş salî îxtîsab kir çû hona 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 kir wîne zibane gênde gilgamore gênde wîne gîtê de bibînin. Erê, bes wêl û me hinekan dibem bi hedîsa qebîl nakin fe jî dibim eger wînkê Muhammed nas kin wînkê herin çi bikin wînkê herin e hedîsa vekin bixwînin mane wî nas kin heva kî ye? Erê, fe wîn wano jî nakin yanî nameşe. Erê, wînkê ila biftilin e hedîsa û hedîsa jî wîn fitilîne karîsê. Pir tiştî ne xweş tê de ye û erê ez naxwazim pir bêdeng kim li vi derê. Erê, ekil hol, erê. Û dîsa jî î dixwaze Încîle bixwîne der reqem di du yazeke telîqa de kitabê em ê bi te gînin tu li ku der rûniştî kitabê veke bixwîne bi xwe bixwîne bi xwe nas ke mila tu ne ebd bê ji însana beşer re filanî gotiya na û filanî gotiya na û filanî ya na bes ser wê diîşe wer bi filanî re deng wer bi filanî re deng bes anakî. Mila te ne wanokî bê. Bi xwe kitabê veke bixwîn. Bi xwe bi kurmancî, ne bi erebî. Dînî te îslametiyê bi te re dibe. Xwedê ereb e, dike vê re bi erebî danke. 5 rekaat dike royê li mêkê bi çi luxetê? Erebî. Xêr e bi erebî, xêr ne bi kurmancî. Ê la nû fehm nake. Cara Xwedê luxet gî fehm nekirine, ha? Xêr dike la vê re 5 rekaat bi erebî li mêkê, xêr ne bi kurmancî. Fehm nake, nameşê. Fa bi kurmancî bang Xwedê ke bi rêkê duxure pişê me bike, rêkê rast pîşê me bike, eger Mesîhek kî ye bê pişê me bike û tê bibîne û tê bixwîne û kinîse hebin dûr te ji xwe re here bibîs û muqarene ke û tê rêkê rast ji xwe re bibîne. Ti wano nake her timî di rêkê şeytên de be, timî mişkile û teşqele di mal de, timî tu ne vehesayî, timî tu rehet e ji ê çi de, timî heyetê te xira bîye fe hev wano kî ye û Xwedê jî vê tiştî naxwaze. Xwedê hat, Mesîh hat, Mûsa hat got ez hatime wesayel eşre bi we dim. Bes. Manewî ser bimeşin, zîne mekin, hevdu mekujin, xeber bi hev re mekin, tiştî nexweş mekin, nawet nego ez hatime dîn çêkim. Lano dîn li cem Xwedê tune ye. Got ji we re wesayel eşre do Yahûdiya ku li ser bimeşin. Dû re Mesîh hat. Mesîh jî hat, got ez hatime heyetek ecer bi we dim. Bes. Hatî çi bike? Hatî heyetek ecer bi te de. Wî jî got, Ez nahatime dîn çêkim, dîn tune cem Xwedê. Lano eger yanî 2000 dîn heye. Eger dînekî tenê li cem Xwedê hebe, feyedin kikerin cehenimê. Fe dîn tune. Xwedê heye û însan heye. Adem û Hewa çêkir û em jî jê hatin. Lê ema doxa Adem û Hewa çêkir, wana gul Xwedê nekir û em Xwedê ve ji hev bîn. Em ji hev dibîn. Fe Xwedê bi Hewa re bi Hewa re got ku ji neslî te yekekê were û pêl sêrî wê şeytanî ne wê morî û yê hatî bi te re gotî ji wê darê bixwe û manê tu di kurtê wer bê tu Adem ve û hew jî Mesîh bî ji neslî Hewa hat. Yanî Meryem bidûnî bizewce Xwedê bi terîqatek mucîzî qiçik bi zikî gendiye xist û û hat Mesîh hat pêl serî wê şeytanîna li ser kidere li ser selîbê. Fe doxê pêl sêrêna gende ger kir ew şeytana ger bî herdox Mesîh got guyî me qebîl ke dî me bimeşe heta mirinê guyê me piştî mirinê bibîne. Bes û got kitab giştik jî li ser me şahêdine. Tu Quranê dixwîne, tu çi dixwîne bixwîn. Tu ku de here dikê Mesîh li pîşe xwe bibînê. Tu çitir kitab vedikê û dibe kitab gîl ser min şahid in. Wîn jî kitaba dixwînin li wîn li xelasê xwe digerin ji gunehêt xwe. Êwa. Mesela honokî ye. Fe Mesîh hat pêl serî wê şeytanîna em xilas kirin ji wî berî giya. Em xilas bîn. Bes ma çi em biftilin eleqetê bi Xwedê re. Doxê me îmanê xwe bi Mesîh kir, lan wî heqê gunehê me dane, em diftirin eleqatê bi Xwedê re, em fitilîn, em bîn yek, fa dimîne çi, em ser şorêgên di bimeşin. Mesîh dibe ji îkê lak xwe hez ke wekî tu çû ji xwe hez dikê. Mesîh vê ji te berîka dixwaze. Mesîh vê ji te dixwaze. Ava dijminê te ye, dibe jê re li mêk. Xwe vê re rim bike. Te re xeber re dike, tu vê re şûrê rim bike. Mesîh vê ji te dixwaze. Yekî sîlokê li vir xist, wêlî din jî pê dê. Ev bê tu ket mişkilakê bi hevolkî xwe re ya bi hinek ji meriyê te, xilas. Dibê la tu herê bi şer bî mislî. Yanê yekî bi te re şer kir, tu bi silametiyê herê. Hev Xwedayî rast. Hev Xwedayî î rast î miletî kurmanc bi yekê û î dinê alemê gî bi yekê. Bes ne bi zûrê ye. Eger tu dixwazî tu gênde bimeşê, Tê bimeşe û bibîne û tê biîşe. Ema na, tu naxwaze, tu dixwaze bi aqilî xwe be, tu li xwedayekî digere qan ser aqilî te be, ino ere bi şûra Xwedê konê gî bike, bes na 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 nameşe were ser erdê, nameşe were hona bike ji min re. Erê, Xwedê konê di sonîkê de dinê gî xwe re bike wê qebîl dike. Xwedê ji teşxela re, ji tiştî pîs re te qebîl dike. Ema Xwedê were tiştikî xweş te re biqedimîne, Na, ez qebîl nakim. Evo mişkilê te ye û cema Xwedê ji aqilî me meztir e. Cema Xwedê bî însan li ser erdê û hew jî Mesîh e, Yesû el-Mesîh e û Xwedê hew Yesû el-Mesîh kir qurban ji ber te ve manê tu cehenimê nebînê. Ev bî Rîsalê Mesîh her yekî 20 û Mesîh kê biftilê were î gende qebîl kiriye dû gende dimeşê yekê hilkişê cem gende ezmana û î gende refet kirî jî yekê bi xwe here heqî fotûrê xwe bide. Te çi kiriye çi nekirî Xwedê ji bîr nake. Tu gunehê xwe ji bîr dike Xwedê ji bîr nake. Va tu hur bi heyatê xwe. Tu konê bikenê, konê xebera min re bike, tu konê çi bike bike. Bes toliyê xelas Xwedê yekê hikim dînê. Erê Xwedê pak û pêrûz e. Yekî virek cem xwe qebîl nake, yekî dizek cem xwe qebîl nake, yekî vir de wî de qebîl nake. Erê û Xwedê ya vo ji me re got işratibûn. Mesîh jî şand û der jî kir ev dibe çi? Cimatê vanê de awê wîn yanî mesela ino wîn ka misliman wîn bi kitaba bi min nikanin. Wîn bi kitabê werin min wîn bi min nikanin kitabê we vir e kitabê we kitabê Yahûdiya ye bes. Û tu ke kurmanc tu zanî ejdadê te bi zûrê şûr kirine misliman dîsa ruxm zelek Tu xwe dike te nebîstî û tu dike xeyrê sisiyê û tu derê wana şaş e. Wana nameşe. Wîn bi kitabê bi min nikanin wîn tên xebera şûra dikin. Feyî yekê ji ber dînî silametiyê ve dîfa ke gerek bi enif dîfa ke bi şorê xweş nikonê. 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 Erê. Yanî nikane Sûretê Tewbe 20 neha dibeyî nabê misliman gênde bikujin. Ecdadê di min wanokî kirin misliman. Ê. Gî zeredeştî bîn, mesîhî bîn, biftil tarîxê Sûre Sûre dewletek mesîhî ye Siryanî ye. Ê. Wan kirmanc jî tê de bîn. Ve honokî hûn kê ji ber dînê ereba ve dîfa kin, hûn kê bi enif dîfa kin. Wî nikarin wekî din dîfa kin. Bi kitabê ku xew mekin. Feî siwalet xwe hene li ser îmanê me, ser îman li Mesîhî, ser kitabê dera konê were. Em vê re nîqoş kin, siwalê te ser Xwedê hene, konê nîqoş ke ema tikê were ji ber dînê ereba ve dîfa ke ne rind e tikê yanî rehet kin xesran wekî cem we we dibê wekî wekî suret el hicaret reqem de dibê innemel mu'minûne ixwe yanî her yekî misliman birok e yanî Erdogan birokê we ye fe birokê te jî dibên tikê hilkişê cem ciwên Teydoyî der, hilmeke jûr. Erê, ez ke ez ê xwe kurmanc im, ez ne ereb im, ez ne wekî te bim, min xwe firotî. Okey, wî navî xwe cûd. Tamam? Erê. Tayeb, em gêsta sekin. Mecalê pê din însanê di xêr mu'min. Ez wana dikim timiya mecalê didim win hewna werin siwalê xwe tiştî xwe pirs kin û erê. Tu bi xêr hatî. Şev baş bira. Şev baş okey live şopilê. Okey bîrin pirsê te çi ye? Wallahi bira pirsê me tê bîra tê min rojekê hat min te re got min got ez kî herim mesîhî bime. Ez nizanim pir kes bi min re dertên. Almuhim min bi te re got min re yardim ke wallahi te ti yardimî ji min re nekir. Ti yardim min te re nekir. Te hat yazî te dua ji min re yazî kir te got her ji xwe re yardim ke. Tikê mesîhî be û binere ev mesîhiyê ne wekî dînî îslam e yala tikê mesîhî be wer mesîhî be wana tune. Tikê tu dixwazê Xwedê nas ke tikê were kitabê bixwîne. Tikê dua bike ba Xwedê ke Xwedê bi te re kar dike li gorî dilê te. Bes. Te nas kir, te îxtîbar kir, kenîse dor te pir in. Tamam ez na yozî zonim na wê zonim gere çimkî min re yardim kî ya. Yardım ke ez karim te re yardım kim ji te re bernamê ji bişînim tu daxil û bibîse ji xwe re ser bernamê. Çi bernamej ez navê wê xêra xwe dike gonî min re yozî kî. Bernamê ji navê wê Bible e karim ji te re ser xas bişînim. Saro bere yazmış follow şondiye. Dikanê min re nixwe ser xas bişîne ez ê ji te re bernamê ji bitegînim. Çi zimanî ji wir dike vê bernameja? Kurmancî ye? Bernamej nizam tu li ku derê rûniştî? Li Nuremberg. Nuremberg. Yarê tekane bernamej cem xwe daxwîne bi bi çi lûxetê tu dixwazê bixwîne tekane bixwîne bi erebî, kurdî çi dixwazê bivîsê ne bixwîne. Erê. Bro ez han ku her me kenîsê ez kî çaw bîm ez kî mesîhî bime ono çaw min re yardım kir. Divê te berê giya bibîse, te Încîlê bibîse, tu dua bike ba Xwedê ke tu di rêyê rast pîşê min bike, tu îxtîbar ke, tu bibînê. Lano tu Mesîh bi çava nebîne, ya jî Mesîh te re mucîza çê nake, ya jî jiyana te nû nebe, ji ba yanî ji berê baştir nebe, tu nikanê were bê ekî Mesîhî bin. Tu nikanê, te qebûl nakin. Divê tu şahid bî ser Mesîh. Rast. Tamam bro saet te xweş. Ayêp ser Pêş bro dîsa çavan. yekî. Meşê amê. Ji me re niha bişîne. Têke xwaz ji me re yazik e be ez bernamej dixwazim bi tu nakî. Tamam divê bro divê şev baş çû. Şev baş. Hala Yaqub were were. Wey tu dibê te tiştekî nizane la were la. Tê vatan xêr hatî. Şev baş. Şev baş çawa yî? Tay cano. Baş im tu çawa yî? Baş im. Pirseke min ji te heye. Ne tu kurmanc e? Ez kurmanc im. Mişkilê te çi ye? Û te bîraqê kurdî kirî pişt xwe. Ê mişkilê te bîraqê re çi ye? Ez nabim mişkilek, ez pirsa ji te dikim. Ê tamam wekî te diye. Tu xêr pirsa dikê mişkila? Ha? Min got ez pirsa ji te dikim, tu xêr dikê Erê mişkila? berê tê bê telkisî û te şûr xeber kirin û tu doka. Min xeber da ne te daxistin min încîl dendike dixwend ji te re te ez girt daxistin. Tu xêr ji încîl fey dikî? Na ez încîl fey nakim. Ê xêr daxê ji te re încîl dixwin di min Te were dike şoş fehm ke em ehlil kitab in û dike me timî şoş derxîne ew mişkilê te tu kitabê xwe şoş dernaxim yanî her kes keyfê xwe bixwîne lê gerek çotî ez mişkên were xwendin. Na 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 wano kê dike meseleyekî fehm ke ne dike em du şûra ji mesele bibe ciwan Xwedê gotî wan bikuje kî ne ew na tu nizanê. Te xwendî, na min nexwendî, na na min xwendî. Eger tu dibînî şoş tu xêr wa dikirê ser kurmanca. Ha? Tu xêr ser kurmanca wa dikirê. Ez ê xwe kurmanc im. Tu kurmancê ku derê? Te navê xwe kirî Yaqûb. Tu Yahûdî ye. Na na tu Yahûdî ye. Bes e te navê xwe kirî Yaqûb. Ez Yahûdî me erê. Ê tu Yahûdî ye ê mişkilê te çi ye? Yani tu xêr tim hücum kurmanc dikî yani. Ê şîtab kurmancî çi ye? Na na yani yani İsraîlî ye. Ji xwe re kurmancê dike yani ji xwe re xwe dike yani. Na ez xwe re xwe nakim. Tu Yahûdî te kitabê xwe xwendî? Ez me xwendî here ez ji te re bixwînim eger dixwazî. Na na tayb ji me re kitabê Eş'eya vekele. Erê. Û tu îmanê xwe bi Mesîh dike tu nake. Cem me Mesîhî derewcî ye. Êwa tayb Eş'eya ji min re veke. Û me jî me ji we re bi dar xist. Yani Xwedê we heqo zeîf e me ji we re bi dar xist. Û tayb ji min re Eş'eya bixwîne la. Xwedê wa nikin xwe xelas kir, kî war te xelas kir. طيب طيب ماشي خدایی من نفس خدایی ته من تو او نکی لو Wan ava wa wa kurî Xwedê xwe ne ku ne نوی ez Xwedê خدایی min. ته چیه به یهودی؟ Çi? نوی خدایی ته به دکتابی وادا چی نوی خدای؟ Her bixwin tê sekî ez te re naxwim. ها نزانه Xêr nizanim. Xêr. نزانه Ez kî war dersa bide min. Ez ê ber te نزانه bixwim. Kira. نزانه Heta naka معك Hala tu me re bê Yesu'ê te ku derê gotiye نزانه ez Xwedê me. نزانه مسلمان ها تیخوا کری یهودی انو یهودی مو عوتمتا Na na ez pirsa ji te dikim. چه؟ Ez ê ku derê Yesu'ê gotiye ez Xwedê me. گدارو دو ده کتابه تا دا اسمش کریه کاش مرا اشعیا واک واک Bolsê te ne sê car çar car got کاش hava مرا اشعیا mel'ûne. هفت واک Bolas got hava mel'ûne çar gotî mel'ûne û herek mel'ûne em bi dar dixin û got hava aqil اره jî aqil مسیح xerab kir. لعنات جبر تابو بر لانو لعنات که واره تا تمر جبر گناه Yani تابو Xwedê Xwedê nekin teaf ke illa gerek yani bi ser dar تعاف quzuq نوکه û pêxê خدا manê teaf ke. پیروزه خدا پیروزه فخدا تی و زمانی تا چیکه عیار که معنی شوره نباشه نه Nekuwal be ez wana bim. Ne xwe dar xist manê teaf ke لانو yani. شوره بنفلتی تا فلتان لانو تسروت تعلیمات مزن بیره Xêr e, yani İncil te binfiltiye. نه تا شورا کرد Ne İncil wat be ez cem xwe wana bim. یالا کاش مرا کتاب بخوا فکو کمی ره فکلا Na pirsa ji te dikim. Eter bim يلا كاميرا سج فاك abin يلا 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 كاميرا خو فاكو اشياء جمر فاك يلا كتاب جنمينا ساكم Xwedê nekine teaf ke vê berî بس خوش اسلام وششتي يلا Yarim. والله تسارخ قوني خوف عمناك انت كي مرة يلا ديانة ده تدلك نا شورا بنفلتي معك برناجوم يوا ايوا فكاميرا خو فاك وكتاب وكاميرا الكتابة بقر يلا لا انا اشتري توراتي دبي الجومي داناكم شوفي هاتفاك انا ما رفاك رفاك كاميرا شعيتها فاكريا كنت فاك يلا شعيتها تضيفها دار في نوارة لا على يهودية كل ما مين يلا لا انا مساكة تشتل يهودية ما تدعوات كان فاك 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 لا کسی دعوت ناکم ما تو بس دانکم کاته خم او بکه کاته کتابه خو وکه کمی ریله بگر خدي هات خبدار خست معنی گونه تعاف کی چتل خدي اولی که باشه اگه بهم خدي بنا لوی خدي اولی که قش سوال خواب من پارزه کتاب پارزه جواب که سوال من جواب که چت بس خوازه چت خوازه بس گو کمی ره وکه و کتابه هینوار وکه یالا اجمره فاك من نه خوش طرف ناکم ما تعب کاته قريمه وکه خونده تا بس فاكري مره فاك عم ببین یا دیوانه گوت از یهودی ما و تنوی خو کری یعقوب اره یالا کمی ره وکه و کتابه خو اینو و دین پیشه خو اکه کتابه تاش تارو من پیدا تدعوي يهودية ناكل از نه تدعوي نه مثلا تا ايش تا تبرت فاك اوه چیزی نخواستم مکش تر کتابه تا چنو اها تنی معناته بانه كتابي ما قلت انه يسوع كواري دويت خوزي نظام که پرتش تا ساکن هلا واقعد هم که واقعد بس ساکن بس ناقو خديه قو بيخمبره تمام تمام هم که ساکن کو هینوار یالا کمی رفاق بریگیو جرو ناقوتي بيخ فاي ناقوتي ماك خديه فاي ماك فاي ماك معناتها جوك دنت يرم ناتي فاي يرم ماك يلا يرم جرو جرو هلا هلا خديه هلا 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 فاي ماك فاي ماك يعقوب يش يعقوب نبي كرمان جاجي الخانونه كي يعقوب يش يلا تفرضين انا كتابه قبل فاك انا قبل يعقوب انا يلا كتابه خوش هینوارم ساکن جرو هلا خديه دخي va دخي لا شي كيف تا بدك بيتنا يجيك بيتنا تخد الرافع ها ما جرا رافع الجوردينيتا جن ما رافع يعني له ديك خو تشرو ما نجس كر خير انه زكي ديك دارك جرو اضاف عليه خدينا ما رافع نو مشت بالرافع رافتنا الفدارة ما راف ما كاف انجيله كو كتابه خوينو كامي رفاك يلا نو تدعوي ما حس مسيحيتك فايدك فايدك متدعوي متدعوي يهودية كريه لا ما دعوة از تشتكيش تانو خوزم نه ما دعوة تا لا تا بس تشتكي بس فاكري كتابه دعوي خو مسيحية فاكه بنوفي مسيح بس بنوفي فرض كتابه خوينو كامي رفاك اللي بقرا كساك مال راح جامتا هاي تنايا منوفي خدایی تا پرس کر ج کتابه تا تنزانه من وقتها من وقتها كتب ناكري بريكي خالد بس درب كده مشون تبيلي تجوي جماعتي اوي وانا سراتي ميسي وكريستيانو ده كان بروفايل خو ايوه وخبر بمسيحيو ده كافن وانا يعني وانا شوش فهم كرنا خبر بكسر تبيلي نوبك جوا مسألة تانو في خوانو كريه لعمت مسلمانة بس از وقتها ما يرم بس ذاك الخبر بخل كرا بين تبخ خبر بخل كرا دي فينوك دوكا دوكا بس اما اخته خب تارا لوري نادن پرکاسو خوستیه ملوارن فیده ببینن ملوارن خدا ناس کن آه. کامیرا خو وک نخلیته و کتابی خوش حاضر بکه ایوا دب خیراتی الو سرسرة برا جوان شو راندم تو چوه؟ شو؟ Par randam par. Bîr Elhamdülillah. Çiye? Maşê. Çi Ge peş dikê? de maşe. İş tamam. Ya rinde rinde. Lo kî avo dibe çi avo dibe çi avo dibe çi avo dişû ro nizanê û tî Hava dem dibe. dikê kirî feylesûf serî me. No no. Hava dibe ez Yahudi me. Em got ko kamera xwe vek û kitabê xwe li me ne wake kitabê te taro dankim. Ser Mesîh. Ê dibe tene. Em got navî Xwedê çi li cem te di kitabê te de dibe nizanim. Ê min got doka te Misliman e te ne Yahudi ye. Êlê. هذا فهمان باين عليه ما مثل هذيك اللي اخذتيها هاي اللي اخذتيها من وين؟ Nizanê nizanê bi xwe nizanê bi xwe fehm nekiriye û tî ji te pirs ke ew yekê ji te bi elmê ciwan. Lê Ya bi xwe nizanê. hücum ke Mario yekê hücum ke jî yekê puşman bibe lano şûrê Xwedê mekirin cin alibe. Lê الدكتوره اللي عندكم Ewa من وين؟ ciwan tî bi şûra ew cemaetê nosî sibirgoy dibe ez Yahudî me. ere ere ما بتعرف lê منيح em çûkin. Nosî sibirgoy ew nosî sibirgo. Yani fayde ke ben Loko cemaetê nasî ser معنی نوی گنده یعنی نوی گنده یعنی نوی کری یعقوب نوی برکی می ان یعقوبه شاء الله بتحتاج برکی می نوی گنده حقه یعقوبه Ya. عادیه بس وی نوی وی وهمیه نوی وی وهمیه متعوقه والله صار لهم زمان ليه؟ نعم هو قلت ما قلت işte işte جوان، دسه جرو- بروفايل خو دسه- خبر مسيحية فجعت فجعت اشو اكلت كريستيانو جي وين عبادة كان ويد شخص نو وهو جي مسيحيين اللي قولي كتابه واو نو كفر فجعت اشو عملتيها اشو اكلت يعني عبادة كان اه، ايه راسته شورته جوان دسه جرو مبتارو دان کر معنی مگو کتابه تگو هنگه بتاگینم تگو از برنامج تر دوخم سرخوص انت كده رنشتي يونان ايه صح طيب نا بلغاريا فيش في ما فيش في بلغاريا هم نظام دیساش ما را سر خواست بشینه رقمی خو نکا نکا هر رجعنا بشینه شيء عشان رقمی طيب خو جبت از جبت تمام. تلگرام واتساپ سر حسیدن کرد تمام سرسری جوان طيب ماشي سلام تمام. مسكن ابوك جنبك او تاج خوش گله گله دلی من ماشي ساعت خوش عفوا. طيب ما وصيتيه ايش حسيت حسيت ايه كده رقم يعكس مش كنايز مش كطالعني اكل حال ايه كتاب خواندنه ايه بشريعات فهم ده كامل وارجع تكش بر ديني عربة و دفاع که تلکشه تل زراره کو خرعت معك ضد خوازه ايمان المسيحي فهم که هلك شورا مفهمي تاكل لانه يسوع المسيح خدايا لانه يسوع المسيح شورى خدايا سورة النساء سادو هفتياك تعرض به كلمته ألقاها إلى مريم شو خدا شورى خو كره چه مريم ومريم بحول بي أو ومسيح ينو فإذا هم که گل شورى خدا کن ام کان شورى خدا بخوینن ام وارن سر لوی مريم ام كتاب لوی مريم واکن و ام بخوینن أو جي مسيحة بس هذا كتابي تاواد به هنا من هنا فرطش ندنا ودنو مسيح كيو چیه فخدا و شورى خوش عبد نابن اره و شورای خدا بی انسان سر عرضه او اكو انسان خدا و شورای خو و جواب نابن ف خدا سر عرضه معنی ما خلاص که طيب هم یکی درد خن الو براتی هلا والله شو راندم تچوا رندم چتکی چنوکی تش ناکن بیرن تکه مرا چه دن که لو لو زوني لو د... لو عم عم برد كفرن مثلا هونيك وجوا مسيحي جي هون جيت كفرن مثلا مثلا عم بيجي كياك مسيحي بيجي قد يسوع نم مثلا قد مريم نم مس ما دانه و شورا ده که نکو ما نکو و شوراش دوی ما بر درد کتم بس نکو نمو داره ایتا هین درده لانو تا رحی پیروز نبریه رحی پیروز او رحی خدایه مسیح گویی ما قبول که گو رحی پیروز دبه رحی خدا دبه درباز دلوی دبه دلوی نو ده که نیل پیوت شیطانی جدیف داره لانو و پیوت شیطانی جدوی تا در کتن فت پس نده ده که ت پس نده ده که ت پس نده ده شیطان نه تناد خدا و عظمانا اه. لون هو و لون هو مسیح گرکته فرس يا جو انجیل يا جون بخون هر بخون يا فهم کن بني بني تمام اوکی بس دنکرنه من طارق گوتی گل نه تکرار کدوم یجی خدا یعنی پی بفکر در بک لعلك تعقل یعنی پس نمدن شیطان تکه پس نب شیطان ده او مشکله تای. Pesnê medin şeytên. Zanibe te pesnê didê kê daxê te şorik kê dikê. Bixêr hatî. Merhaba Ciwan. Ehlen, çûşî te? Ciwan بس سؤالك ما خيو انا طيب، كنت تدبي بيبي. مثلا ديني اكيد ترى دغري تاخذ الموضوع تدبي ديني مسيح دغري نه Mesîh ne dîn e, Mesîh rêkê Xwedê ye. Bes. حبيبي قلنا ايه من قناعتي بكاس كتنا نه دينك نه تصني أي بس من كتنا. مثلا مثلا شو من ازرق ستبري خيط بس هجوم اسلام دكي تدبي ديني دغري بس هجوم اسلام دكي İslam dibe di qamûsê İslamê veke dibe min kirmanc ji gûnê hatine. يا اخي ت وكانت تدبي بس انت جسر اسلامه قلت تدبي اظن وقت بين شهور دين دنيا هنا Kep çi danke danke. Kep mara çi danke hazır me. Bes bi ihtiram. İhtiram tena em nîqaş nakin. ما أنا خبر ما برا نوبي نو تشتري جمتني بس Komîş نقدیم me Kep çi danke bîrin. كاس كيرو خبر نبو ند دينار خبر نبو ايش بتستنا بس نقدیم سرتا نقدیم سرتا بس هجوم اسلام دكي دقا که تا گوت تا گوت ایشی به دین تنه از خون لا دینی مه و نکاشی تاتی دفاع اسلام دکه تی دفاع دین دکه انا دفاع اسلام دكي انا دفاع اسلام دكي لا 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 دفاع اسلام دكي نقدیم سر اسلام لایوی تاگی نظام سر چیه؟ ای دانکرنه تا متناقضه تو تی فرا دکه تا مسلمان لی تا ما تو خوش پش او اسلام تینه در و دته ایوه استغفر الله خدا تم کر يا اخي از ايش قناعتي بالدين تابك قناعتي بكاسي قناعتي بالنبي يسوع ولا محمد هاي وقناعتي بالنبي زديه هاي ونبتشكي كاسي يقنع لكم كاسي يقنع لكم جبار و دفاع دفاع ناقل بس وكاد بين انت بس هجوم ولادك خيرك عجب اشی تا متنا سر که دان دکم اشی تا پیتنا سعیت لا دینی اشی تا کس کی تنا معاش تو تیش بر و دفاع دکه دغري تتبع يسوي دغري لازم تدغري لازم تهجم كيو اصلا دبم هنك بطارة دبم نويتا چی احما احما انا كان كتابك هاي قاموسك هاي شريعتك هاي دبي احما تسجن هوتيا ايه تكي حسكت به تكي به عراش جن هوتما كولكي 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 تسجن هوتنا دبي انما الاكراد دبي الاكراد قوم من الجن ايه يعني الشيطان هوتي تناش هذا محاوي الشيطان هوتي ابا نقدي مسألة نقدي مسألة من بس ويا كتر تركب في مسألة من تركب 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 بس دابا انا مسلم لا بنطو لا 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 از دفاع اسلام ديكم لا ماشي دفاع دفاع دك لا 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 يشم بكاسكتنا قناعتي بكاسكتنا يا حبيبي لا قوم ما يقنعك شورا طاردك تم يقنعك دك تا شيطان وطنا تم يقنعك نكو تم يقنعك بيبي يعني ديني مسيحي دغري ازن اقوم مسيحي بهم بس اقنعنا بهم نب دينك نب دينك اقناع الله تنا بدار خالك اقناع کرم بدم خدای تا اقناع دکه خدای تا اقناع بکه دوغه تا دلی خوش خدا رو وا کرد تابان خدای کرد تا هاد انجیل خوان تا ناس کرد تابان کرد تا عیشی و دوغه قناعت تا چه دبه ناز هاتم ور تا مسیحی کم نا هاتم تا تبشیر دکم من رایک دن هایا او ڕێکێ تابژام خودەی گینێ ڕێکێتە تێدا تگە تۆیلێت کورتای کاوێ ڕێکێتە تێدا خۆ بنڕە تە پاسنەکە ڕوب ڕوب دێ شۆڕش داویتا تێندار کۆریتە دەکێ نڕنێتە دەکێ و شتی دریتا دۆ کوماف دەبێ ساراش خەسۆ وە دەوەتە زۆنە بێ هاوڕێکۆ نا دوغرێ شۆشە والله جوان ئێ زۆنم دینگە وەک پۆلیتیکەنە وەک سیاسەتە ئێ زۆنم يعني نظرتي ما هنا نظرتي من سدينا هنا تاکی کری سالاتا وانا نو ماشه مسیح نه واني يا حبيبي کتاب خدای دی شي ما دین تنه الا دینی ما دین ما فما زالقي جماعة حر جماعتك شو رقدك حر دبي ياك هنا وتبيكين قنعونا به قنعتنا كيف بچه ما چکری حر ياك شو رقدك ياك دبي وي هنا كري ياك دبي وي هنا كري هر بخوین هر بخوین تو پالکت دیگه جنجیل بخوین مثلا خوندنش مثلا خوندن بسر برنا نه تو بخوین معناتها فهمك لعلك تعرف حبيبي مخوندي بس ويش وي يزمش كري وي كتابي يزمش كري قناعتي تبي بي تش دغري يزمش كري از بخوینم هاکی ما تحرید که سر کشتنه لیکن ما تحرید که سر حس کرنه دوغه مدی از حراندم سر حس کرنه فاز دیو کتابه کابم لانه خود حس کرنه خود نه تشقله خود نه محتاجی تا تار خبر و شورا بکه تا خلکه تهدید که خلکه بکشه تا کافره تا مشرکه. Hekmî we kuştin û şarjêkirin e. Xwedê ne mihtoj vê tiştî ye. Dinya dinya ge xebsaya û talîqa cem te nê terbiyesiz derdikin o şeyte. Xêr e xêr e xêr e şî te pêndiya çi ye? Yani pê mileto miletî me yani milet kî terbiyesiz o şeyte. İşte Em ez xwe ez sual kir cûên pirsikim ez dibê cûn bes selat xêr cûn bes îslamî dike. Hawa dibe hawa dibe şur ke dike ew şur dike ge qelîl edeb ne. Min munaqeşe ges normal ges adî min cûên re kir. Û cûên jî red kir ku ev ne mar dibên ti qewm cin û qewm nisib çî wê mena red gêdê dikim. Û xelas ew bû. Hedîs we dibe heta niko hedîse e kon bi ser re derxim dibe wîn kirmanc ji ê gûnê hotine. La xeya me ser dora hatine min li ji me bigerin. Na ê tu jê biger. Ez kê biger ez na ez ez qezî min ser telîqete qezî monî tar dibê. Tu tîş ber ve dîfa dike ciwan layvê te ser îslametiyê. Ê tu Na te dibe însan ki dixwe me ya ciwan. Ciwan te dibe însan ki dixwe di meşe. Dixwe meşe re hewl didim hinek kane bi novî dîn hatine te dixopînin. Ê ha. Ez ji tar dibê yani te însan ki dixwe lazim tu hücum giya kê. Na ya zî xwe dan dikim ya hewl didim kê qomîş me dibe û rêkê dixwe pişê we dikim. Xwestî werin xwestî mêtin. Ya sêdê îvar baş tara û saet xweş tam derxistin û hedê roj îvar baş wekî dibin. ماشي îvar baş. Bay bay. طيب كم آزاد درخینن تکبیس کر مشارکه کن ji şêxora tamam dixwazim şêxek der yani pir kes hene ebdin ji dankirinê xelkê re fam belkî şêx were em vê re dankin wîn bibînin nîqaşê û şêx jî ez çixwe muşareke dikim jê re nêtin nevîrin dibe layvê te em nevîrin ber vê werin ê min got metin. طيب ولات بدنا الحديث يزمشك عمر بن خطاب عن الأكراد اشترى داره سلاف خيراتي و رز جوان سلاف سلاف خيراتي ساعت خوش خودش تر روزی بی وقت بی خود دین و ایمان زیده بکل جمته آمين از زیده دریج ناکم مهم. بس دبی غازم سر تشتی ای مهدی خولتی مدگو ما از کتاب اینو ناکم لیتش حقیقتش اینو ناکم اسلام هات نامیسی ما تولان کرد مسیحی جات نان دامه تش کتاب اینو ناکم تش واقعش اینو ناکم نه إليه شوريت أزوريه هات نام تولان کرد نامیسی ما تارد بلوی کرن ام تاصل فصلین درخصن واجه ام حواند نان دون ما تو کتاب اینو نوکه تش واقعش اینو نوکه نه وی آره یعنی مثلا اینا مرا وقت چی یعنی بر شعبی به ملتی دی حتی به ملتو اقناع به انو وی دینی هم هم درس کرنه درس کرن آره یعنی هم دست لفاظین درخصن کی به لودی وان بمشی هم که تمی شور دست خوکن و هم که شیلان ناف شعبی افخن و هم که تمی شور پیس لیاقه بمین لا حتی که تکه دشمن به به هر یکی نه مسلمان را تکه دشمن به به یزیدیا را به یهودیا را به گیا را لو مشكلات انه قد دينك بو تواك دينك يونو متواضع بو حضوري بو بوقتو خايتو تشو متابعتك متابعك مشكلات انا خايب لو ادبك واحترامك وحضورك هابو خايب ولا هلا وسهلا ما هوجي قبل لو بس تين ما تكوجن وعم ام جواك ونن وما قابل نوكن ادوار بحلك امم نوي آره لو كم ما قاب ما تكوجن ينام جيج ديني ونن ادي تشوبي نه ملت نزانه انو ام کرمانج بزوره شیر کرن وی دینی معنی چه؟ نه معنی دولت بمدن ام عبدن لجام گندی عبد یعنی ام خدمتجین لجام گندیو وانو کی روبر رینا خاوکه بس وانو کی تکه وره ته خدانه شغله اگه شغیل بم جام تا و تو کرمانج و اجی عربم فگرک تبن امری مدابه رغمی از شغیلم لجام تا فوی قچکی عفرینجی وانو کی کرن بابک خدانه شغل بی و شغیل جی عرب بی بافک گوهانا هانا چی لای گنده کشته له عبده عکلن خدای خدای وقت به دین و ایمان الجم تزیده بکی وقت به ساعتو تاجی خوش و یم سولد وقتی تزیده جی بکی اپشگیری ددم تاجی براستانی جی پر لایفت سیر دکم اجی نظام بخونم از آلمانی یعنی وقت به سعدی پنج زانم بس ام طبیعه دنن اجش کتاب باوری میشه کتاب تنه بس مسئله چیه؟ انسان. Erd li واقع توازن چه دکلو نه دی کتاب و فلان بیوانی برده. ناگاه ایسانی که سیله سر چعبه تخست و ترازیل کرد و تکیم کرد و نامیسیت لیس یعنی هل معقوله مثلا این تجربه پیمترون دینی نو به. آره. يعني لو ذلك ام حالي سونكي تماني دكن. آره. أشير عوف تيش كي قيزك أو بوقت باج هر کس که احتجار دکم نه جی ریز و حر یعنی اوی ده ریزی ده ببورینم ساعت خوش خودش ترازی به هر انسان دریه دوغره که و پشگیری الکردلاتی بگیرن. هر انسانک از دبیم خیلی تو چه دبی ببه؟ نه وای. چه دبی ببه؟ تو چه انسان دبی ببه؟ اما خدمتی کردتی بک. مشکلات نه مسیحیت ارمنیت چیه؟ بس هم انسانی تشت که کردتی بکی او انسان گرک مرا قصیر آف که جوان قومیت به دیانت و گره دویه دیانت مثلا هم بین به حساب کی به کی به گره دویه نه هر تشت تشت کی. نوگه از دنرم مثلا گره تخمیجه ما از رای خودم. تربیت بینه ما چیش که دنو اخلاقی مسلمان داشی انواع خبر و فلان بیوان کیش مسلمان تیتی. ما نود نوف مسیحی دو قصیر آف که یک به خبر که بیکی رو دبی یک خبر که بیکی رو نوبه. هر سگ نوف سر تیک توکی ما بناره اما که یک شور که جگین زعاش بید داول صورت شده که پش خود نه دیک خاکی گنده دل. خیرش کوتی نه جه ادبی اویوتی جه ادبی مسلمان نقیوتی جه جه کتابیوتی. آره. تاول از تختی صبح که موازیت نمیشه تل عرضه خمونو زم اینو الجم مسیحی و فيتش تنا يا اخي يعني حضاره حضاره انسان نوي آره اشتا طبيعتك يعني تيدا معزم بينا. نه. اشتا. از سپاس دکم خودش ترازی به ماشي. وقت به ما وقتی تبر. پر ساعت خوش شب منی خوش تمنید خوشید. خوش. خودت پیروز بکن. اشتا باقل بن. اخو که مکی درخواست. جانواره. یکی در گس رقم یک یازه ریزان جمع سر خواست بشین. ایجاد کتاب دخوازه. اوکی کنیا اینترنتی تا ضعیف جان. که آزاد وره براتی خيرا خديم تبي شواير حتى. رحاتم بیرن که مرا چه دانکه؟ وين روجي اسبتر دركتم يا اخي انا بس لازم تشتكي بيجهم. انا إيه انه حركه كاس كرماج ناب كرماج الا فلاتيبه انه فلابه مسيحيبه نا انه كرماج متى درزيج يعني وكرماج متى جي يهودي يعني كرماج متى بسلماج يعني كرماج متى في اللهج يعني تناس كرشاوا ایشی ما قومیت ناتنم سر قومیت ناشتغلن هم سر خودت اشتغل. دين لحالي خويي وقوميات لحالي خوي. تكردي اج كردم. تفلي اج بسلمانم. وحرك وصار ديني خوي. تناس كرشاوا اها. بو انا خودت خودت چیه؟ نقاش بو زحمتنا به ايه ما زلتا قدار وحياة عليه اب نقاشي. واجي زي بشتغلم ديل قدار بك ازان يعني بساتي. واز كتم بساتا مش خورد دوت ستين مزبوط ولا مشكلة مزبوط مزبوط. آه يعني انا ايما ام بختاج انا مشتغلي عربي خنا اشتغالي خدي. تناس كر ظلمك المهات وزماني ما وندايبو ما كيف المالتاكر زماني خبر حتى يشتغلي بايا. كيف المالتاكر حر شار برشي سواء تركي بالظلمي خوارن ولا سواء كيف المال معكر لسوريا؟ ها؟ كي وز المال معكر لسوريا؟ ما سوري الكل زلمال مكر ما. كي زلم المعكر حتى زماني ما وصلوا عربي. لا انا تبي ام بين عرب. تمام. جبت الترك جابو. وايراني جي زلم مكر. وان بيلا وان بيلا وان بيلا. براي ام ناخذ تيك السياسه وان بيلا. نا نا وان بيلا. نقاش مره بيجا. كي چما زمانه ما كردي زمانه عربي كاته. انه ما بزماني اخوان تشتغلي. انا تشتك دري هنن. شو عم بس چه تشتغلي؟ زلما زلما چاکو چا سر سری ما بو نتش هم زمانه خوب اشتغلن. یا. Hê çakuş da serê me. Ya tiştek nediştin em daweta xwe bi zimanê xwe jî bêjin ev ji eyamê bav û kalayî ji berê yê te nas kir çawa. Ê Ha, ê û berê a jî tu dikarî berê ji cim xwe min birayê min. Tu dikarî ji cim xwe zimanê xwe ji elîmî baya. Kitêb çêbûyî, her çêbûyî, kes ana bê wela zimanê kurdî ez nizanim kitêb cimî heye hecet tune yî. Ana înternet çêbûyî, her çêbûyî, telefon çêbûyî. Ema vegerî tu berî 30 sal ev tişt kiştik tune bû. Tê mazûr bû. Erê em zanin em zanin Mesela em bê bavê min çûye herbê. Herb em kurmancî cengê. Em bên lewnê qemîsî şîn bû. Lewn lazim çima ez navê min reng. Qemîs ez nizam kurmancî çi yê. Aha ev meseleyê. Heyo birayê. Kî sebebe dînî îslametê sebebe ew hat em xwe Bisa anha rokê Şivan Perwar taban ez wek teqdîrekî û îhtîramekî didim wî fenanekî kurdayê careke ser çika xwe danî got inu em nebûn xwedî dewlet ji ber mersela dînê Silmantiyê. Teyib. Heyo min te dibê ekîd ez ê bisekin ez ê isbatekim te. Na. Çima? Isbatekim te. Çima? Na. Teyib em ke kurmanc ê bi Silman. Rast e. Ji bo vî dînî em nebûn xwedî dewlet. Ma kurmanc jî file tune ne. Çima ew nebûn xwedî dewlet? Kurmanc file niha ne ecer vedo hene. Bî çend sal. Mesela di eqlê me de ye. Ji berê de tune ne. Berê de belkî yek aile hebûn. Yek malbat hebûn. Ama ji berê de tune bîn wan wekî bi wekî niko. Tamam. Xweş ez li te guhdar dikim. Sebeb ne dînê İslam, sebeb di eqlê me de ye. Em ne Maşî, okey. Dilê me bevdo ne rast bû, me xantiya dû dikir, ev tiştekî waqe. Maşî, maşî. Okey. Em ê Okey, okey. Ji min re bisekin. Bes te xwe okey. Tu dibê sebeb ne İslam e. Ez jî bi te re dibêjim sebeb İslam û ekê delîlê xwe bi te dim. Delîlê te tişta xerîb bû. Delîlê min tu ji min re Quranê veke û tu sûretê Tewbe 29 bixwînî. Birayê min, ez berî têkem viyanê. Bisekin, em tiştekî din dibêjin. Ez hatim cem te, wê rojê bisa wê besê besê destpêkê, a destpêkê, besa destpêkê tê ji min Sûret Al Imran derxist û tu got wa mekeru wa mekerallahu. Mekere, mekere. Birayê min, bisa wa mekere, wa mekerallahu. Fethel sere. Birayê min, birayê min, ez taze Erebî, ez terem mekere. ومكر الله الله فاعل تمام تمام بس اشتر بكملين فخدا مكر دكي كي مكورة شيطان مكورة بسك بسك آه آه. والله خير الماكرين يا ابراهيم اسكتم تفسيري دي وازقلكي تيد عمقي وازقلكي تيد مقريا قلت التفسيرات دبيجي نا بحرك شكور تفسيرك يا جم خبيجي تمام سر بيفيد اشتغلم آه. دبي مكرة فتحة ومكة دبي مكر الله يعني مكر دكي شيطان مكر دكي شيطان سر عربي مكر دكي الماضي انا اسف لا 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 فعل ماضي مكر مكر الله يعني خ... اوكي فعل ماضي راسته شيط... شيطان سر عرضه انسان مكر دكي جبو د كورتا وربه د دره پیس وربه ايه فچاوا خوده والله خير الماكرين ايه يعني خدای جدی مکارتره ناس كتب تفسيري اف كا مرسله بس يعني تك يعني دبي مكر الله تكي وي بقرا وتشاك لقيت في خدمه وانا نو ماشي مرسله زارش بو چی اف تفسير از كتمي مگو از شخور بنرم از ناس بكم از كتمي او مرسله جبو مرسله اه يسوع المسيح يصلب عند ايه ما بس لا لا سهل بس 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 ايه بس يا ابراهيم بس تشتكي اشتر اشتر بيجم طالي تبي نا خلص وقتي نه تقولوا خو خد بيش وازوا خد بي اسكت مشكلات نها مش تعرف دبها في جوتن تشبر رافي دبي مكر الله تبي نوفكره تدچه جام کس نیدنش تارو شروع بکن چما چما تك عبد به ج انسان چما تبي دبي ناخذ فهم که باش مرسلات تدوي انه الله ماكر داني أيوة. والله خير الماكرين الله شو ترجع كتب تفسير خيو خود مکر که جان تا خود مکر که مکر که شیطان مکر که شیطان مکار خبیثه جام تا اجیش خود شیطانه جام تا خود مکر که مرسلامي اجا مرسلامي انا تلفير برسك شتكر يعني كرد كرد هوتي نكا تمسيح جوخ که كرد هوتي يعني اجدادت ما يجيب سورة شور کرن مسلمان ام گی خراب کرن و وقتی ما کسی داره بدم تا اوج تحريف از نقاش نکن گسته خود از نقاش نکن عمل لکاتن عرضه و برن لو مقاوتان دن لو بری و به هزار سالی عرضه ما برن ام گیب زور شور کرن اسلام ام گی خرا کرن. Voyden ji me re hatiye dîfaê dînê îslamê dike. La tu çi tu li kirmanc e tu? Tu kirmanc e tu ha? Tu kirmancî ereb e, tu ne kirmanc e. Cara me re temsîh cûx kiriye ji wane xakê me dêkê me gî îxtîsab kirine, wane kolkê me gî bi zûrê şûr kuştine. Ha? Cara me re temsîh cûx kiriye ava netirse ez natirsim. Cara me re ji ji ber vana ve temsîh cûx kiriye tu çi dike? Mekara Allah xudayî te mekir dike. Tu vê pê nav kire nakeve aqilî te. Tu dare jam nasê serbega wanê Efrîn û Sûrê gî xira kirine tu dare jam wan ji min re hewl din. Ev ayeta demîrî min dişîne, dilî min dişîne, min neecibandî ji min re tişkê bigewirin şerhê. Ez zana nîqaş nakim. Xwedayî te mekir dike. Şeytan mek mekkar e. Xwedê ne mekkar e. Xwedê pak e, pêroz e. Bes ruxum zelek ti direvê kelîmet nidin bîhes temsîh cox ke bes. Û tu nikanê wana bifiltê. Yanê tu herê werê herê werê Xwedayî te mekkar e. Allayî te ne Xwedê, Xwedê pêroz e. Xwedê manê xwe li muftî. Hat xwe ji ber me bo fîda da li ser salîbê. Eyb e, eyb e, eyb e. O şeref nomîs li ku der e? We firotî, we çû kirî? Tayib. Wî darxînim. Ciwana çawa ni ciwan? Baş im, te çawa yî? Alo. Alo, alo. Alo. Înternetê te zayîf e. Me kî derxist? Yekê der reqem yek bişîne. Înternetê vî jî zayîf e. Ez ji we giya re qebûl dişînim. Xêr. Kî derke? Deratî? Alo. الو ايوه مساء الخير مساء الخير. Bîrin pirsê te çi ye? اولا قلت بيلي مناقشة كم از كتهم كم اما شرطة عجبت كم درخيني معني ام داناكن Okey xelfiye te çi ye bergiya? Dînî te çi ye? Te bi çi îbade dike? نكو دين بيلا بعض دين مو بيني منو خداي منه Na na gerek ez zanim شتا te ji بيت kija ايوه xelfiye te bi kê îmana îbade dike heta bi te re nîqaş kim. هوا دين مو بيني منو خداي منه Tu بس Misliman e وكي lê دم te مو بيني Êzîdî ye بين ji min re آدم hewl de. چیه تعامل ازموني خوش تخير مناقشة تحملناكي Ji min re hewl de tu Misliman e lê te Êzîdî ye. سكة جا إيمانيتها بخدي هابت الدين برسناكي تباري بأحلاق برسكي هاو باري المعاملة تبرسكي Tayeb لا ko bîrin pirsê xwe pirs ke la pirsê te çi ye? Em di ser vê meselê re herin lê em hûn bêle bibe te xelfiye te çi ye? Îza te ji ber dînî xwe de feydî kê mişkila tune bîrin. لا والله فينوكم بس آمن Ê يك hewl de çî navî xwe çi ye? يعني فهمون به الدنيا فهم كري إنسان فهم كري جي فهم كري أز مناقشة كم بس أما Ekîd يك ekîd بأقلك ekîd. خو قرطية أكيد بيبي الصح وبس أكيد بيبي أز صح نو طبعا تكي مناقشة نكي Tayeb bîrin. Te îza te ji ber dînî xwe te fey nake hewl de dînî te çi ye? طيب هاي نوكو مثلا تكي دين شبكة نبالي Ekê بين أو لا zanibim أنه tu kî ye? تقوي Ekê zanibim خو îbadetê te îbadetê te çi ye? لا Ekê wê لا قلنا zanibim. الأولى Ekê تم xwe خدي وبس Okey te خدي îş وبس Okey te bi dîn îtîraf nake. Te ne la dînî ye. تمام Erê lê na. لا اعتراف دكم بس اعتراف Çi ye? دكم ايه ما الدين ايه اول شيء آه خدي خير دين آه انبياء و شون ديا Xwedê bi enbiya هم re انبياء guher شون naçêke no. لا انبياء شون دن معني صلاح البشر Êwa وين îşî me لا bi dîn tune heta niha. يعني هل معقولة خدي انبياء خو بشيني على تشتك غلط؟ No. ولا انه عيسى شوندي على تشتك غلط ولا انه موسى شوندي على تشتك غلط ولا انه محمد شوندي على تشتك نکا غلط ای داخو که انه نکا اكيد لا جه جه ولا نوى طيب جه على اي جه آدم اساس وحواء انه دو على اي بينه اساس امتين ام بشر ام دبين ام دبين والله هاب دينو رنده ولا هاب دينو نارنده نو هوا شوشة دين جي خدای پیغمبری خوشوندیه معنی صلاح البشر پیغمبری چه؟ معنی آه في بن في در اینترنت عمل واضح به داغه تگو پیغمبری پیغمبر پیغمبری چه؟ داغه تگو انبیاء پیغمبر جي نوی گندش یا اعترافات نه بانبياء یا تنه اعترافه ما به انبیای و نقش که اختصاب دکن تنه كي اغتصاب كرياها ولا محو عايشة اغتصاب كر بعمري گندی انها سولیه طب طب نبي خدي شوندية تبرد بي محو مثلا ما ها خودت نه بیوانو مثلا أبي بم نشوندله عيسو هو نبي نه خدي نه شوندية آها آتش بر و ها دفاع کرد تا ها مسلمانه معناتها داری لا تا لا لا مسلمانه لا تخاب ایشی ازارم ایشی ازارم دلیتا والله ایشی ها به ها حدین سكة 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 إنسان إنساني إنه بأقلك خو قرطية ما كان هوا نبي خو تخلفه والله ما نه أقلك اخو خو قرطية کرمانجم وإيمن دورية اوکی هوا از نبي خو خو کرمانجم تخلفه و نوی ویجی به عربیه هوا ن- از خو نه عربه من نوی گنده به عربی نخوازم لفظ کم از کم کرمانجی لفظ کم اه ام بس دیسا اشترى جانه ببي معنى طب اشترى مشاعرتها ببي فرنيشن لا لا الحديث بس هاي تشتكي الجامعة ترى ببي قول انا حديث هاي به محمد قيسكه شاسالي روزاوجي وعمرين عسولية فرا خاوكر فافشت النبية وارا قيسكه ده ها تشوجاك اغتصاب كه فافا اه نجام خوده ده افا جام شيطان ده ده علت که چو تمسیح ها ها جوب که طب هو محاسبة جنت جام خدای نه جام تايا يا طب اره هو فوانا مثلا بی ه- واكر فوانا بی شیما پیتنه هو امه خدای خو نش محاسبة امه كي خو بس دقا که امه خو شیما پیتنه شیما بویتنه ام نش اتباعه یکی قیسکه نسال اغتصاب کریه شیما بویتنه ام نش بر و دفاع کن و طب نه ام سؤال دیگه سؤال دمشن سؤال سؤال تا كو دليلتا كو دليلتا حديث حديث حاضرة طب خدي طب شعبي خدي أكيد أكيد هاخذ طب شريعة حديث دخول الجم مسيح يا انه جراك شوهيد طب شعبي خو انه جراك تشوهيد شعبي خو ببيني حتى ببي والله هابو دغريا راس اللي برا حديث جام مسيح مسيح ورا مسيح جام قطع حديث تنانا ها انه طيب انجيل لوتنا انه جراك انه شوهيد هابي انه شوهيد هابي طب شعبي خدي بي حتى تو صحيح انه البخاري هاي اللي جام راس اسلام انه صحيح البخاري طب شعبي وی خدي حديث مش كرنا طب هاو جام طب شعبي محمد خدي بي وكي عاد زونم وكي مدية صحيح البخاري حديث دوي دبين رقم ياكا فهمتين ايه عالمي وينو فيجن صحيح البخاري هم دخوينن ايه صحيح البخاري جي دبي انه محمد ساكن ما بنار ما بنار بس سولي ما بر بنار ما بنار ودبي كيفينجي ما بنار فايدك كيفينجي برضه ساكن ما بنار فايدك لا ما بنار لا لا قلتان والله اونرم حرام برتجي نو ماشي فينوكم قلتان اونرم يا برتا اخو فينوكم حرام هو برتا فايدكم بس انا بصراحة برتا دي فايدكم اسلاماتي بأنه دبي تكرمانجي حرام بس تبي شبوش كاتي شنو تهاري ایشی شنو بوش تهاري چیه؟ قومية خو ایشی بوش كابي هندو خوده ساكا يابان ديني خو هيا يابان يا یابان هزار يابان دین ديني تدنه خو که هيا ديني خمیش خو کسی تنايا نوبه بس ساكا أه نو نو ديني خو تنانا أصلا بس ساكا تقدمي الجام جندو وأحلاقي الجام جندو العلام الداركي تنايا چو نو بس نو إما أم نو بي نو إشي تخلف أم بيك بتيك هابن أم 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 أودكن طيب تخير ديرك حتی هابن نکو دی دینی وين اسلام نواه مایه دقا که تخير حتی نکو دی دینی اسلام مایه تو بیتجی متخلفه ها أخ إنه أنا متخلف ما طيب تخير حتى کی الدين دینی شوش فهم متخلف كريا کتی أزنوى كتامة تجام خو تمام تفسير متى كريا کسی مثلا وك تمام سورة التوبة تم... والله تا وك وك سورة التوبة تا خو خور أو تشكري إنه آه يعني جا مزلة تشكري سر دين الإسلام إنه اینا واي ودين بخوانه مع إنه تا كوك فهم ناكري قصة التوبة تشي من الأساس تنظمي نکو إنه قصة توبه التوبة تشي من لسر الأساس بر دند وخير که دير كاتي چو وقصة خو تشي اوکی وتشي اوکی نقا کم گنو ها موجه تا وفده نکم بس کن تازن تا برگیا گو طب دین بينك هيك تشتی تا انه ده انه که صار بس نقا تخلف که ساكن امانا نقاش نکن تا برگیا تا تشت کاول دا و نکو دی ساتش بر و دفاع ده که تا گو تا دی دین یعنی مسیح کتیه اوه گی تخلف و نخوش و در و یابان گشتی که داره و که داره تا وا گوت خیره تا نکو هاتی جبر تخلف و دفاع ده که خیره صار خیره تخ... كي تعرفوا تخلف بس تا تا گو على تخلف جهلتك هاتي دی دين وبت... ت... ايه تا... Te ser cehil diketî ser dînekî û tu piştî ser dîn digirî. Ko Ê her te tişt ez mara ne bixwî. muqtene me ino tu pê ketiye. طيب Tu ماشي pê ماشي keto, اوكي tu pê keto, ماشي مشكلة ور tu تش pê مرة keto bes te بس zonî bî اوكي manetê xwe çi. اوكي اوكي شو مرة سورة بس إيه النساء طب في إيه شهر مسيح بكون يلا قناعات كري بتشان شورو دانكرا نامو بس كن بتشان بس شورو لأنه إيه اوكي اوكي تتخلف دج مرة دج مرة كتابي خو فاك بخوين سورة النساء سو چار سورة جنا سو چار مرة بخوين يلا بخوين يلا قيمته خو ببين د د إيه د بيت شو خلو بيرن پیدا دي بخوين تفايدك بيرن دي فايدك بيرن بخوين بيرن يلا فاك بخوين بيرن إيه ما أنا زلمة بتزاني دانك اه تنزانه بخوينه لتبع أنا شاطر مش تعليق هتعرض كي ده بتدا داخل خير تد ترسي تناويره والله أزونم وقلتها برتر نو انت أويرم والله أويرم تحفظنا بس كده شو قرآن خو وقتي وانتين شو نو نو شو ولا شو ما هن هانا جاوبته دين المسيح المتخلف تحريف كرنا وجا ماجي كيف هن لا هانا لا بس كان متخلف بس دين كان الإسلام تحريف بس كرنا كان سؤال ما أزوني جاوبته فايدة كيف بخوينه يعني كتاب هن خو يعني التاجة ايه المسيح لا انا داقوك التاجة ايه مسيحي جي فعلا مسيحنا ولا التاجة جي المسلمين جي اسلامنا نو از خو شیما بم كاسي انسان بدين و تنه مزبط شیما ناقتي کتاب ها از خو بر بني کتاب آدم دندکم کتاب وبني دبه آدم چم لا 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 به وبني دندکم آدم دکام که سورة النساء 34 بخوینن لا و سؤاله وبني آدم مشتارو بری طبعا از دخوینم بس دقا که سؤاله مشتارو سؤاله مشتارو نکا تزوجیه خيرات شيء شيء تابعية تو مثلا ام کاتن سورة النساء كيف زونبم اره لنو ايه بيرن اوكي مي... تقول ميري خناك تكوتاكو جي بخو تجفتشتي روزيه جفت تخلفه ودين وانو به بس وجام خدا تفسير كري نا نا معناه نا شو نا ترازي لنا رازي خدا سر رب تعليمه كو ميري تا تاكوتاكي زي تقول جند ناكر نو انا روزي ما نو كنت طيب امر اذا بدين مسلمة كتاب بتي كودري قرآن تارد به قرآن به ميري تارد به اذا جنت قلت ناكر جند زكوتاك ت ت ت دي في كتاب بمشه طب كو دليلك ت بمشه تنا مشاكل كجون تادم ايدو كجون صفحة اوكي ت ت نو بمشه نا تنا طرب كو مشه دليل مده دي اكيد دليل اكيد بتادم دليلك يوش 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 كو خو دليل هيدي مده بك اكيد ايه دليل بتادم از ناوت مفداره ام حربه بكن ت دي في ديني بمشه لنا مشه لان انكو دليل سات سات بتادم ده شوفي بيرن على كو دليل مده ت دي في ديني بمشه لنا كو اذا دليل مده ميريتا كو تحرير دك ر... سر تا تاكوتاكه ت دي في ديني بمشه مش تفهم كري انه اما انا ماشم بس كو دليل مده تمام باشه ما بتعرف قلت سورة النساء سويتشور تي اكونم شتارة بخوينم جي إذا كتابتها قرآن هاي هين فاكا كتابتها هاي قرآن تنه أكيد تنه هاي هاي ما فاهم كري نوا كي تا انجيل هاي وبس تا تش فاهم ناجر وباري وي استسلام بي تا اسلام طيب يعني القرآن استسلام جام جامعة هاي وتا تنه تشتي القرآن فاهم استسلام ناجر جامعة تنه عم كن كوب هافرو بخوينن وعم كب هافرو جي فعم كن برجع بقى الرجال قوامون على النساء چی أبا معنی خو؟ أبا بداية آياته الرجال قوامون على طيب النساء اللغة يعني العربية تظني تا تا اللغة الرجال العربية خوندي تا اللغة العربية خوندي اشي تاب طب متنا تظني اللغة العربية نكتا علامة ميت دوجي پسنه لغت عرب والفر مت اذكر مانجم ام که نگاه عربی بخونن معنی مسئله که پسنه لغت مدل بداره ترجم عرب و ايمن پسنه لغت گندیو بده ايمن أب بده بسني به. عرب ونودم اه، بسني عرب تمام ونودم باشه ايمن ايه دغرة دغرة ايه دغري هم که بخوینن الرجال قوامون على النساء بما فضل الله دا که ايش اشتار کمی رجینم سر من انت نبت جام خدا دخوینه و سعید تب خواب بخوینه جمارة ها ده بيرة سوف سورة النساء ايه زوجور ايه اوكي ف اره دا اوكي جورنا دا اوكي كون اوي قوامون يا ديني وليكي اوكي يا يا بخوين مثقف قوامون يعني معناته القوامة القامة الجسم الجسم قوامون يعني الرجال قوامون قوامون على النساء كالجسم يعني الرجال أقوى من النساء قامة قوامون شيء يعني قامة قامة اوكي يعني الجسم اوكي بخوين لا شو جسمي تفسير كر ماشي تفسير تبخوين كان انه والله جرك جنوخينا لا لا تتيرا هار عمي نكو تيرا ايه تين الرجال قوامون على النساء بما فضل الله ايه بما فضل الله على بعضهم على على بعض بعض ايه وبما وبما ايه أنفقوا من أنفقوا من أموالهم أموالهم فالصالحات. ايه Çi ava? فاتنات حافظات ايه ايه فاتنات حافظات دربسكة للغيبة بما حفظ الله للغيب بما حفظ الله واللاتي ايه تخافون واللاتي نشوزهن فعظوهن ايه وهجورهن بشن ولبوفكي في المضاجع وچه چه ava؟ حسب خراف فإن بخوي ايه يلا فإن أطعنكم چی وشورا وشورا بدنگ کی ايه ايه بلند ايه مارا بخوي فإن أطعن نه نه و دنگ کی بلند و بخوینه ايه چه ايه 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 فاضربوهن اري ايوه كتاكو فإن بخون أطعكم ايه ايه دربوسكة اذا قول دربوسكة واكرن دربوسكة واذا قول واكرن چه دربوسكة ايه طب دربوسكة دربوسكة دربوسكر فلا تبغوا عليهن فأعطوهن سبيلا إن فلا الله عليهن كان سبيلا عليا إن كان كبيرا آه، لا. طب تا هنا تفسير كر ها ها ف- معناتها وأضربوهن سر يعني تفسير جود قلنا تمام لبي فأضربوهن فإن أطعنكم إذا قل واكرن ساك فلا أول تبغوا شيء عليهن تنظني يعني مبنى دبي إذا قل مبنى واكرن طب آه، سؤال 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 ونجن ديو شو كوتاكن سبب إذا قل إنها سورة واكرن ويا النساء قوم دوت مشينابن يقراها ولا قل منا بس أخوك دبي إذا قل واكرن أنا ونجن بال ديو أنا كوتاناكن بالمرة بس وهذا به فهو فوت الدليل بتبزموني خوف وإخوان وأضربوهن فإن أطعنكم فلا تبغوا عليهن طيب آه، خلاص يا تقول طيب ميري بما خوكا انه يا انت ميري مثقفة تاتا از كوتاكن متخلف ما لا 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 طب بما انه انت از خو مثقفة مسيحي از ما از متخلف ما اخو سبب شي مسيحي سورة ما النساء قيمت دوكاتي از خو مسيحي ما جمع لا قيمت سبب شي جنو هاي مثلا ام النساء شورا جنو رو ناكن اما كتابة قرآن دبي اذا مي تقول لا ميري لا خو ناكر اك تا كوتاكه ها واذا ها إيه تقول طيب اكر تمام واذا تمام تقول تمام اكر چبكه يقومش تنابه تمام تمام خب ولا وادبه هقول ده سبب شي سورة النساء دوكاتيا مش تفهم كري لعلكم طيب لعلكم سبب شي تعقلوا لعلكم انه سورة تعقلوا النساء دو- دوكاتي يا شر هولدم لعلكم تعقلوا سورة النساء ما عادش ده دوكات سب يعني حر سورة هاي حر سورة كتاب هاي على فكرة اللغة العربية مفردات ما بنا بس دقيقة مفردات حر لغة كي سيسد مفردة هاي تشورسد مفردة هاي تازوني بس أما مفردات اللغة العربية تشور مليون مفردة هاي فشي طبيعي حريك وكيتا ورسر كيف ياخد تف... تفسير واضربوهن اجمار قوامون عاول على النساء بتشيا هو واضربوهن الق... ها ها الق... وقتي جوتن قوامون على النساء عرب عرب إما عرب وحزنكم عرب هوتن وكيتا تفسير كرن حزناك بس قوامون بس إما بس معناتها بس أم جندو أفضل ستوب ستوب درنا ستوب ستوب أم جندو بتشجع أفضل حزناك درنا تم... بس تمام دقوك بس قوامون وياتك هاي بيت قو... كرمان لا لا كراك دقوك دقوك إما إمن إمن أديني خو حزكم وتشتي أدورا لا حزكم لا اه إما تشي تشتي أدورا تشي حزكم انا تمام ما دجي يعني تشادك ضعاف النفوس لا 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 تمام تمام ضعاف النفوس اد وكيتا ضعاف النفوس شو وك خو تفسير دكن قرآن ما قرآن بواك خو انه از از دين از قرنده از معنی صد جاریش صلاح به کتاب البشر صلاح پاکترم العرب اخو بس کرمانجم وكيتا قومیتم يعني وكيتا کرمانجی صلاح نبي جبه سر كيف خو جبه تفسير دینی كرن آنها اشرفتره ایوا ها ها نا والله نا والله كس التا اشرف ترى والعرب اشرف ترى انه دينك عظيم وكي دين الاسلام دوكات طيب بس دقاك اصلاح نبي نكا سر كيف خو نكا تفسير قديم كرن وك بتاع نكو دبي تشو سر تامري كيف تقول تناكر بس سر اخوك كيف خو مثلا ستوب تفسير ستوب ك بسكن لا سورة لا النساء ده اتورا تفسير كر هاوكم ورد اخوك نكا تا قلت عرب بيس نتش عرب وخيليا كان كنت ترى آيات داخل تموش برتش عرب وحاسك يا أري ابو ياك أري لأنه ايه دينك دي عظيم خد ايه لا دي لا لا هابا دينك بتعرض عظيم دبي حتى آيات جنيور هابا دبي ودور بس خست كان إنه ناس عندك إصلاح به تناب شيخي جامي إصلاح به ردان که هی الو تناب شيخي جامي ردان که تم بردان کرنه مردان که هاوا بتعرض به إذا تقول ميري خناك تاكو تاكو بخه وإذا تقول كره جراك تابيله إن الله كان عليا كبيرا إيوا جراك قمش تنابه إيه كوني هو مشترى دليل تاخص تقول إذا وانا يز مشكير أخو دي بديني نو ماشم ده على بخير تطرافه ها نعيب بشتارة ها عيبتنا هجمته ولا الو شوفي كل فاتي تا شوفي الو هو فاضربوهن كي باید تبه تقول مری خناکه تگه کتاکو بخه و تاکوت اگر کتاک تدو هانا بی راس راوی. Oyat be iza ku ta got iza kutak di mesele de aneke me kutakê ez dû ve dînî nameşim. Hovo min ji te re derxist te fey kir te bixwînê. Û min got na tike bi zimanî xwe tike bixwînê bi dengekî bilind û te xwend û nameşî. Ê didiye te ji ereb û xêlê ye tu dibê ereb pîs in ev çi şor in? Wila cok di vê şorna ji devî te bibîsim. Xêr e em ê Sûret El Hicarat reqem dehe bixwînin dibê çi? Dibê Înnemel mu'minûne ixwe. Çi? Înnemel mu'minûne çi? Dijmin? Na, ixwe. Yanî ereb birê te ye, tirk birê te ye, Erdogan birê te ye, Başar birê her yekî misliman giştik birakê te ne. Înnemel mu'minûne ixwe fe aslihû beyne exewaykum. Yanî birakî te Erdogan tiştekî pîs kir, her cam genda rûyne bêvarê meselê teslîh kin. Wa dibe. Fe baqil bin û şûr xebera bêdin re mekin. Dînî îslametê, kitabê Quranê, vê kitabê Yahûdî dêle wîn giştik xak birakê hev bin. În Erdogan dike birakê te. Gitiş dike birakê te. Seddêm, Nasrallah, Nizamûdin çi? Vana giya dikin birakê te. Fe mêtin şûr xebera vê re mekin. Temam? Êwa. A jin mêtin vê leyvê wîn hatin hîna vi netiştin me nikayê kuteko derxist. Paşê jî em kê xebera şora jî derxînin. Çi dînî îslametê ser we dibê çi? Çi xebera şora bi we re dike? Em kê gî bi ehadîsa em kê derxînin û em kê gî bi hev re bixwînin. Okey? Fa bi dere xeter e. Leno qîmetê we sifir e di dînî îslametê de wîn hatin wîn ê Poşman bibin nameşê wenokî. Erê. Fa gul ciwan kin leallekum te'qelûn. Dibê leqed enzelna el-Qur'ane erebiyyen leallekum te'qelûn. Dibê me Quran bi erebî daxistî manewî baqil bin. Oyê. Em kurmanc in. Îşî me ji em ereba çi ye? Him. Nizam. Çû nizam. Bifikire tê zanibê. Û paşê dibê leallekum te'qelûn. Lano Quran difikirên û milet kî ker e û gerek Quranê bixwîne bi erebî manê baqil bê. Ê fewano bî kolkê di me ne baqil bîn yanî bil'ekis bîn. Li wano difikirê. Fe tekbîz kin muşareke kin. Muşareke kin ji şêxnê ji îmanê xwe miteekê dibin derin gêstê. Ne jin mina Warin pesnê lûxetê erebî bidin û nizam çi bikin. Ev tiştî em naxwazin. Okey. Tayib. Em kê derxînin daxokê? Ava kî ya? Aha. Tayib ez kê we derxînim gest bes maykê xwe bigirin. Okey. Kê we derxim gest bes maykê xwe bigirin û em ê niko biyakiya kore dankin. Bes daxokê maykê xwe bigirin giştik. Birê Osman bîrin pirsê te çi ye? Şev baş. Tu bi xêr hatî. Min got şev baş dengî min tê te? Şev baş tu bi xêr hatî. Xêr bi selamet ser çavo. Ya bira muşkilê we ewa ewa muşkilê we çi çikê we eqidundiye. No me ne eqidundî. Yani Î hember yani min tasa dieqidîne. na keke gul min e. Dînî dînî mesîhiyo dînî mesîhiyo Maykê xwe bigirin bes deqokê. El mayk bigirin ala deng Dildar maykê xwe bigirin ana. Ew îdem berak. Lê maykê xwe netê girtin. Okey me daxist. Bira tiştek heye tiştek heye navî xwe kar e. Karekî wek dibê milet fêdakê jê bibînî. Niha em li Helebîn em ez bi xwe ji Efrînê me em li Helebîn Helebî te Kurmancî te Tirkmanî te yanî her kesek her kesekî dilî xwe dilî xwe bi bi pakbînê gêndo şixulî gêndo bi robîn rûniştinê gêndo dilî xwe bi tiştî mesîhiya dima te zanî vê tişta ne ino tu bî mesîhî tiştekî ecere ser miletî me xêr e lenê tiştî xwe şaş tune bîn teserruf xwe şaş tune bîn Di wê wextê de, di wê demê de wekî tu nokol ser vê besê mesela tu hücûm dikî, te zanî tu hücûm mesela misilmana dikî, wê çanê ki wo we kiribo se egul min deqokê keke te nokina tu nedibî mesîhî xêr e lê enî wanokê jî. Hücum te kiro te zonî tu kê çi bikê tu kê jî dûr kevê. Nokuna tu çi dikê tu milet ji xwe bi uslûbekî çûna uslûbekî tu hücum kê ino filan ayetê bixwîne hona dibê filan tu kê tiştekî ji xwe re rind bikê se tê karîkî rind çi dînî te de heye tê ji milet re biqedimînê tê bibê dînî me em hona dikin. Ne hiro ez xeletî me ez şaş bîme gitikê tiştekî ji milet re biqedimînê se tê çi rind bîn te heye çi karî te heye tê li pîşê milet bikê wek ebretkê ji me re mesîhiya li Heleb çê dikir me ê Heleb dîne me tu dero nedîne me dişî Libnanê didîn însanenî gêştî bîn însanenî waî bîn Fe vê tiştî tu dike te nasîhe dikim ne yanê ez dibê me no meselen tu şaş e no ke mebde ke mebde ev xêrî te ro pir jî rûniştim ke mebde ez naxwazim tu hirû hicûm ey dînkê ne bes misilmano karek li cem te heye ji miletekî re biqedimîne mila dilî milet bi te bimînê te zanî Noko xêr e em hirû xwînê me xwînê me em ke werasê werasê wek nexweşîkê em hirû ser vî dînî mezin bîne. Sibe de çûme cehnimê e kudo çûme e ne mesûlê xwe me dêk bofkê me ez hono mezin kirim ez hono ji xwe re dihesibînim. Ne hewcî ye dînê misilmano berdim ez zonim misilmano tiştî rind nekirî ji min re ez zonim e bi şûn ketime ez e gî zonim. Bes çi heye e hirû însanekî fiqore bim Tu were bi wê fiqore bînê tu min wek dibê tu neqilkê tu min îhanekê bi wê fiqore bînê. Hiro ez însanekî ketî bim, ez kût im, ez şaş im, tu wek çû cem e mantiqê yekî şaş bê vê re dibên şaşû, yekî kût bê kûtû, te zanî. Tu tê tiştina didê rûyê milet, milet ji te pê şûn dikevê. Milet got nodê te vê tiştî hona tu dibê. Tu kê bikê se Tê wek wo ebretê ji me re çêdikirin gi êrmenîk bo mesîhik bo yek diçû cem mûkînê xwe çêdikir ser digot xelas gîherin cem wî însanekî soxlem e. Gi gi miriyê me cem re derbas dibîn em misilman bûn ya cikî rêkê disekinin ez nizanim li Heleb we diyê nedî ya cikî rêkê disekinîn destî xwe çêdikirin wî ya cî sîngî xwe wî ya cî sîngî xwe hurmetê wê cenazokê di cem re bi makîna derbas bê. Ê me misilman û me digot çi? Xwestenê Ereb ê Helebî digot fî wahid fetson yekî fetisiyê dibin ew ê lenî tirbîd Ermeniyo ceme Horetê ro bîn ceme Şêmexsûd bîn te zonî. Welîzelek wona bi rindbînê xwe wona bi uslûbî xwe hêşt hir û tu pê vî dînî kevî. Tu pê vî dînî nediket uslûbî we û rind ji berê de qofî te ji berê de qofî te berê Ew e. Berê tu ji ê xwe tijî bûye. Te tiştekî rind jî li cem we dîye. Fe te nesîhet dikim tu tu vê tu hicûmê tu çe dikî. Ez berî te darê meselê em dan kin danû tu pir tişta ser ev te hewl dan saeta te xwe serdankirinê te ê yakê Gerek em zanibin kijan rêka ji me re doxrê ye. Ne yekî got kekok da min, ez dû gên dikevim û herim dînî xwe bigewrim ya ji dîn derkevim têkevim îmanê gên de. Ja min ne wan e. Ja min te wan e, ja min ne wan e. Bes bes Me muqataa meke, me muqataa meke, bes daxwe ke. Min te muqataa nekir. Êdî diyê gerek em bixwînin, em zanibin qîmetê me li cem kê heye, kitabê kê de heye, ne li cem malê kê û cem kê heye, ji cem wana tune. Te got hevilî min Helebî te got hinek mirîne der dibin nizam tirbê Ermeniya dera te re gotî fitês û der yanî bibîne kerehiyê wana li ser mesîhiya xêr e lano mesîhî li cem herekî ne misliman kafir e muşrik e hikmî xwe kuştine milkî wê Ê wê şexsî di wê dînî de gî ê wî ye. Hona fe ê me hiro min xwendiyê vê şerîeta min pir tişt tê de pîs diyê li ser kurmanca û li ser me ser seqafetê me kurmanca ez xwe bi vê tiştî den dikim û ez dibim rêkê doxre hov heye. Ez nawetime we bi mulhê dikim, ez nawetime we kûk ji Xwedê ve dûr xim, ez dibim rêkê te tê de qîmetê te tê de tune ye, mê te ji ber ve xêrî nex dîfa meke, Mêr me bê hona ejdadê te bi zûrê şûr kirin misliman. Mêr bi jûrê şûr. Jin bi gî bi ixtîsabê qiçik jê tînan wê qiçkina misliman û xelas. Yanî ejdadê te me gî ixtîsab kirin û gî bi zûrê şûr kirin misliman. Tu jê rê gotiye were qehwê bela ke, were kehka bela ke mane em werin sekin nizam çi bikin. Na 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 ez nawetim te bi Keke ez ne hicûm te dikim. Ewa ez nawetim te bi mesîhî kim. Ez hatim heqîqetê hewa dikim. Keke ne ez hicûm te dikim. Ez dibêm wekî tu te şor te şor bi xwe naka ke ino wer bixwîne wer seqafetê me seke temam seqafetê xwe xwendinî xwe tu kanê derxê tu pîşê milet ke qesdî me heve hiro min re mebê tu kût e hiro min re mebê tu tu şaş e. ما بي تو تو فقرايه تو ملفسه قصدي ما هذا ام عذري خو بري ام از عذري حاضر من از حاضر مش هر نقاش که تکی به مرا سر اسلام دن که که مرا سر یهودیا دن که که سر مسیح دن که حاضر مش هر سه نقاش ها را. تاریخی کرمانج جمع اسلام چیه؟ جمع مسیحی ها چیه؟ جمع یهودی ها چیه؟ از وی گیم خوندیه. اما مفتوح هر نقاش که را. فاز نواتم بس مسیحی رند مسیح. نو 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 جمع نو نو. كك نو ككش حقيقة رندبيني خو تبشي ملات رندبيني خو كتبي خو بشي ملات قصدي ما هذا. ام وقدت گی در دخل ام گیل خال که دبین ام برکت وقدت كي مرو تكي مرو بي چعبيتا شوشو تكي مرو بي كارو تكي بي كوتو. کتاب اذا سر تواده بري به اذا کتاب بتار به کلکه تا ج ج ای گونه هوتنه. و دوغه تا چوکه تا به ساعت و خوش. بتار کتاب عمر بن خطاب دبه کلکی عثمان ج ج ای گونه هوتیه. ته چوکه و دوغنا؟ از گورو از از مترگو ثقافتی مج مسیحا دنو باجار کی دو دیه از برندبینی خو هاشا هاشا تگو شکل تش نامین تو شکل خودی دنیا حافظ سری گین یا برندبینی خو برندبینی خو ککش مرا او مک انا خب نمی‌تونی رندبین دندکم بسور آیت دبه عزت گل میری خو نکه ته کتاکو بخوای. گونا گوزوانو یز مشکریا ایشیم و دینی تنه. ماله موند و جاره دراوه. ایوانو بی نامشه. نو تیرو کک شوره که بکه سر شوره خوبه. هو هو آیاتی تف تف سوکه هو وقت دبی ممکنه امیرن لصالحی ما به اما مثلا ببین اره حق تزونی هو التف چوچکه هو ممکنه اول کیفی ما وتیه تزونی لکن هو کیاب کیفی ما چیه؟ وتیه دبه مر مال جیرانه در مال جیرانه نیفشف. وانو بی ات تو کی خوب خواه باقل بنوا. مقصد امرون نكنن مجتمعي خو مجتمعي خو وقت بي تشتكي وقت بي وعزري عنده وعزري عنده تم فيرو بتهونو ولا هو زوني وانا كيك قصيمه بس این هذا. در کتی دفاع ده که پس نه بتونی سر لغت عربی دنده که ایتوانا لغت کرمانجی بخوینه ایتوانا سر لغت کرمانجی دن که ام گه دیگنده به مشن ام گه لغت کرمانجی به هم رو مسلمانی متدین خلاص لغت خو قضیه خو چکری سر داره و بس وانو. سری خودی نرده مؤخره خو پارو به مدفعه که و بس. ها بس سری خو. لا كيك كيك و عربی خود را دن که لانو کرمانجی فهم نوکه. كيك ولو حاليك شور ليقتدين اتا نصيحات نوكم تبي مؤخره خو هنا وهنا وهذا كان چه كان لسری خودی كيك دن عرده كيك هفنا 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 جي خدمات هفناگی خدانه منه هفناگی مری منه خوکی منه بروکی منه ملتی منه که قصدی من هف اوه اوه ج قومیت مرا ج کلتوری مرا شوش هفتش تو. هم کرمانج کین او سری خاتم لعرده خن و بروی ما کشی بر کیور به. هم کن دور کیور را بگارن ماچ کن معنی خود گناهی ما بمحینه. اوه چیه اوه؟ اشتا تی برند خو. وكي یان تعرض برندبین همه چکریم خبر کرن خبر آنو کن. تهرو هجوم دكي تهرو هجوم دكي بيكون ياكل كي تا حجيبي يا اوبي تا حجيبي شنو نو حجيبي چه شنو بیه که تزوني ويتش يعني جملة تيتا ج وقت بي جملة تيتا قشت يعني ولو نمري تابن جملة تيتا قلت بنوي كردو دکن ملا بکن بس گلکی میشی گره کار ریکه خدای که از و را بیم. تو مسیح و خوکر قربانش بر تاوت تو مسیح قبیل نکد که هر فوتوره خوب خوب بده. از تا مبدا نبینم پشتی مرنه. اه. شوره دی بور داوی داور داوی دا ما خلاص نکن. نه تمام وقت بي پر سر في برنامجنا سر يعني نهائيا بس مخوست بما انه جاذب انسانی که متابعه که هم ناخوزن چیش که اسلوبی خو چیش که سبک بک سر ملت. مثل کلکی کلکی ما چی جهنمه؟ برندی بینی خود. عربی نزانی. برند بینی خود. تهجیم دین که کجان هجیم کجان دینی که هاو دینو قبیل نوکه. یکی رو ببین تو نه نجم خوده. ماشي على كل شب باش وقت بيت ببینید خیر خوشید. ابو چیچو مایک خو فکم نبی اکید. خیراتی؟ چاوایه باشه تا چاوای بیرن؟ پرسیتا چیه؟ و اگه تارا شور که بکنم بس او بکه. نه نه که مرا شور که بکه نه نه ساعت خوش. نه نه ندیدن بکن نه نه ساعت خوش. که خبر بکه. نه نه که تارا شور که بکه مالو. شيخ دبي نامشت سؤال پرس که تا سؤال پرس کر. سری طاقت کن لیو. اوکی. Bîrin wî tev jêrin maykê xwe veke. Selam aleykum. Ez kurmanc im. Silametiyê Xwedayê Ereb li min meşerfîn. Tamam, şev baş. Şev baş, şev baş. Me ji hev fehm kir. Serî min. Sualek min ji te re. Buyurun. Aileta İslam in. Pişê te bi aile me tune ye. Aile ez im. Ez ciwan im li pişê te me. Sualê te ser Mesîh hene, li ser Xwedê hene. Tu ke tu dixwazî bi elmê zanibê, pirsê te hene, buyurun. Ema tedexuleyê xisûsiyetê me meke. Pirsê min kom te muqataa kirin. Sualê min ji te re tu ji sualên xwe dikê ji min. Eger eger çend sual ji te pirs kim tu sualên xwe tê ji min pirs kê tamam. Sualê min tune ne. Naka tu dibê ez naka ez îslam im ez îslam im. Na ê min ez ê xwe kijan dînê îbadet dikim îslam. Tu çû îslam Tamam. Naka ez ê xwe îslam im. Tu çû Ez îslam. îslam im. Kolkê te çû bîn îslam. Tu zanê lê tu nizanê. Ez zanim ne te tey naka tî pişê xelkê de dibê tu ji dînê ew yehûdiyo bîye. Kî? Yani ji cin tu ji cino bîye. Kurmanc ji cino bîne. Îslam ser wawa dibe. Erê îslam dibe em ji cino bîne. Ê tu çû dibe îslam e. Te wê wê şûrna çû ya xwe dibînê. Xera kilê xwe nabîne. Ê min dînî min îslam e. Wa dibên bes ke bes kin. Mekin. Naka min bi dînî te keniye. Naka bes ke tu razî dibe ez xeber dînî te re bikim no. No bes kin stop. Bes kin tu dibe ya xwe dibînim. Ino tu qewmekî tu qewmekî ji ê gûnê ye. Tamam bes ke suayê sual ji te pirs dikim. Ya xwe dibîne cak din tekîdê bi me de. Ez pişim û te bîne te bim erê. Elî xwe dibînim. Bes sualê min hîn e bes kin. Ne eyb e. Tu ki qewmiyeta Xeya eyb e. Ne ne got ev sualê sualê ji min pirs meke tu jî ji min pirs meke sualê. Na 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 min got şêx wa dibê na ji min pirs mekin. Te ne eyb e ne kuştar te qewmiyetê me kurmanco tu dike erdê tu kolkê di me wano tu dibê ji ê gûnê û tu ê gûnê jî şeyton e. Ha? Ewa bes kir ser serî min. Necise. Yani kolkê me hewna vê kolkinê vanê di leyvê de çi ne? Heywan ne. Heywan necis e. Şeytan necis e. Ê. Êxir êxir no yani êxir bane ketiştî te yani tu dibê tu dibê tu ma tu ber dînî xwe tî ber dînî İslam xwe difa dike ne we. Na dibim dînî te İslam xebera bi me re dike. Û tu jî dibê erê eyo xwe dibînim. Yani tu dibê İslam xebera bi dînî Mesîhî re dike. Ne bi dînî Mesîhîya re bi kurmanca re. Te re dibe dibe kolkî te ji ê gûnê hotiye. Yak te re be saregê tê lêxê. Lê dike lê Erê ez lêxim. Ê xelas. Ê tu çi dikî? Tu lê naxîne, tu vira dikê na, tu lê naxê. Tu nika dibe adî ye. Mila bê, mişkile tune ye. Ewa bes min. Tirsa re, tu ji dîn îslama ditirsê. Tu ne jê tu jê ditirsê. Naka Mesîh temam, Mesîh gîmêrin. Li mêrliqê me çûrê Xwedê de ye. Mêrliqê me ne wekî jamoyan bibên bi kolkî te jê gûnê. Me nika xeya erê. Vê meselê me rok em kitêke meselok di. Ê çû rake nika tu kê çû enê erê tu qebîl dikî kolkî te kolkî kolkî te jê gûnê hotine. Ez qebîl nakim bes ê min min dînî xwe xwendî dînî min tu nika ne hoş nika bes ki bes bike hoşoy te hoşoy te ebtar nabê tê xwe viro dike bes ê min min dînî xwe xwendî newanoyê. Dînî min re doğru we dibe. Gezmiş ke behs ke hedîsê Umar bin Xetab ser Kirmanco. Dibe el el Kurd qewmun min el cin keşefe aleyhum el xîta. Ne? Tarok yani ew hawo dibe İslam ji cin hatin der na. Na na el Kurd Kirmanc el Akrad qewmun min el cin keşefe aleyhum el xîta. Bes el Kurd yani. El Kurd gezmiş ke Umar bin Xettab an el Akrad. Behs pê de hedîsê derê bixwîne. Ser serî min ekin kam bikim. Bes ji de dokevim. Xêr te min kom min ro Tayyip te got Erdogan Başar de gî birokî te ne dibî İslam ne. Niko ew jî jî ew bîne. Niko Tirk te dibî Tirk İslam Kurmancî İslam ne way. Niko min mesele tehdîd. Gênim û cê tev evde meke. Hewa mesela hene. Nika ez hedîs didim te tê de ez mîş kirî kurmanc. Dibe kurmanc ji ê gûnê ne. Kolkê min û te dibe ji ê gûnê ne, ne ji Adem û Hewa ne. Ê. Fa vê din te hewa dide ser Erdogan û cemaetê misliman ê din Ayetê Sûret el-Hicarat reqem dehe dibe çi? Înnemel mu'minûne ixwe. Dibe wîn misliman wîn xwek birakê hev in e. Hanakî û paşê dibe çi? Fe aslihû beyne exeweykum. Yanî Erdogan hûro tişke çendika ji we yanî tepol we dixe der fe dibe her vê re rîna şûrê xweş bike hê bimeşe. Wanakî. Tamam, tamam ser serî min. Nako xeyo nako Mesîh temam. Mesîh no xeletê. Mesîh Kuk xeber xeber evdir nabên. Mesîh exsa tu ser mesîhiya den dike ne ser mesîh bixwe. Na esa Mesîhiya den dikim ne esa mes Mesîhiya Mesîh. milet miletî me yî mesîhî ji cinsiyeta giştiko ye erê û mesîhî heye du kitabê dimeşê du mesîh dimeşê Tu dibîne çû hava wê berî te derke ku Mesîhî honan û honan û rind in. Ema Mesîhî wê dî kitabê nameşe çi îş hene dike. Erê. Ewa naka ciwan ser serî min. Ewa şûrê te temam. Naka tu di Mesîh ne dînî te yanî dînî Mesîha yo de ne we? Îşî me bi dîn tine. Cem Xwedê dîn tine. Cem Xwedê dilî te heye û dilî min heye. Dilî min û te dixwaze. Û Xwedê û û em û Xwedê ve ji hevdi bîn piştî Adem û Hewa û Xwedê Mesîh şand ji bo qurban bê ji ber min û te ve û eger me îmanê xwe bi Mesîh kir em diftilin cem ve bi Xwedê re û Xwedê derbas dilî me dibe û me ecer dike. Ewa naka te Încîl xwendî ne? Te kitabê Încîl dixwînim. Ewa naka tu kanê min re bikê kijan dîno yanî dînî yanî şebî xwe pir naka mîsal dînî îslam seke çiqas şebî xwe pir xê dînî mesîh dînî xwe ne yanî ne wekî îslam e. Her îhsayat û sekê ne heye mesîhiyan nêzîkê 3 milyar e. Ê ê îslama milyarek jê moyî nemoyî. Ewa yanî berê pir bî wext naka ser eser berê te dikin berê pir bî No îslam. berê dîsa ne pir bî berê dîsa milyarek û 800 bî ê ê mesîhiya 2 milyar û nîv zêde bî. Û nokê Ewa. mesîhiya ji berê pirtir dibe. Ne Naka berê tu berê berê wextê çûçeke tu îslam bî Kolkê min ewna bi zûrê çû kirin misliman zûrê şûr û jinê di gundî me jî gî îxtîsab kirin qiçik jê hînan ereba û qiçikê di gundiya jî tu zanê bo xwe misliman bê qiçik jî misliman in. Lê Ciwan dilê min min ser xwe min ser xwe tamam. Ser tarîxê Kirmanca Efrîn milet gî dan dikim çi kirin bi me. Herê noka havolî te bê havolî te çûçike do ne. Havolî te çûçike ma de ma de ereba dêkin gende îxtîsab kirî hîno ya havolî te. Ê kolkî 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 me salê şe hefsidî. Salê hefsidî tamam. Ê bi bi kêmtirê hefsidî jî erê. Selahedîn Berî bi xwe îş berî dikirî. 700 sal. Na berî berî vê 1300 sal. 1300 sal. Hı. 1300 sal tamam ser serî min. Ekê gî çima cumle te te dem û tu cumle min de tamam. Tu dibê û çanî do ereb em îxtîsab kirin. Tamam. Bes wê erebî îxtîsab kirî îslam bî lê mesîh bî. Kê de kê dînî îslametiyê çû belo bî. Tu neko gule ne. Xwedê û dîn dero gî dînyolîkî wer tarîxê Sûrê sege. Sûrê berê çi bî? Berî Sûrê berî vê çi bî? Bêne berî vê berî niko bi 2000 sal Sûrê çi bî? Tê bibîne Mesîhî bî Siryanî bî. Dînî îslametiyê ji Sehrayê hat ê Siûdiyê hat û erdî giya bi zûrê herbê bir. Selahedîn kurmanc bî ji ber ji ereba re herb dikir, ji ji dînî îslametiyê re herb dikir. Lê birokê xwe kuşt mane qewmî ye. Lo yî opke bî birok bî. Got tu kurmanc î tu mane çi dare tim ji îslametiyê re herbê dikê. Ne wekî çû her der tev Daîş bi, tev cêş hur bi û her kurmanc û çerpîn. Wanokî wano dikir Selahedîn. Naka yê te tê xwe tê xwe bi dîn îbadet dike lê no. Na na dîn tune ye. Ji em miqdara got Mesîh hatî heyatek ecer bi te dê. Tu dixwazê derbasî eleqetê bê bi Xwedê re, tu dixwazê Xwedê derbas heyatê te bibe, heyatê te ecer bike, fetê were dilî xwe ji Xwedê re veke, tu şûrê Xwedê qebîl kê. Şûrê Xwedê kî ye? Mesîh e. Lê. Ewa. Ser serî min noko xêr noko dîn pir in newe em nikan ser dîno deng kin. Lê bes tune nijam. Xwedêkî tenê hebe din giyan canimê. Ne? Ewa noko dînî dînî Yahûd, dînî Kirî, dînî Mesîh, dînî Îslam, dînî Êzîdî û dîn pir in bes noko ê dînî em em ez pê îbadet dikim tê pê îbadet dike tê xwe dibê dînî min tune ye. Ma heta noko qusrê mav ko noko bebim tê Yahûd tê Yahûd e. Yahûd dînî xwe tune ye. Yahûd ne dîn e. Tê tê xwe anu qebîl ke terbem tê Yahûd e. Ez ê xwe Mesîhî me û Mesîhîliqe jî nedînim. Femê te me kok aw meke. Min xwest me li berê ez ê çim comiyê û cokê şimko min dizîn. Tu jî nika mê te me diz li vir. No no. Nako nako ê Mesîh ne. Camiyê gende wextê dikeviyê tê xweşim tu tev şimka bûta dikeviyê ne way. Eleqetê me bi Xwedê re zanê çi ye? Ruhanî ye. Çavê xwe me no girt, me dua kirin, em dikevin dengkirinê bi Xwedê re. Besê Îslama çi bî? Cesedî bî. Dike serî xwe bişo û dike erê camiyê û qilî te hin li ser Xwedê ye û hin li ser şimkê te ye pora. Lê li hela Şêx Mexsûd şimkê me de dizî. Danû min jî diçiye buha dikirî. Lê. Ewa erê nako te berî vê çend sal tu yanî ket yanî tu vê ket vê dînî? Sê sal. Sê sal ser sê me. Nako 23 sal te vê mehtewe te vê mehtewe kirine yanî Mesîh û têkevin dînî duxra û der. Piştî sê sal te min hat. Xwedê te şond vi derê manê tu bibî serî serlê gênde û tu Xwedê qebîl kî. Tu Mesîh qebîl kî manê tu xilas bî. Ya nako nako kitabê te te dibê min gî xwendî ne? Narê teqrîben. Nako te Kitabê min 66 Ema te ji nêj mutaba dikim. Merîkê tu merîkê ew. Nako te xê neqil çûn te digot şêx mê xwe mir derxim min vanê şêxnê nîzamî derkeve ne vanê dînî xwe Werin newirin. Min bi yekî re dan kir min got were got leyvê te newirin ber vê were. Min got tê me bi bi tenekekê. Nako te te vîdeo te vîdeo şêx temo yekî şêx ma, ma Mesûd Kurd e. Kir navî xwe şêx e. Timî dere vîdeo re bi leyfa re dertê elemê şiarê Barcelona wanê Kurd wanê İslam Kurdkî Barcelona Madrid xwe dike ne. İşaretê Mesîh ser e. Bes ew ne İslam in ne. Dibê Wê şêx xwe der te xêr îşe dibê Kurd dibê qemîsî te yî Barcelona yî ferîqî Barcelona şiarî gende salîb li ser e. Dibê no me ji te bîne. Wî jî got no ava Barcelona ye û dar û honokî got got wî got te here cehne şêx vere got te here cehneme îze te ew ê Barcelona ji xwe dîne anî li salîb li ser e. Ê got mila bê mila em cehneme got mila em kêlek mêsî li cehnemê de bim. Nako ciwan ser serî min eşûrê te nako İslam te dibe nako erê gel em ê xwe İslam wextê dibe tişkî şoş dike ne. Seke xêr wextê mezinê me em tişkî dikin mar dibe wana vê işna me ko ne cehnimê ne way. Nako ce tu ê te tu dibe ê min tu dibe em rokê û bimirin û ken cinetê win. Wek te re got, Xwedê Mesîh şand, kir qurban ji ber min û te ve û giştika ve, î Mesîh qebîl ke, gunehê geni gî tên mihandin. Erta Xwedê derbas heyetê gende dibe, gende ecer dike û Mesîh dibe, îza te heta mirinê xwe te bi me girt û tu dû me meşî tê min bibînê. Te wano nekir, tu kê bi xwe re heqê fatûrê xwe bidê. Ewa ser serî min. Nako ma to tu tu saeta te xweş tu şûr dora dikil pişê xelkê yani vanê ê jayê bîne der tamam. Tu dibê vê tu dibê ji wê dînî cino bîne ne em kurmanc. Tu dibê berî vê bi 1300 400 jin aile me dergê iqtisab dikirin erebo vanê yani naka em dînî gendê îbadet dikin İslam tamam. Nako İslam İslam tamam. Tu erê nako seke wextê tu dibê Ewropa dewle hevno xêr nako dewle lazimiye hevno hevno ne hevno gi mesîhî ne way. Nako Na Mesîhî bi nav in wîrasê birine bes dî kitabê nameşin îşa am tam dikin. Ew jî şoş. Nako tê xwe tê xwe tê xwe îşno nake naka mesîhî ne îşî tevî pîs dikin tê xwe îşno nake. Hevno xwe no xwe dî kitabê dimeşe Mesîh dibê tike zîna nake. Yani te te tu gerek te bizewice û te bi jinke re xew ke wanokî. Bes ê di mesîhê de derê ya vê re dan dikim dibê Xwedê ne gerekê me ye. Perê me hene em derin com antero dibê ew tişto ne gerekê me ye. Yani ko gilê ciwan li pîze te ser vê te ser vê ew ê dengê te diye ser vê doxribînê te dibê ano û îqtîsab der bi ser cewazî yani tu bicewazî wî îşo dimeşê tu wî îşno dengê xelkê were ser ew ê te bes neko wê mêrkî neko berî go dengê te diye wî jî te şûre kirin eciban di şûrê de neko seke mesîh nehane îşnê pîs dikin ano nerinde tê xwe ser kitabê mesîh dimeşine ser kitabê nîzamî. Ez ê xwe mişkilê me bi kitabê û şerîeta re ye. Şî me bi xelkê beşer tune. Tu nikatî ser xelkê beşer dendikê. Ev tara mutara got di şerîetê îslama de, di hedîsê Umer bin Xettab de li ser kirmanc de dibe wîn kirmanc jî ê gunê hatine. Ê, ez ji kitabê û qamûsê didim te. Tê xwe tu ser xelkê dendikê. Tu şiqina didê min, ez kûka didim te. Lê? Ya, nako tê xwe tu dibê leyfê min bes kirmanc tenê ne kirmanciyane nako ev te re bi luxetê erebî denge tu dibê min re bi luxetê erebî de meke. Ê xwe kirmanc dike min re bi luxetê kirmanc deke. Na, ez ne mesela mişkilê min ne bi luxetê re ye. Mişkilê min ino tu dibê selamu aleykum. Selamu aleykum hava silavê silavek îslamî ye. Ne te zanî îslam tenê dibin selamu aleykum. Hava silavê dînî gencê ye. Fetitê. Silavê dînî ereba li min ferz dike. Ez jî ya naxwazim ez bim bi min re bi kurmancî dan ke. Ez vê silametê dînî erebo naxwazim. Lano xwedayî ereb bi xwe şeytan e. Têkev Quranê Alet Imran bixwîne dibe dibe mekkara Allah mekkar yani Xwedê mekir dike. Kî mekkar e? Şeytan mekkar e. Yani manasê mekkar yani eke xetake çêkim çû eke te tê werkimê. Wano. Xwedê xweş e, Xwedê rind e. Fe dînî İslamê dibê na we mekkara Allah. Xwedê mekir dike. Allah xeyrul makirîn. Maşallah. Ê. Nexwe nexwe tamam yani mesela çi tu kijan gundî xêr? Ana wî ma bim. Daesh di live de ne giyo bi sor mekin. Ê giyo Ha çi ta gundî te wano bim. Nexwe misal adbe çûm gundî te merîk te midî meriyê te tamam ez gundima cora evde nediye. Nexwe meriyê te mero be şev boş no. Akîdê ke mero be İslamê ke mero be selam aleykum. No, Selamê ke mero. Mila wa bikin, mila wa bibin, mila wa bibin. Me di vir de zanibin, di vir de zanibin hin kitab bi erebî ye, hin xwedayî dînî İslamê ino dînî İslam Xwedê wesif dike dibe ereb e û şoregên di bi erebî ye û tu pênc rik'a îzat dilmêke rû bi rû dike çi luxetê dilmêke bi erebî, tu silavê bi erebî didê, gutuş bi erebî ye. Fe esbehte kurmanc e, tu tu cem gendiya ebd e, tu xizmetcî ye bes xanokî tu bi zûrê şûr kirin misliman tu ebd e li cem gendiya û kurmancî ji te fehm nake xwedayî İslamê. Yî gendiya wî bi kêfî xwe çê kirine ino ereb e û erebî bixwînin û manayê baqil bin û nizam çi û xilas. Yanî kolkî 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 min erebî nizanî ewna gî çûn cehenemê li gorî Quranê. Ma heta wanê yani wanê berê mirine kolkinê me der wanê dînî wanê ereb ew dikin ew çûn cehenemê. Li gorî Quranê. Li gorî Quranê çûn cehenemê lano mutercim tune li ber xêpe. Ewa tamam. Xwedê ke bê evan evna erebî nizanin. Ruh tealem erebî. Kurdî cehş wa digotin. Xwedê jî wa dibe. Xwedê wan ney min. Niko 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 ewa niko ser ey min hevalên min Alman hene. El Almanya de işim hevalên min Alman hene. Ev gendro dibêm yani wexte dem cegî dem xwe re mesqeriyo dikin. Yani ek car jê pirs dikim yani Xwedê Xweda nas dikin. Dibê nizom dibê navî Xwedê nizanin. Dibê em Xwedê nas nakin. Bes niko o tu dê xwe dibê ez xwe xwedî xwe nas dikim. Ya enam te re got miletî Ewropa videre sedî nûdî bi Mesîh îman nakin dibê perê me hene camî me heye Ausbildung nizam çi ye makîneyê Volkswagen û der û got ji temam e û xelas dibê Xwedê negerek e mulhid in teqrîben erê agnostik in. Niko gilê ê min hevalek min heye heval qîzik yani. Bavra çûne. Yani em heval in. Ne yani hezkirin şi hezkirin mektebê de. Ha okey. Qîzik Mesîhê tamam. Bes me bînê min qîz kirin mesqere hene. Niko qîzik yek car qîzik ji ku derê Brîtanyayê. Bes qîzik yani Almanya bîye. Bes wextê tê cem min bi min re mesqere dikim min re dibe selam aleykum. Qîzik xêr e dixwaze têkev dînê İslam. Niko Mesîh jî dixwaze dînê İslam. Niko Esed dîk tu Ve têkev dînê İslamê û sûretê Nîsa 34 pêde bêha vatî dibîne îza te gul min nekir mana çûk li serî texim tu baqil û tu gul min kir te gul min nekir te hîn çû bixwe ya ve qîmetê jina. Erê niko seke tê xweş tê xweş dînê. Sûret Nîsa 34 wa dibe me wê qîzike hûne bi betike bi İslam be min li were ja min û eke jê re tişto lê mînim ji ji şerîetê ji Quranê û za qebîl dike min li here Misliman bê. Na na exoy ciwan dilê min ne min got qîzik min got qîzik yani dibe ez dixwazim em İslam te zanî. Tamam di wer jam ciwên. Ser serî min. Neko mîno cem de qîzik ne. Qîzik tê pişîngê din doxre bike herî İslam tê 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 doxre neke. Eke lê mînim eke ben vê ayetê û vê ayetê û vê ayetê û vê hedîsê û vê hedîsê û vê hedîsê bixwîn eger tu qebîl dike ser xwe her bi İslam be. Ya. Neke dike wek wê şûrê neko tu dike min re dike tu ji mîsal em İslam ji vê awê bîne ne dike wê nefs wê şûrê te min re dike dike qîz kira wê. Eke qîmetê jina jê re gî derxînim ji şerîetê û dînim pîşegên di bi Almanî jî û dê her bixwîn. Te qebîl dike ser xwe qebîl ke te qebîl nake ew muşkilê te ye û ê Mesîh jî ez ê jê re hewl didim Rîsalê Mesîh jî pêgînimê gi tiştî pêgînimê û dê her bi xwe ixtiyar ke. Na ez em ji xwe re bi xelkê bikenim were bê eşhedû înne la îlahe îllallah û eşhedû înne Muhammed Resûlullah na werim ji xwe re pê bikenim vê cumlê bi erebî we bibe û bî misliman. Ê tayeb hev cumle jî vir e. Dibe eşhedû inne la îlahe illallah yanê yanê te eşhedun lê Xwedê tîne yanê te dibe ez şahid im ino Xwedê heye. Okey paşê te dibe çi? Te dibe eşhedû inne Muhammed Resulullah yanê te dibe ez şahid im Muhammed Resul pêxemberî Xwedê ye. Ê te çavê diyê Muhammed? No û min nedî. Xwe esbeh vê dîna derê te virra bike û derbasê bê û toliyê xwe jî virre. Nako Yani paşê paşê vanê vanê êkê werin dînî İslamê kevin bi xwe İncîl fehm nekirin. Min nizanin Mesîh kî ye. Ê hevna rûyê bi yekî re ne û rûyê çiqo îş dikin hatin ketin İslamê êkê çi bibe? Ferq tine. Ciwan, ciwan. Nako xêr e ev cema İslam dibim ki dibim me nakin û kan canimê. Ne rast em nako tu dibim Quran xwendî nako me nakin em canimê rast. Nako em ez dînî İslamim. Ez em canimê. اوكي تارك الصلاة كافر وكافر نكو جي ايوان معلومية نفس الشورى. ايه نفس الشورى كده. ده كان دي هذا سؤال اكي بيبليزم اكي صار فوق بكم سعني برون مستم نو اكيد نو بس يعني قصدي من سؤالي من وقت تجربه من دو ساعات تاخذ تلمي ناكت بس كاري جانمي تبوي تبلنجي چاپه نو كي راسته ي راسته يو ي چاپه تتكا في كابينه دي سو جانمه تبي يو ي چاپه ي راسته تدارش كابينه دي سو جانمه تدستی خو به دستی بشو دیسو جیتا جانمیه له گی جانم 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 جا ما نوان جا ما هفتشتو عدا گی تنه جا ما حس کرن هاي خدا جا ما حس کرن اشتا پر حس دکه و خدا مسیح شان کر قربان جبر تاوا معناته جانم نبینم خدا يعني مسیح دخوازه تحياتك خوش سر عرضه بعيشه وانو كينا تعرش خورم خلکه بکنه یا ایشی پیش ایشی پیس بکه خدا وانو نخوازه ايوه نكو معناته يعني نكو ساكت جون نكو خلص يعني ام دبين تدبي ديني مسيح هونو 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 دغرية نه وتك بي قيسكا كشتار نم تكي گندرو به ديني اسلام هونو كوتاك در گيته دهاي تشتي هونو تدهاي وق نه بس نكو مثلا نه هر خلکت فقه که پشت بعد هر بخور رسمه تشتی واره واره جمع به هو هوا چیه و داغه تک چوکه تنزونه و داغه که دین در کوشی تک به ای مرتد حکمی خوا کشتنه یعنی رو دین اسلام بله اتا بکوجن له شیخ تا هندر که و تا بکوجه نكو جوان بري بري بي نه نكو بي من او دادي تا گوت سر وقت رو که حدود اند کرد تا گنوزم او تستیم دو بی معنی گندو دا در کتن در و نوا بی اشورو زنجیر استیمدا بی صلیب تدا تنبی محر جاره بروا دچیم ریک داد گرتن زنجیر لانوی داغه مزستی خو درد خست حساسیت دکر استیمن حساسیت دبید استیمن پاشه مزنجیر دکر استی خو ریک و دبید نقلک دو دست سه پاشه خدا دان کرن دین مدف کری و مثلا مدگو خیر اونا دبه خدا دینو سر دلی من انو هاو زنجیره تاکلی استی خو نه مسیحی های پاش هف کری مانو مگو راست هوا نه هف زنجیره استی مدو اشارات زاید ده تنه ف يعني خير هنا كده به ف آره خدا يعني بمرة بإشارات دو من إنه لكلاك منه إي بمرة إمتينة ألمانيا نه ايوه سرسري من تمام تم قطعنا قطع مقاطعنا بساعت خوش تمام جوان تمام نكو ساكا قازي مسار چبي جمنا يعني مسيح گياك چتش بيسا مسيح گي دكي بس وقت دغري دان دكي بخوين بخوين وادم بخوين كتابة بخوينه كتابة تها إنجيل بخوين نو والله اخوي ايمن اجيل نوخين معناه الصراحه طار ذاكم نكو نو اسلام عطار نكو اذا بتعرف دینی تمر اسلام بتفرد که یعنی هر رو تویلت به اسلام و دینی اسلام و دینی اسلام هر رو دینی اسلام خبر کلکه تاراده که هر رو دینی اسلام کلکه کلکه تگیب زور شویر و اختصاب کردن رکه خو یعنی وقت چو یک سلاح دکه سری تا یا تیوار جماعت مکوه یا از تا بکوشم یعنی گی وانا که هینا رکه دیسا تویلت به دینی اسلام یعنی چوبی آنا یا تا نخوازه فهم که یا تا فایده که یا تا دترسه ایشک های یعنی دلی تا آه. تمام نكو اشتا ايمن ايمن شو بيجوان اش بعد تيمي دفكرم مش من يعني مسيح نكو مسيح مش من مسيح جياك تزوني مسيح شتش بيسا بس نكو وقت واحد بيته دغري بني خو تب كتب مسيح دماشي تشتي تبكي وقع انا عاي مسندر او بلكي يشو بر حرام تزوني بس دون نكو ذلك بينو ماشي كي بزوجي كي بدون بزوجي زواج بدون بدون زواج حرامه او تشتا ماشي گناه نه حرامه گناه ايوه زنده ايوه ف تمام هذا فبرسكو جوانا بوين ب وسر مسيح خوندية كي طاربينو. No off harim ke çepin bibin şole bu bûzî bi. Nako ciwan qiçkê Mesîh temam qiçkê Mesîh dibin ne. Nano qiçik qiçkê xwe wek qiçkê İslam dielmînin Qur'anê wala na nano qiçkê xwe dielmînin İncîlê deralê no. Nako me İslam qiçik dibin dibin camiyê dielmînin bergende Qur'an no no elmînin ber qiçkê xwe tiştî wek İncîlê deral. Avrupa nûd bilmiye yani nûd bilmiye 90% mulhidine. Bi Xwedê îbade nakin, Xwedê naxwazin, dibê negerek. Eyvallah tamam ser serî û ciwan tamam qosrê me af ki me xeletî ki daro kir der. Latine, Ser serî. latine. Tamam ser serî. Bay bay. Selamet. Miletê di live de ê dixwaze kitabê Încîlê bixwîne reqem di du yazike kitab belaş e em kanin we we giştik agînin ê dixwaze bixwîne reqem di du yazike û ji wir mutabaa lêxin û mutabaa lê nexsî mutabaa lêxe erê kitab belaş e tu li kar rûniştî em ê te agînin wer bixwîne mane tu Xwedê hîna nas ke tu nexwînê çetin e erê. Ava ji te re î dixwaze reqem dide yazeke ji min re mutabaa bişîn ji te re ve mutabaa bişînim navî xwe keniya mewqeê xwe ve li ser xwest bişînin îza wîn li videre li Ewropa rûniştine gêst hinê hay gêst Okey Rubîn Bîrin. Nako vê kitaba têxil kija mentiqê Almanya rûniştî? Axo li bûnê me. Ez jî li Koblenz rûniştim. Li Koblenz zanî? Rind e. Em zada nêzîk e saetek mabînê me. Hmm. Ez li Koblenz rûniştim te Koblenz te hatiye derê ew di navê mentiqê Ez ber Koblenz de nêtim ê xwe ti karî min li wir tune. Ez bûnê kolên wirno. Ême li Koblenz rûniştim. Manê mewqe dero ême ne İslam bes ekê bixwînim. Wek tu dibê. Bixwîn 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 metirse bixwîn muqara neke vergleichen. Tamam. Yani müşkilat Koblenz rûniştim û navê mentiqê min Hurgenshausen. مشكلة تنه em sakin ez ê ya ehedê bi yekî dimê bitedê ya jî em ê ji te re postê bişînim. مشكلة tune. Dixwazim mewqeê xwe der ji te re ser ew xwest bişînim der tu çû zane we bikim. مشكلة tune em ê sakin em ê dankin. Tamam bay bay. Okay bay bay. Miletî di live de tekbîs kin muşareke kin î kitabê hîn dixwaze reqem dide yazike û gêstakê derxim em ê bi yek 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 dankin ana mewcûd fî bon. Rind e. علي جوان چوشت مرحبا اشترون Ehlen ehlen. Hûn bi xêr hatine bîrin birê çiyayê Birmayê. خێرا قبلت شەف باش چاوانە جوان Hûn gî bi hev re dan dikin شباش amana nekin yek yek. تەوان تەمازێ بگرم Okay zor spas. جوان روشته شو راحت شوره Rehatim bîrin pirsê te çi ye? جوان اکی پرسو کشته بکم نها تاوه کتابا چه کریه Min ne و çêkiriye. سر اره ره هفچه هوا که کوپی صورت آله رنگین سر نه هر ولاتی کی هر ولاتی کی رمزی کی خواه رمز مسیح نه آله رنگین لسر کتابه نه وایه Ava انه فقط انه bi Kurmanciyê kitab. بی آلا مکن یا مکن بی آلا آلا یا آلا مکن چوبیه؟ Bes daxwe ke min kî derxist. A okay. Bes maykê xwe bigirin giştek. Eyo milê te vekirî bê. Okay baş. Ê hava kitabê Încîl e. Gulên hava kitabê Încîl e bi Kurmancî ye. Ja me Xwedê bi lugata giştek wê ye. Ja me em di elaqa ruhiyê de ne. Eger bêroq li ser e ne li ser e muşkila kûk tune. Doxê darin em kitaba didin wanê di mislî awê wan li ser e. Mane bibin vekin bixwînin. Hava mişkil mesela û ji min re fexrek e yanî ev kurmancî wê dikim û kur mihawele dikim bi kurmancî bixwînim gitiş yanî ji min re xweş e. Min Mesîh nas kir ev fitilîm ser qewmiyetê xwe hîna ji berê pirtir. Tamam. Te baba Vatikan tu nas dikê? Ez bi kesî îtîraf nakim, ez bi kitabê tenê îtîraf dikim. Erê erê te bi wî merî îtîraf nake ew jî mesîhî ye. Baba Vatikan. Pişî min pê tune ez jî mesîhî me. Tamam ez ê pirsiyar gişte. Tamam. Baba Vatikan Îtîhada Ewropa çi anîn serî ginde? Dikirin ew ke ci baxç di cîk jê re baxçak çêkirin ina cî te tivderê tenkê wek çû hepsikî ina eleqetê te bi me tune ye. Li Ewropa çi kirin? Ewropa kinîse me kinîse gî kirin werşe me werşe. Tamam. Te min re ye. Qanûnê kinîsê nemo di Ewropa de cem Ewropîno. Fexêr e. Baba li derê jê re mezraak jê re çêkirin ji vir derbastir bê te nikanê tedexulî umûrê me bê. Heva Îtîhad Ewropa de şebî Ewropa wê tûnî dikê. Feher û tu jî hatiye miletekî Kurd tu hatiye zarok ku wê nigê umrê xwe da 8 salî tu ser rêkê xwe vitînê Yesû el Mesîh hatiye bi min re fîncanek qehwe vexweriye. Pêkê ez jî ez jî bi te re bibêm. Çaye? Yani berigiya işi me bi xelkê Te alem neşandiye. tune. Ez te re hîwarê me. Vatikano, me te re got baba Vatikano ez ê xwe bi kes ke îtîraf nakim. Kitabê mişkilê te bi kitabê de heye ji wer bi min re nîqaş Ê kir. Tu bi kitabê ê nizanî ilm hücum jî meke. ê ilmê wî tamam bes ilmê wî merî ji te mekintir e. Wî min jê pirtir e. Xwe ji wî pirtir kitabê zanim. Îşî me pê tune. Ez ê xwe kirmanc im. Îşî me bi Ewropa tune bi ev çi kirin û xwe nav çavê ev xistin. Ev rêk, rêkê Mesîh e. Tu jê derket çi heye tê tê bikê. Tu tê de bî tê wekî Mesîh dibê tê bikê. Ê. Yanî tu be tu kê bibê tu ji vê Ewropîna ji vana fehmantir e û ji baba fehmantir e. Vana ha qasan li emrê xwe feth kiriye. Quran xwe ew kitab giştik xwendine. Li ser sekinîne. Ê me xwe ji gundê fehmantir im û hazir im bi wan re nîqaş jî kim. Ser tiştî dikim bi xelkê re gî şoş e. Qanûnê çi û kenîsê çi û qanûnê çi. Qanûn hev e bes. Vir Te dibe çi tamam. hev. Te li ku Qanûn der te li ku derê rûniştî? Te li Almanya rûniştî. Te li Almanya rûniştî. Te te caro kes diyê darê kenîsê? Min û qenarin. Her yek mesûlê nefsê xwe ye. Ez ez ji bo nefsê xwe darim kenîsê. Ez zanim adam kenîsê mehder ciyê Xwedê ye bes. Tamam, tamam, ev te re vê şûrê. Te cara diye şebî yodî li Almanya de, di Ewropa de elemê Îsraîl rakirine te darê wê kitabê te kenîsê te dibê werin vi derê Yesû el Mesîh û tu vê miletê dî xwe diçînê. Daxoke daxoke Yehûdiyê çi? Te cara yodî diye vi derê di Ewropa de elemê Îsraîl rakirine, ranekirine. Te tê tu çû a? Şîme bi Yehûdiya tune ye, hewa qewmiyetê Mane to xwestî rakin xwestî ranekin. Ew ne paşê qe newîrin biraqê xwe li virna rakin. Wan ez ê erebê ma gidiya peş kin. ê gise ke mane to li derê li derê çi heye? Ge hewna xwe hewna xwe bê îtîraf nakin. Tu hotî tu ji Efrînê te wekî dibê emrê te daw 5 salî daw 6 salî te bê îtîraf dikê. Ya xwe ne daw 5 salî me. Çend salî te bi xwe got daw 5 salî da Ez daw derketime. 5 saliyê de hatime Ewropa, Almanya. Ê fe îşî min bi kesî tune ya xwe kirmanc im, kitab dibê çi ewa dikim û bes. Îşî min bi xelkê beşer tune, ne ebd im ji wan re. Tayeb ez ê pirçok yani te bikim. Yani bi mena Xwedê ew te dibê ez hanîme heta bi Almanya. Min got te na. Tamam. Te îşaret dayî te ino wê îşaret te heta bi Almanyayê. Ne bes wan Jê şûnda ji Almanya şûnda dikare ku derê? Gulê ne ne bes wan û kî ya diçîm berê comiyê min Mesîh di xew de dî li ser kenîsê min nas nekir. Min bon Xwedê Te Mesîh min ez Mesîh li ser kenîsê dî. Erê min bon Xwedê dikir doxe diçûm comiyê min digot rêkê dûxri pişê min bike nixwazim herim cehnimê. Ê, paşê min cida di xew de kenîse dî û mêrik li ser bî. Min got ji Mesîhiya li Ewropa pirs kir, min got kî yê vê mêrika? Got heva Mesîh e, Yesû e. Got ji te re Încîlê bixwîne. Nawidim bi min nekenîn, bi min nekenîn ku ev vê cumlê bi erebî we bibe û em teswîr kin û daxin TikTok û gule la ev bî misliman. Na tu wano nekirin. Wê merî wê merî bi te re gotî ew kî ye? Wê me şexsek bî ji Sûrê bî ku hava ku hava Yesû el Mesîh e. Em bû ko Mana te wî jî mana te wî jî dî. Na min vê re got min mêrkik dî. Hewna jî îmanê xwe bi Yesû el Mesîh dikin. Wan got Mesîh e û paşê min dîsa di xew de dî û dîsa û dîsa heta qenaetê min pê bî. Wê merî te bi te vê re gotiye ew jî Mesîhî bî lê na. Mesîhî bî, Mesîhî bî. Ew jî Ê mana te wî tu ber xwe kişand. Xwe re bi te kenî, Na tu na ber xwe kitab kişand. da min. Na na ji em xwe de tefsîr meke mana tu damîrî xwe Ha. bihesînê. Wan Tamam kitab te da dî min û min kitab xwend û min dît û min û min muqarene çêkir. Mobînê camiyê û kenîsê. Cam em diçûn oxlî me li ser şimkê me bin kîkê bidize vê jorê. Û bes wanokî bî. Û me serî xwe li erdê dixist bi îtîcayî kêvir. Me bi kêvir îbade dikir. Me kevir maç dikir me digot me nij me re bimihînê tişkê. Ê wanokî. Dixwe te diye bi te re nego çi tu konê ji me re hewl dê şerh kî. Kerema te bê. Yani feqet min sûretî gende wano dît li ser kenîseyê û got ez me. Ez rêkê dûxrim me. Eke te min te xilas kiriye. Min got ser gende xwend wî xwe kirî qurban ji ber me ve li ser salîbê. Wî em xilas kirine. Dibê her jî kêlek xwe hez ke wekî tu çû ji xwe hez dikê. Hezkirinê dixwaze. Nê dê ber min na elmînê. Heva. Rogmî inu kurmanc e bes ne ji dînî te ye inu kofir e muşrik Tayê e. vekê pirsiyar kişte bikim kek Ciwan. Te bi çûçike berê pir tirsî bî. Na. Te tirs carê çûçike re nekiriye. Ha? Te çûçike bi tirs re nekiriye. Na ez netirsîm. Ew ê me aîlê me em kurmanc in ser ew ê kurmanc em dimeşîn. Ê didiya diçim Erê te çûçike kû ji heytê xwe de netirsiye çûçike. A xwe ez çend tişta tenê ditirsîm. Wek? A xwe li Heleb bîme li Şêx Meqsûd û eşkê ditirsîm. Ê yekê doxê te da dike medxelî bînayê û vanê di Mislimanê mutedeyên wanê Tirkî reş kişandina xwe wanê bes çav tên xiyal ez ji wan ditirsîm. Ê tayê ez ê taro nika ke elmîyen ez ê bi taro bibêm hev çûçike do taro vê tirso maye heta nika tu ji wê tirsê xeyalet tê pêşê çavê te. Na em jê xilas bîn elmîyen ew em giştin vir ez ji wan xilas bîm xilas îşî min pê nema. Îşê te pê nemo bes bi taro maye tu nikonî ji xwe xilas kî. Îma eno ez zanim tirsek hebe em jê de tirsîn. Li ser rêkê min Încîl bela dikirin pîşê benhovê Yanî yanî tu kê bê pîşê min ez me kil kur binara. Pîşê vî girtine. Te zane tu kil ku derê binarê amî dikin. Yanî tehrîr tehrîr fikrî taro şê bûye te dibê yanî. Ekîd ekîd ez nika tiştekî natirsim. Min Mesîh Te li nas kir Sûriyê ez xilas bûm. di berî tehrîr fikrî taro şê bê te Sûriyê hurriyetê xwest bi li nexwest. Hurriye çi do? Hurriyê hurriyê te li Sûriyê xwest. Hurriye tune bî me em diçîn ji em ereba digot kurdî cehş ruh tealem erebî yala ê me hesê xwe nedikir ê em hatin gihîştin vir me ser mesîh xwend û me got mesele bileks e ew no gerek xwedê çavê wan vekê ne çavê me vekê. Tu hat Ewropa te hurriyê xwest. Hurriye a xwe naxwazim hurriye me ne gerekê min berê mesîh bi min re bes e. Ki hurriye çûkim. Wanê din îslam li em ji ber herbê îslama revîn û hewna tune hurriye dixwazin û Quranê de hurriye tune. Dibe jinik gerek ku tirkî reş bikişînên. Xêrê li eno dibe nêtê şebabê îslam qut qutran e. Li eno xêrê îslêm çi di vir de çand ji me re? Şeytan tê de çand. Em be jinkê binere Şo doğru ye. divî Ew ê Adem tiştî tê zanin. ew dibe. Ew em zanin em giştik zanin eno pisiyê reş û tiştî danin şûrî danin milet ditirsandin ew ebtar û me tiştî. Ne Bes ez ê Buhayret el-Nar, Buhayret el-Nar, Yesû el-Mesîh, Buhayret el-Nar di Încîl de heye, temam. Tewrat jî heye. Buhayret el-Nar li cem Mesîh çi dike? Ekîd Cehenem cenet. Xwedê adil e. Te Adil e. yekî virek jam xwe qebîl nake. Îza Xwedê ke yekî virek jam xwe qebîl ke, fesbe hew jî virek e. Ê, no meşê. Taro dibê havo min heqê gunehê te don min ji taro gî kir ama tu ke serî xwe hişk bike. Tu ke serî xwe hişk bike taro bê her jam ser hişk. Ser hişk Tayeb nî. dixwe Yesû el-Mesîh salîb bûye ji xwediyê xwe xwestî, ji bavkê xwe xwestî were min xilas ke. Xêr gindi xilas nekir. Bi bavkê xwe re got ku vana re ew bike, vana xefir ke ji gendiya re ino tiştî dikin ku evne nizanin ino çi dikin. Wa got. Na na dixwe dixwe gotiye dixwe dixwe bon bavkê xwe kirî gotî te xêr ez hêştim te xilas nekirim. Xêr xilas nekir bavkê gende. Yesû el-Mesîh lewî Xwedê ye. Di wir de kela û deng kir. Ino ez tehemil nakim vê zilm û zorê te niko te dîna ser min. Ino wî hat hat wê cehnimê ez kê bibim wî ser salîbê bir. Fehatê milet gî bir li ser salîbê ke însan tehemil nekir û Xwedê gende hêşt. Xwedê gende hêşt bi qurban bê were ûnê were kuştin jî li ser salîbê kirin erdê royê sisiyê gende rakir ezmanê jin vo gende ji mirinê xilas kir. Mesîh tenê bi mirinê konî. Yanî Xwedê hew jî gende Yani yani gende Xwedê gende hêşt manê were kuştin bi qurban bê. Ekîd hava hedefê Yani Xwedê manê meqsedê meqsedê hedîsê de hedefê Xwedê yani Yesû el-Mesîh kuşt. Yani xwe kuşt. Xwedê xwe nekuşt, Xwedê derbasê bî, bi me re deng kir, bi me re kar kir, toylê Mesîh jî kir qurban û royê sêgên din rakir. Î bi Mesîh îman kir, ji mirinê rabî. Yanî ez xwe berê mirî bîm. Min Mesîh nas nedikir, ez mirî bîm bin gunehê xwe de. Bes min Mesîh qebîl kir, gunehê min ser min çû. Lê. Tayeb, tayeb bimena mijarê te pir rind e kîbar e û ez wekî dibê ez ez hurmetê min ji te re heye kek ciwan. Lê bes pirsiwarek min li cem te heye tê jî wek çû qenaetê te heye bes qenaetek min jî heye. Ku ez qenaetê xwe ji te re weldim. Ke te ti kanê di mijarê kevê ser min re. Ginana tu min re nekevê hêwarê tu bibe heke te doxînim ew ortaq mişkilê te ye. Ez le dînê me ez însanekî ew elmanî me. Însanekî. Tamam. Bes ez ê kuşta rawildim. Ya acele Şiarê millet hafê te. Tamam, tamam. Şiarê Dawud tu nas dike şiarê Dawud nicim tên ser elemê İsrail tu vê zanê. Şe di nicmin doxê dikevin nav ev di dibin şeş. Ser digin diyo. Ay me vê tişta ji bara ne muhim e. Tamam ez ji te rawildim. Ji te re ne muhim e ez ji te rawildim. Nicmi Dawud, Nicmi Dawud ji kê birin? Gelê na Nicmi Dawud. Nicm tên û mêr û jin heyatê didin yanî qiç kitînin temam û Yesû'ul Mesîh jî Yesû'ul Mesîh dibê ke kosê heyatê û wê ovê gipê den dike çi xelkê çi çi kirin Ewropîno çûn pê meşrûb vexwarin hino dibên xwîn vexwarin hino gotin kosê heyatê ino bes em ê vê mewduê giştikî Nicmi Dawûd Ğunusîn jê birin Qudus jê bir Ke'bê jê bir El Murebba Temam. Hevnij Nicmi Dawud ji cem ezdayiyê Êzidî ya. Temam. Ji Necmê ji Necmê bû. Wê daxê ku ji rojê dibirin. Digotin ji Necmê ye. Ke'bê bi çi ve girêdayî? Bi hêvê ve girêdayî. Remzê hêvê, remzê hêvê bi Ke'bê ve ye. Remzê Nicm, Nicmê bi xwe, ê Nicm bi xwe, erd û ezman yek e. Te zanî? Yanî berê ça bûn. Ew çayê di mentiqê de Efrîn de museleset bûn. Te gul berê xwe dinê? Museleset in. Hevnijimna giştik, edyan giştik ji ezdayî biriye û ezdayî jî kirin siyaset hevne ji kurda birin. Ji ku derê birin? Ji mentiqeya Efrîn çoyî kurmêj museleset. Wê çoyî di kurmêj tamam hevne hewin. Ji ça ji ji çoyî kurmêj ê vir dibên tet museleset û û murebba yanî çar parçeyê Kurdistanê. Fevo felsefê giştikî pê den dikin, tarîxê giştikî pê den dikin dêrûka Kurda ye. Temam. Paşê împarator hatin, Mîdîn hatin, Somerîn hatin, giştik yanî evno giştik hebûn. Temam. Bes li viderê çi hebû? Împarator giştika dixwest Kurda bi ser xwe ve bihesibînê. Piştî yê nikol cem te Yodî dibê Mesîhî ne ji me ye yanî ne tekmîlê me ye. Û hûn jî Mesîhî hûn dibên Musliman ne tekmîlê me ye. Hûn giştik tekmîlê ev din e. Bes û eva fe mucerred giştek felsefe ne û vê felsefa jî dêrûka Kurda ye. Kek Ciwan, birê min, tu birê min e, tu birê min e, bes xwe kir. Ez bira tamam bikim. Êzidiya ji wî biriye. Bira, bira tamam bikim. Tawir muhim, mane te zanibe. Tiştî tawir muhim li ja min çi ye? Tiştî tawir muhim li ja min heyatê min piştî mirinê ye. Mesîh hate xilas kirim, hev tişta ji min re muhim e. Kê çi kiriye û ya Tamam. wî çi kiriye wî kê li kê Tamam. xistiye camra wî ne muhim e. Kitab Ez ji ji min te re re muhim e. Yesû el-Mesîh hewal dim kî ye? Ez bi xwe min dîye. Min dî min dî. Ê min te dîye û min dîye. Tamam min jî dîye. Ez ji te re hewal dim. Kek Ciwan birê min, ez hur û doxê dibêm kek Ciwan birê min, tu însanekî ne ereb e, em te re bêm wele xwedî te vî te bê. Gire gire ne bi atîfê. Atîfê gir min gir min. Mesîh te çi te Mesîh çû diye. Ez ji te re hewal dim bes deqokê bes ecele meke. Birê min û Ciwan û heyr. Vê felsefê neko tu pê den dikê, vê tiştî ki pê den dikê, dîrokê tu pê den dikê, ev edyonim û Yesû el-Mesîh û pêxember û uleme giştek pê den dikin, birê min ez şorokê dixwazim te re bikim. Felsefe Teslî Îranê û dewletê Ereb û giştiko teslîmê ewê kirin, Yunan kirin. Ji Yunan jî firotin ewê Ewropîno. Fetihotiyê niko giştikî tu bi bi ser wan ve dihesibînî. Yesû el Mesîh kî ye? Ko ji min re hewl de kî ye, ez ji te re hewl dim kî ye? Ê me nas dikim kî ye? Kî ye? Tamam, te got kî ye? Xwedê bi xwe lehza ye. Girê niha quloqê xwe rin veke û bielme û cem xwe qelem û defterê wezike na manê tu milet hindo neke feqîr fuqara ê gicîrê Talîma bide daxwa ke te kê te talîmê ke dim te leno te çi xwendiye bes daxwa ke te çi xwendiye ko şahade xwe şerîa şerîa şerîatê dînî te xwendiye min gişt xwendiye birê min bes daxwa ke ecele meke te şerîat xwende me te min re nedigot şerîatê dînî te xwendî te tiştek nexwendî te bes te ji xwe re Tiştekî xwe çê kiriye, mane te da mîrî xwe vehesîne û çi tê ser dilî te te bike. Bes ha bi korî te. Ê tamam bes xêr ecele dike, xêr ecele dike. Tu tu xêr ecele dike. Te nake vê hiwarê. Me gon te û xalos. Bes. Me te neko felsefe û birê min û hebîbî û ruhî û vir de û mesîh min jî diyê û nizan kok bi min re melîze. Xalos. Pirsê te hene. Şev baş ciwan çaway başî bira. Baş em te çaway bîrin. Ser serê min spas. Xwedê ez zanî çi çima ketim gêstê de ji ber ku xatirê te çi ji te got te got Umer Umer radiyallahu anhu te got gotiye Kurd qewmê cin in. Rast e yan na? Bes na ka tu dikarî ji min re min bihewlênî mesderê navê mesderê tu ji min re bêjî. La bes yazike ser Google yazike Emer Na ji ber ku Kurd ji ber ku ev kitêbê Şîa de El Kafî El Kuleynî ev ştixalî gotiye. Ne Umer ne Umer bin Xettab gotiye. Huru huru Kurd gî Sunnî ne. Ser Kurd Nein Şîa jî hene. Ev kitêbê Şîa ne. Eğlebiye Kurda Sunnî ne. Ja me Sûrê gî Sunnî bîn. Iraqê hûda gî Sunnî ne. Kem Şîî ne. Pir kêm pir kêm. Na Şîa Gî Sunnî ne. Huru îza Sunne êkê vê hedîsê bibe êkê çû bibe kesek kesekî kurmanc di Sunne dinomîne. Gî kê bibezin Şîa. Îza Şîa bir gî dibezin tên Sunne. Yo jekê kûk dînî İslametê derê. Meqseda min çi ye? Meqseda min çi ye ciwan? Bes biskin. İza Şîa Bêj. birî şî me pê tune biriye. Ömer bin Xatab ne Şîî bî û ne Sunnî bî. Bes ev ştixalî Umer bin Xettab negotiye. Wî hedîs yaze kir, wî hedîs yaze kir. Vay val pêşiya min e deyna la tenkehu hiska bira kerema te re bê la tenkehu min el ekradî eheden fe innehum cinsun min el cin keşefe anhum el ghita el kafî el kuleynî 5 ser 352 eva kuleynî gotiye. Ne Umer bin Xettab gotiye. Umer bin Xettab jî gotiye em kanim wê jî derxim ji te re. De ka ji me re bi xêra xwe bide min min bihewlêne wir. Okey hiro Umer bin Xettab yazi kir û kê bir Şîe ya çî pê girt û birin. Sunnî jî kanim Xêra xwe dikarê bidê min di Kurd de ya. Okey. Wilo reqama hedîsê û ew diyê. Ji min re bêje ez ê zî bi te re lê gerim bi xêra xwe. Ez min nekiribî hifzê. Tamam. Okey. Hmm. Okey yak hovoya û ez dixwazim Raheta xwe xem nakim. Gote gote ne dî xem nake bêje okey tamam mişkile nîne. Navê kitêbê mesderê çi ye? Hovoyê. Muhadarat el-Edeba el-Raghib Esfahani. Ew ne Safha 160. Erê. ذكر أن عمر بن الخطاب رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم إنه قال الأكراد جيل الجن كشف عنهم الغطاء وإنما سموا الأكراد لأن سليمان عليه السلام لما غزا الهند سبى منهم 80 جارية وأسكنهم أسكنهم جزيرته فخرجت الجن من البحر ف فوقعوا فوقعوهن فوقعوهن فحل منهن Tamam ciwan tamam bira. Fikre ga ama ji عنواناوی خویانی برا عنوانای مزه. ما خو شبه الراغب عنوان الراغب شبه الأصفهاني. إيوز إيه، نا مشكلية إيوز مشكلية تمام. عمر بن خطاب أمزانن ئەژی دکارم ئیرۆ بێژم ئەژیرۆ دکارم بێژم عن جوان یەک دۆسێ چێ نابێ ینی vê مەصدر شيعة خورت بێ بري أكيد هو شيعة بري آه. ئەرێ شیعە نەشران ئەv موقعی شیعینە برا أكيد عمر بن خطاب واجود وشيعة جبر أكيد لازمە مەصدرا ئەساسی الجەم سنة بێ حتا ئەژ وێ دێ ببم تەناس کرد ئەv مەسەلەیە سنة که چوبه به ها سنة که چوبه به سنة که به چوبه به لازمە شیعەش جەم سنة بر بە هەگەر ڕاست بە نا کەپتار گوتی سنة ڕاستە سنة گی کوردنە سەر نیوێ بە کوردنە هەرو vê hedîsa Ömer bin Xettab yaze kirî û şîa birin. Ê kê yaze kirî Ömer bin Xettab zekere inne Ömer bin Xettab êwa zekere yani wî yaze kirî wî hawal dayî. Ev insan kî dibêje zeker an an Umar bin Xettab lazima lazim sened hebe. Hadis cam wa Çi nabe lazim hadis sahih be. او بشتara novi kitabê ji wa dibe Raghib Erê al-Isfahani أس أصفهاني محل موقع الشيعية شيعية اوكي شيعية تمام ساعات خوش والله برسك ديجي ما هبو وقت اخفت تقول لازم تبيجي اشهد ان لا اله الا الله وان محمد رسول الله تقول تقول انه محمد ديتنا حتى اولو بيجن ما محمد عليه الصلاه والسلام نديت يا بس لا ما نديت يا بس تجي مسيح ديت تمسيح ديت اره اره مديتي شكلي تشات كارج مر بوصفيني از از نا قام الذكاء الاصطناعي من كاش تعرف سيرات انه ب... هلبت ديت ما مسيح ديت ji suretê wî yê ser Google 80% wek wê suretê ser Google ne. 80% teşbîhayê dike û ne bes min dîtî bi hezara dîtin yazike Sewt el Abîrîn li ser YouTube bi hezar vîdeoyê derin wanê dînî îslametiyê dêlin. Ji te re bêjin çawa Mesîh dîtin çi vê re çêbûye. Ez karim pirseke dî ji te bikim. Wî de zê dakevim ji bo xatirê xort jî pirsa bikin. Buyurun. Ê niha Mesîh kurê Xwedê ye yan Xwedê ye? Kurê Xwedê ew leqeb ji Mesîh re. Bavê wî tune bû ser erdê. Ê di duyê manê kurê Xwedê bi Yahûdî yanî Xwedê ye. Fe Mesîh peyvê Xwedê ye. Di warê bixwîne Încîl Yuhena tar dibe Mesîh peyva Xwedê ye. Xwedê û peyva xwe ve yek in, ji hev di nabin. Û nefs şî Quran jî Sûret Nîsa 171 de tar dibêje Kelîmetehu elqaha îla Meryem peyva xwe têxiste Meryemê. Ew ê ku ser selîb mirî kî bû? Ew Mesîh bû. Xwedê bû yan kurî bû? Xwedê derbasî Mesîh bû bo me re kar kir û Mesîh jî li ser erdê leqebê wî pir bî, Ibnullah ye, kurê Dawid e, kurê Îbrahîm e, Ibnul Însan e, doxtor e, ustaz e, her tişt e. Xwedê destê wî li ser her tiştî re bî. Her tiştek dikir. Miriş terbiye radikirin. Ez dizanim ev aç bes ne ê mirî ê mirî Xwedê bû yan kurê wî bû? Ew cesed mir. Xwedê nemir. Cesed Xwedê mir. Xwedê tê de bû yan na cesedî de? Xwedê kone her tiştekî bike li bo me. Na tê de bû yan na? Tê de bû. Tê de bû. Piştî mir çi bû? Cesed ket erdê Xwedê hîn ma. Bes dibêje Încîl de dibêje naye yanî ji hevdu cuda nabin yani. Ferq nabe. Ferq nabe. Niha ez jî ez jî mirim. Bes wa ferq bû ji hevdu. Daxê ez dimirim. Ez dimirim. Îza ez bimirim ya tu bimirê. Cesed mir. Bes rihê me nû te ava namire. Bes tu nikarî muqarena xwe bi Xwedê re bikî. Tu nikarî muqarena xwe bi Xwedê re bikî. Na. Ez te Bi gotin insan. Ez te re dim mirin çawa ye? Mirin tu mir tu cesediyan dimire ama rihê te namire. Rihê te namire. Eger rihê te dimire wa bi Wallahi Xwedê jî tamam te cewaba qane nedan bi rastî. Ji bo ku te negot ne Xwedê ne kurê wê. Xwe dixwaze. Tu bi kêfî xwe Ê ne cewab vê vê tê insan qane ke. Tamam ez dikarim daxwazîkê ji te bikim. Tu derdikevî munazara tiştek? Munazara negerek. Nî yekî were biştexelê ovo live vekiriye. Eger ez însankî bênim zimanê erebî dihawl dê yan na? Na erebî ez naxwazim kurdî. Her de kurdî bê. Tamam ez dikarim te follow kim ez ji ber ku kurdekî me heye ez dixwazim te re nîqaşê bikê. Tamam? Maşî em tim live in ne timî. Ta Te diya live û ew însanî kurd hazir e û kanê kamîrê xwe jî veke bûr. Mişkile mişkile ne inşallah î dizê bêjimê de were cem te. Tamam? Saet xweş. Xatira we. Kurdî maykê xwe veke. Ka min daxe Xwedê eliqiye li cem min. Okey. Kurdî tu li vir e? Daxwe ki tu el Kurdî. Kurdî ne li vir e. Tayeb. Koîdin koma kom koman maykê xwe veke. Birayê var baş. Êvar baş. Çawayî başî? Saxbi birayê ciwan başî. Buyurun pirsê te çi ye? Xwedê bira pirsê me me got em ê bijine te ji bo Quranê wextê te got o mekerallahu wallahu xeyrul makirîn. Ev te manayê zanî çi ye? Ez zanim dibê mekara Allah. Mekara Çi Allah. mane mek Mana çi? Ke pê bilîze war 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 bes. Ke pê bilîze ta tî bilîze min re war bir. Ka konî ayat Na na bira na. بس ساكت لا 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 خوب ما اشتغل ام كي ايات دارخينن ام كي. Dammê û Baş baş. fethe kî pê bixwîne. Ne hemo te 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 dammê Baş. veşêrê. Te Ne fethe veşêrê mane غم kî nîne ya غم şawerê. غم غم nîne raheta xwe biste bira wala raheta xwe biste. Ji ber min Kur'an xwendiye ez ez dixwazim bes biçikê bijim te çi mane Nema wê ya ez emî ne mane xwe ne mane xwe je ta xwendî xalas kitab rast e. Êne ê divê min ho fêm kê jî mana. Merov rast bixwîne. Ne li gorî awê xwe. Erê rast. Ho divê rast bixwîne rast. Egal, okay. Hmm, oh ja. Egal, hau Merov tafe jî. Ha? Okay. Be hevalê xwe re şor dikim. Okay. Bêje bira ta. Xalid Amran 54. Ma got çi? Axo kela? Oh, نزيد. طيب دانية ومكروا أيوة. دانية ومكروا ومكر نا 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 بساكن نا مكروا نا ضمه السراء چه ئەرێ یا بەری بخۆینە یا بەری وێ بخۆینە چ دانیە یا بەری وێ وم... ومكروا ومكروا ئەرێ ألف. و چ پشت ڕا ومكر أيوة. ومكر وم... أيوة الله الله و ضمه والله خير الماكرين او نعم. خوش مثلا دنته ام لفر بخوينن أيوة. ومكر بمعنى- الله خدي ما كركر لا أو دين أيوة شما أو شما شما دانية شما دانية ومكر الله ومكر الله لأن دب- فعل لفداره فعل فعل أو دينه أو شكيرة أو شكيرة هاتية جي خدي راتي أيوة أو شكيرة هاتية ومكر أيوة أري أري أو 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 صار لا هاتية أري أو صار لا هاتية قوتن أو مكر الله نا خدي ما كركري فعل ماضي ده نا خدي شما فعل نا ماضي خدي مكر ومكر ومكر فعل ماضي أري. مالزة. أري يا بري ويشتر بجي ومكروا يعني سر بني ومكروا إسرائيل ومكر أيوة. الله ايه خدي أيوة، إيش بني- نصر اسرائيل جام خدا دارو به ما خينا ومكر يا الله أخي نسر إسرائيل سر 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 يهودية شيء بسر ما- مسلمان بسر كيبي المهم دانية ومكروا يعني ده أيوة، برضه سر مشكلة من مشكلة من بفي شو بايفير معنى؟ ومكر الله يعني أيوة، آه. مكرتك يعني يعني شو خدي معنى مكرتك ومكر أيوة زاني نا والله ومكر خير زاني شو معناه الماكرين. ومكر نا مكر ومكر يعني معناه إنه يعني معناه حنكي يعني خوات يعني كده كافر برا مقصده هيك معناه كافر قوت خصنا حنكي خب خدي بكن دفجر رب العالمين دانية ومكر الله والله خير الماكرين يعني كس نقاري حنكي خب خدي لا يعني خدای من مكر. يعني وانك وانك حنكه خب خدای بکنه و خدای حنكه خب پاشه فکر اي والله اه انه ميزه معناها حنكي خب هيك يعني انه ها ها لا تي معناه نزاني حنكه خب فکر بانا پاشه خدای دبه چه و مکر الله باشا. everyone. باشا معناه باشا معناه عبدينا كاري تشبكي جما كاري يعني حنكي خو ما بكي ما بكي فردا ما درخي لا، لا، ما لا، حموش لا، جديده بنرى وجود جينم وجود اوكي اوكي بنرى بالغر بالغر طب بالغر زانت چیه بالغر بالغار تشا بالغر بالغر نزان طيب جينم جنم بالغار تشا جنم القرآن جنم اذا هات يعني انا انا القرآن آه. الدنيا دي جنم جنم ورز رز جنم. زانت چیه رز اري جنم زانم ازانم ام كردي تشتغل ام بعربي ناشتغل باشا ام نعرف طيب برنج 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 جنم تشبي ازناستكم ام والله نعرف زين باشا ام زين. تحج عرباناكي تحج مزه براد تحج عرباناكي اجي حج عرباناكي تعرف عربي تشتغلم تا عربي نزانه و چاوا تگار جنات از نزانم خودش تا فهم نو که از مترجم ازانم ابا ازانم برا ازانم خودتا ازانم مکوره قرآن خو كردي جي خودتا مکوره مد خواست فهمی تاکم تا گینم و جه نکنه توف دکه اوکی تا نکنه به خوده و سوکر ناین وانو تنه خوده تشتی باش دکه برا، خوده نه، تشتی نه. قنج دکه خوده قنجه باشا تشتكي خوده نه تشتی اکی پیسه هذا خوده نه تشتی. شیطان تشتو مکر که وره حنکه خب خلکه بکه طب خوگو حنک رنده ايوا لا رب العالمين راستا رب العالمين دبجي النوات خواست حنكي خب خدي بكن وك اصحاب السبت وقت جو جو ماصي مثلا روجا آه، دروجا اينا تشون مثلا بجي السبت تشون انه حنكي خب خدي تكرن بس نكارن رب رب, رب العالمين خير الماكرين يا برا تمام كر يعني خوشك جي فهم مكر الله وين تفسير. وين من وين كلماتنا جورتي آية دار ما خو ما رافينا ما بي ومكروا وعلى خير الماكرين وانا تنا ها ومكروا ومكر الله اريد بجي ومكر ومكر الله يعني ومكر الله مكر دك يعني انه رب العالمين حنكي خ... او او رب العالمين. Eno kes nikare henekê xwe bi xwedê bike. Na na. Wî henekê xwe bi wan kir. Wî çî riyê pîs li pişê wan kir. Wî ew di pîsliqê wer kir. Ew şeytan e, şeytan wisa dike. Dijminê dijminê însan şeytan e. Dijminê însan, dijminê me mirova şeytan e. Şeytan mekar e dixwaze min di riyê pîs wer kir. Xwedayê te li bidere kafir di riyê pîs wer kirin. Baş e bira bi ruxseta te mecal piçikî. Niha yanî çima mesela tu bi Quranê ê min nabê ji ber daniya we mekkerallah. Mekkerallah yanî Xwedê mekir dike. Ev şeytan Xwedê şeytan mekir dike ne Xwedê. Baş e baş e di Mesîh de mezid kîtaba Mesîh de mane tu niha kîş kes Mesîh navê te rast e yanî tu zanî Xwedê te şeytan e û rixum zelek dike were hicûmî Încîlê ke wana ez nixweş nakim. Me piçikî Mesîh jî xwendiye bira bes ez ê pê Na na bêjime na te. yani ê te niha çawa ye biskin nika tu vê çawa dibînî tu dixwazî dî xwedayekî şeytan bimeşe. No no bira ez ê tiştekî bêjime te ez ê tiştekî bêjime te em ne tune dike bira were Încîlê xwe bêle wana tune ca min. Tu ke dî No no şeytên bes tiştekî ji te. Baba te dît xwedayê te mekor e. Xwedayê te mekir dike. Xwedayê te şeytan e. Ev xwedayê İslamê ne xwedayê newê û newê erd û ezman çêkiriye. Baş ez tiştekî ji birayê xwe re bêjim baş e mana Încîl jî û Tewrat û ev hemû kitabê muqedes ji ku dê hatine? Ne ji cem Xwedayekî tenê ye. Ev xwedayê erd û ezman çêkiriye xwedayê Îsraîlê. Ne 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 wê Quran bi kêfî xwe wesif dike. Baş e Xwedayê Xwedayê Îsraîlê. Binere, Xwedayê vê Quran ji te re hewl dide îşê me gî bi wê tune. Îme na îme me kir nake kesî. Îme me kir nake şeytan me Baş e, kir. ê baş e. Kîtaba Încîl de jî hatiye dibêje Îsa gotibû Ena ruhun min indillah, rewhullah. Çi mana rewhullah? Me zê alema gelek xelek fêm kir got Allah ruhullah manayê hinek dibêjin kurê Xwedê ye, hinek dibêjin estexfirullah Xwedê ye. Ruhullah. Ruhî çi Em jî ruhê xwe. Ka ayetê me de Încîlê me de. Ka Încîlê me de kijan Încîla, kijan Îshaha, kijan ayeta. Ava deqekê, ka bi ser deqekê. Ser pir dem. Ez ê baş e ji te re derxim baş e? Derxe sikirî me. Deqek. Wîn tu nizanê li ku der yazı kiriye. Tike bê bezê nika telefonek den û têkevê Google her jemna sê sirbika tike jî li wir sekê wan çi neşir kirî derkirnê wan dike hûnê û bine here ê te şaş e û ê te nizam çî ke. Wano meke tu wano bike tê poşman bê. Lano tu te nexwendî bi xwe. No no me me gote te me Încîl me gelek nexwendiye bes me me kitabayê te fêm kir ser Google xwend me tiştê hinek xwendin û gotiye Îsa ez dibêjime te gotiye gotiye ana ruhullah fêm kir hineka vê ca xelat fêm kiriye ji ber wilo evê ereb xaseten îmana xwe bi kitêbê nayê. Mişkile tune heta bêje ez ruhullah me yanî Xwedê û peyva xwe û ruhê Erê xwe erê ez zanim mişkile nîne niha ez jî niha niha felen ez jî niha ez jî ke îmanê kitaba têne tişta ji ber hemû bi hev re muterabit in te hemû yek in. Tu moş ber. Çar kitab in çar kitabê semawî ne. Na na ne semawî ne. Ka nubuwa me de. Ka nubuwa me de ser Quranê. Rêşta însanî ebd be ji tiştê din re wisa ye, dikare nikol wî bigere. Tu wer wer til kir e, ku dengkirinê xwe min de mane pê dim ciwên. Wêlû me dibêm werin bixwînin, werin bi xwe bixwînin Încîlê min li kitabê wa hebê, hekim bixwînin. Baş e baş e. Ez dixwazim bes yanî ino tu nema tu bi kitaba Quranê ne neqinyetî ji bo ereba meselen? Ez Yanî ino naxwaz ji bo ez ereb naxwazim pîr miletê me kar dî xwedayekî mekar bimeşin. Xwedayekî milet mekir dike. Xwedayekî însaniye însana mekir dike. Ev şeytan e. Şeytan însên mana mekir ew dike. Şeytan însên di kûrtê baş e wer dike. ew Ne Xwedê. Fa ev baş e xwedaya mana ji me re ne lazim e. Xwedaya ereb wê dibê pênc rikab baş erebî e li mêj baş e. ke. Em naxwazin ê te texwe firotî ew ne mişkilê min e. Ne mesela baş e bira mana ew xwedayê go go Încîl jî dayê mana ew nefsa wî xwedayê Na go na Quran na jî na dayê ne cî weya? ez tar dibim naa. Tar dibim naa te Ê tiştek mana tu nexwendî. mana tu mana tu ew ê go Încîl dayê mana tu ew jî xwedakî li halê xwe ye. Na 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 ew xwedaya bi lugata giya bi zimana giya ye. Em bi Kurdî li mêj dikim ne bi Erebî. Ê te tu muj bere tu bi Erebî li mêj kê lano Kurdî ji te fêm na. Na tu bi Kurdî nikane li mêj kê tu ne tu ne tu ne. Bi Kurdî tu nikane li mêj kê. 5 reka'a bi Belê Kurdî belê tu bi Kurdî nikane li mêj kê nayê tu ne. Tu nikane were ayata ji Quranê gî bi Kurdî bê tu ne wanokî. Dibê leqed enzelna el-Qur'ana erebiyyan le'allakum te'qelûn. Ê tu ke ji were bi Kurdî Eywa. bixwîne tu ne te tu ne te baqil kirin. Lano li gorî baweriyê Eywa li çima gorî eywa baş Xwedayê e baş e. Îslamê binere li gorî Bira me binere li gorî Xwedayê Îslamê dibe bi Erebî bixwînin le'allakum te'qelûn. Lano wîn kar in wîn fehm nakin Erebî bixwînin belkî wîn baqil bibin belkî wîn rast bibin. Na na baş e. Baş Ê e. fa tu jî îza aqilê te wisa ye hara tu dînê ereba kef û hara Baş e baş e. wisa bi Bira erebî bixwîne tiştek le'allaka te'qel. Wekû ez ji birayê xwe re bêjim bi ruxseta te ez meyzê dibêje nenzelna Qur'ana Erebiyen le'allekum tu'qelûne we xeyra we xeyrekum indallahi etqakum. Mane tu nakem lêne ayetê xwe. Te fêm kir tê bijê mesela Qur'an Qur'an bi erebî daketî lano ew ereb e peyva wî bi erebî daketî û dibê bi erebî bixwîn ji bo tu baqil bibê tu rast bibê. Êwa axo ne re îşê me bi dînê ereb tune. Ereb peyv îşê me bûyî tune îşê me bi ereba tune. Ê te xilas te xwe firotî dînê ereba tu hatî vir temsîh cûx dikê tu hat dikê bi kesra û damê bilîzê heta tu tu hat du kelîme tu ji ayetê derdixê tu hatî temsîh cûx dikê yanî însanî tabiê dînekî erebekê çi bike yekê ji re temsîh cûx kê ji tirsa tirsa yê dilî te de xwe mecalê bi bavê bavê sîvand û xilas yanî tu tim vir dayî de dare te încîl jî nexwendî û tu nedixwazê bixwînî xilas mecalê bi xêrî xwe de her dî wê xwedaya gorî aqilî xwe bimeşe wê bi te re dibe ev kafir e ev muşrik e û mekar e û nizam çi ye her ji te re dinyayê kî min mekirîne. Tu ser încîl tu ser încîl dimeşiya dibêjim te dikafirî min negot te dikafirî Ma min ji got te încîlê min dikafirî. e na ez kafir im li gorî Quranê. Na li gor Qur'an ê min negot te kafirî hena ez mu'min im ez bi îmana mesela Ko ji Qur'anê min de ez ne kafir im îna misliman ne kafir e. Heke bi te de min û kafir e û hekmî kafir jî kuştin e, serqutkirin e jî. Dibê îza leqeytum ellezîne keferû fedarbu rîqab. Ê ez dibêjim Xwedê bî însan li ser erdê. Baş e fedarbu rîqab çi ye ka bez ji min derxava fedarbu Rîqab rîqab yanî min ji te serqutkirin e. Li stê wan xîne, serê wan bifirîn wek Daeş dike. Bira ev tişt nehatiye di Qur'anê de fedarbu rîqab Tamam belkî we Suret Qur'an xweş Muhammed rakam 4 bixwîn yalla. Suret Muhammed rakam 4. Bixwîn. Suret Muhammed rakam 4. Ka ji min derxe bira bes. Çi tefsir nayê. Suret Muhammed rakam 4. Niha Qur'an bira Qur'an beriya 1400 salî hatiye teyim kir daxuya kirin. Yanî hê di wextê kafira de bû. Kafir şerê misilmana dikirin. Na kes ki û şer û ayetekê tenê me de inu Mesîhiya ya Yahudiya datin erdê Mislimana dibir, datin sehra dibirin. bira Ko me de ayet. eywa bira meze Yahudî xwe pêşiya te ve şêrîn dikin lê tu tiştê wa esrarê wa nizanê Ez wextê kitabê insana Yahudiya me xwendiye, ez zanim Yahudî li ku derê bû û li ji ku derê hatin, ez zanim. Ava Suret Muhammed reqam 4 tara dibêje فَإِذَا لَقَيْتُمُ الَّذِينَ كَفَرُوا فَضَرْبَ الرِّقَابِ Eva fedarbu rîqab ser kafira ya. Ê tamam ser kafir e ekîd lê ke ser Mislimana be. Û kafir kî ne herekî ne Misliman e. Ê fe îza ez niha kufrîkê bikim ev ê Xwedê bî însan dibê tu were serê min qut kê. Ê Yezîdî we çiqas serê wan qut kirin. Wan jî digot tawus û der û nizam çî. We çiqas ser serê qut kirin. Rixo bi zelek te hatî te dînê îslametê girtî te qewmiyê xwe çekirî ser darê û tu dî dîn dimeşê. Bira baş e mane tu dibêjî hûn çima erê çima tu me dişemlêne me ev jî weke te kurmanc in em kurd in em elhamdulillah Dînê te qewmiyeta te xwe dibêje dînê te dibêje ciwan kafir e, êzîdî kafir e, hemû kafir in e. E, Ji bo baş e înce bikujin. e, dînê min Hekmê baş e dînê min hekmê kafir ava dînê pîşê te ye ka tu çi tu çi dikî? Dînê me dînê me go wilo ba dijminatî min ê bi tar kiriba bira. Dînê Ez tu ez nizanî, ne tu tiştî nizanî ser dînê xwe. Tu li gorî kurdliqê xwe dimeşê. Te di dînê xwe te nizanî suret Muhammed çi tê de. Tişta Quran mucize ye bira. Ma tu nikare hemû tiştî bifesirênî. Ez jî kanim bi mucîzakê ez ji te re çêkim û te re wa. Ka ji min re nubuwa hînû ser Quranê. Tune. Keskî nego vê kitaba kê werê. Fe Erê tu xelas. çi dixwazî ji bo em ji te re derxin mana Tiştek vê tune jam tiştekî te. yanî Tu tiştek jam te tune û ne tu tiştî zanê derxe. Tu bes tî wextê me li orê bidê. Bê min bi mecalê bavê Sîvan de her bi Kurdî bi Xwedê re biştexel bê riyê rast pîşê me bike. Bes. Baş e bira saeta te xweş û Xwedê te hidayet ke inşallah. Na na em hêdaya kirin em dîne ereb û xilas bîne me xwe nefrotî. Ne dînê ereba ye bira dibêje nenzelna Qur'an erebiyen lealekum teqelûn ev li ser ereba hatiye ser kafirat. Îşê te ba wan çi ye? Îşê te ba li ereba çi ye? Bi erebî daketî ji ereba re îşê te li ba wan çi ye? Tu bi zorê şûr Niha ez ez niha min çi gote birayê xwe niha bira min çi gote te min got ez hij ereba nakim baş e ez ji weke te ma ez hij ereba nakim. Ew te rewa Quran te re dibe innemel mu'minûne ixwe انه Baş ereb wextê birê tu te ne çi fe çima wextê tu tu çi hecê wextê tu ne baş Müslüman tu kafir e. baş niha te bira niha te mesîhî niha te mesîhî niha wextê tu jî ma ne tu çê kenîsê tu tu li mêj dikî tu ji kî re li mêj dikî tu ne ji Xwedê re li mêj dikî Ez bang Xwedê dikim tu ne dibêjî ya Allah Ez bang Xwedê ya dikim bi Allah navê kî Mesîh. eywa Ez ban ya Allah nakim. Ez navê niha ban Xwedê dikim. Ez ne ban ya Allah dikim. ey Allah jana God tune. ya Allah Allah baş e çi bi Allah ecnebî tune navê Allah God tune. Allah çi em ban Xwedayê niha ê niha baş e baş e Xwedayê niha İsraîlê navê wî wiha Yahwe heye bû. niha em Allah çi Allah jam sehrayê bira hatiye. em Her dibêjin kurdî Allah dimeşê. baş e baş e Allah mekkar baş e. e bi erebî ya Allah bi kurdî İşê ya me bi Xwedê ereba ya tune. bi bi ecnebî God baş e bi ecnebî God û bi mana her yekê mana wê heye İşê me pê tune. em Nayê bêjin bi Xwedê baş e Xwedayê em İslamê bêjin Xwedayê hebe mezin mekkar e. Xwedayê İslamê wê tu dî dimeşê xelkê milet însana dimekirînê leno bi xwe mekkar e. Feher li te mubarekî bê. Ya baş e Xwedê te hidayet kê Ez gê çi mana em jî em jî weke te Kurd in me de tu ne Kurd e nayê tu dî dînê Ereb dimeşê te îşê te bi Kurdliqê çi ye? Bira baş e ma bira baş e ma got em ne Kurd bazê çima bi Kurdî bi te re axivim. Ê bi Kurdî nabe tu biaxive ev lugat ev zimanê kufar e tu kê bi lugatil kîtab bi min re biştexile ew jî lugatê erebî ye lugatê Allah Allah peyva xwe bi ere Allah peyva Bira xwe bi erebî ew dide a û tu hemû û ze tişta tu li mêj dikê birayê min te eger tu li mêj kê jî tu kê bi erebî li xwî mêj kê ne bi Kurdî tu kê bi erebî ne li ez mêj kê Kurdî li mêj dikim. Na Ev na bi Kurdî Kurdî heye tu tune karê tu bi Kurdî nizanî na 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 tune derawe. Wextê ma te nabêje minê te minê te min çar rekat mesela eşa bike minê te çar rekat fecir bike ma te nabêje wilo. Ne bi Kurdî ne bi Kurdî tî otî dibe rekat û fecir û nizam çîk te bi erebî diştexele gî bi erebî ye lano bi Kurdî tune Ya tune. nîvê zimanê an hat werê rastî tu jî tu jî carna bi iştixalîna erebî tavê jê te Erê icbarê lano ez icbarê xwe ez ji dînê Am me İslamê hemû hatime ka xwe mezê xwendin. Ez bi me hemû ka jev kişandiye iştixalî iştixalîna Kolkê Tirkî min hene bi zûre erebî tê tavdene iştixalîna erebî hene birayê min ev iştixaliyê tu bêje wela erebî û çi ev qa dinya erebî jî mesela yek erebî dikişêne yê dî Tirkî dikişêne iştixalî hemû ji hev dikişênin adî ye tişteke normal e İslamê birayê min. dikişînin. Dînê İslamê hat serê me îşand hat em xwe pandin bi bi zûrê şûr. Em Ne xwe dînê me pandin. ji bira ev ne dînê İslamê wilo te kiriye ev Ya ereba xelas wilo ya te kiriye tu ji xelas ereba acizî. Xelas tu xwe te xwe firotî me tu li min zûr meke ez xwe nafirûşim ereba. Ez dînê ereba naxwazim. Erê ez ne Ez naxwe ereb ez xwedayê ereb di cîhana xwe de naxwazim. Xwe îhtîram ke îhtîram ke. Tu mebêje bi kurdî Baş tu diştexele û tu ji ber dîn xwedayekî ve dîfaa dike ew xwedaya mekkar e şeytan e. ez Tu tu ji ber wî ve ez dîfaa dike dîfaa Kurd xwedayê kolkê te kolkê te û bira û baş e. pîrekê di wekî Ez çawa kirin Misliman. Gî bi zûre şûr û dîsa jî şeref namîs jama koniye. Eyb e. na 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 Xelas na ez nîqaş nakim na bes ez ê birayê mecalê xwe bê din de heta birayê xwe sibe te re dakim serî te kevir e. Te serî xwe hişk kirî tu naxwazî rastiyê qebûl kî. Her roj em ser hişk. Ev ne mişkilê min e. Tu zanî tu kurd i bi te çi kirine ruxm zelek tu tê dîsa ez misliman im. Ew misliman nizam çî got xew daye çû mesele ez nizanim. Bîrin birê bavê Sîvan bîrin. Êvara te bi xêr birê Ciwan. Êvara te jî bi xêr. Ez bavê Şivan im. Tu zanê ev xortê niha bi te re diaxivî belkî min te balê xwe nedayî di teelîqata de yaze dikir. Bes daxwaze. Tamam. Bîrin. Te belkî balê xwe nedayê di telîqatê de yaze dikir miletî Şengalê yanî piştî hev hev meczerê li serî wana hatê ne kafiye hên telîqê vî jî ser de yaze kiriye ino hevna şeytan îbadet dikin tu zanê û xemrê vedixin fewin çi dixwazin yanî gereke rihim ser de were na lê rind bûye. No. Yani piştri piştê Daeş digire, Daeş digire tu zanê. Heva li ser gotinê Ustazî Azîm Mihemed Salih heva ewlad sebaya ne. Te min fehm kir. Û rixmî yani ez ne pê iftîxar nabim miletî me Kurd re ez bêm ewlad sebaya bes me'el esef hevna ewlad sebaya ne xwe firotine. Xwe firotî ereban e, firotî Mihemedî Qûngemirî, tu zanê. Yanê ez nizanim Kurd heta kîncaq êkêhane ker bimînin û û û û û mejî xwe venekin yanê here bibîne ê ê Mihemed berê dikir pêş çavê xwe bibîne noka li Efrînê. Yanê Ebû Emşe hevê li Efrîn çêdike bi Xwedê avê li destî Mihemed nake. Tu zanê Mihemed Yanê qatil bû, mucrim bû, muxtesib el etfal bû. Çû ket eşîrê Benî Qureyze, jinê hew jinê birê e navî wê nizo min bîr kiriye jî. Bavik kuşt, mêr kuşt, qiçkê wê kuştin, pismamê wê gê kuşt û wê şevê jî vê re xew kir, dibê ev Xwedê min re gotiye, Quzedê ku vî Xwedî nim. Ev çito Xwedî Îslamo ye? Te zanê. Qisûrê af ku me ev şoro kir. Ev çi tu xwedî? Seddam Hisên bi Sûret el Enfal ji Quranê derket çû 182 hezar însan jin, kal, pîr, gib xaşi kir bin erdê li sehrayê. Te zanê. Erdoganî bênamûs û û û ewlad sebaya wekî hevî koman hevî niha berî vînî berî min deyn dikirê. Te zanê. Bi Sûret el Fetih çûn ketin Efrîn û û her darekî zêtûnê, her şiqnekî darekî zêtûnê bi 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 tarîxê Îslama û bi emrî wano giya diket, zanê. Çûn ketinê. Haqa meczere li serî me Kurda çêbûne û haqa zilm li serî me Kurda çêbûne û hên jî Me bi boçê ereba girtiye. Zanê yanê ez ez nikanim va miletî me kurd ji te re biwesfînim. Ya te tu çi jêr tînê dibê na heva elaqetê xwe bi îslam. Birê ciwan serî xwe li cî boşê mêşîne. Rêkê tu têr de rê tê re here di heva doxriyê. Ez bi xwe li salê 2007 min xwe emidan li Bonê. Tu li Bonê ez nizanim bes ez ji çi salî ez 31 sal li Bonê me tu zanê. Haliyen ez li Swêsre dişalim. Fe hev îsana tu here tu Xwedê jê re wînê pêşê dînê dîsa înan nake. Îslam gi teherro bi teherro bi. Tê jê re hedîsekî wînê ê ter bê heva hedîsî mekkiyê lê ê medeniyê heva ê demmê lê heva lê kesrê lê heva feth li ser û heva nixwazim quzî biznê li ser e. Yanê tu çû bikê te re nare ser. Tu zanê xêr e lano ewlad sebeya ne. Fe serî xwe cî boşê van re mêşîne Mesîh got min sîmarihim te'rîfûnehum. Hev in, tu zanê her îslamet dinê û alem gî tûy îslama dike, li ser îslametê de a dikin. Tu kiva de rê tu bes bibînî yekî fiilekî nerind kiriye, ya polîs hatiye, ya îtfaîye hatiye, ya îsaf hatiye, tê ser ki yekî îslam mişkile kiriye. Tu zanê î DAIŞ dibê elaqê xwe bi îslamê tune ye. Ceyş el Hur niha eva elaqê xwe bi îslametê tune ye. Hizballah eva elaqê xwe bi îslametê tune ye. Mihemed dibê elaqê wî jî bi îslametê tune ye. La kî elaqê xwe bi îslametê re heye? Ekê bes vê fehm bikin. Tu zanê yanê dînekî zibale ye, zibale. Tu zanê zibale dîsa ser xwe qebûl nake. Gî dînekî li ser kuştinê û ser nîkahê û ser fituhata û xezewata çêbûye fetikê çi ji vana bike. Yanê em kurd em bindest in, welatî me tune ye, em kole ne cem wan û hên ji alî dîn de jî em kole kirine. Tu zanê û û û yanê û mişkilê tewrî mezin hên hev ker me kurd derdikevin hên dîfaê ber Mihemedî Qûngemirî dikin. Tu zanê. Li eme yanê tu sûret no sedekê li Siûdiyê berî vê bi 80 salî tu dibê ev çi tu beşer Mehedî meriv norê. Hev ço Mihemed hên berî vê bi 1400 sal tu zanê. Qûnê xwe niko bişişto. Qûngemirî bû. Eslen navî xwe ne Mihemed navî xwe Qesem bû. Dizanê. Tu li vî dînî were û her yekî ge dîfaê ji ber vî dînî bo dike. Sed carî. Dizanê. Fede nakin, berxwe nakevin. Kurdliqê xwe hiştine, her tiştî xwe hiştine, hatine dû dûnî dînî erebî qûngemirî ketine. Dibe birê ciwan çîşkê xûnê min kelî tê xisûrê min av kê. Rêkê xwe de here, rêkê te doxir e, tu zanê. Serî xwe ba kera re mêşîne, tu tu Xwedê jî jê re wînê pêş çavê wan dînê, ê te re bê heva hedîsî ê Buxarî ye lê ê Muslîm e, lê ê Demê ye lê ê Fetha ye. Ker in, fehm nakin. Merhaba birê ciwan. طيب ماشي بري شي Dibe birê ciwan saet xweş, xêra xwe min daxe em bikim bo. ماشي ماشي ساعة طيب Te xweş. خيراتي بري أحمد Sabe birê ciwan. Navî بيرم Walîd e bes li ser telefonê me ez kirî bil'ekis yanî li Ewropa bil'ekis dikin kiniyê dikin şûnê nêv. أمم. Law اوكي dike dike miletî me re bêçe. Mişkile miletî me pê tişkî ketine û neyê me ye. Pê tişkî ketine neyê me ye. Bil'esas neyê me ye. Û hîn derin çi Birê ciwan te şoş e, birê ciwan te milet here dike, birê ciwan nizam te çi dike. Lê ya xeyo, oqilî xwe çikê serî xwe kin û werin sekin mêrik dibê çi, ciwan dibê çi, kitab dibê çi. Ev şenekirina ne bere cem ciwên doye, ev denkirina gît kitabê Yesû el Mesîh doye. Yesû el Mesîh rihê Xwedê ye, tu ji bî rihê Xwedê. Yanî ki tu ji nebî bi rihê Xwedê, Yekê çû ji mirinê robê. Hekê fehm kim. Doxê tu jî bî ji rehê Xwedê, ez pe Xwedê bi xwe ye. Xwedê bi xwe ye. Got bînî yek ser bi te re deng kir got Mesîh li ser salîb gotî Xwedê min ji vê ezûbî xilas ke, te xêr e hiştin me. Yanî bes bi şûrine sethî bîstine û dibin mesîhî îşî nerind dikin û mesîhî xeletiyo dikin û mesîhî nizim çi ne. Ê kitobê Quranê bi xwe şehdeliqê didê ser kitobê di berî yên de. Bi xwe şehdeliqê didê. Yane qusê li ser me ke birê ciwan em pir bi şûn ketine. Em pir bi şûn ketine gehetine em ketine vê deroqî. Û Mihemed vî çêre dikim Mihemed geber min tarîxî ye hîn jê re pir jî. Racul tarîxî bi demê racul tarîxî jê re pir jî. Merî herê qîskê cûçik ixtîsab kê. Merî herê di qebîlakî tenê ketiyê ne 800 merik 900 merik jarjê kirî. Însanî merîkî jarjekê û li nesîdî jarjekê novî xwe micirê me. Û merî herê ixtîsab kê ge qîskê ke û li dehene novî xwe dîsa micirê me. Û doxê sahabê li ber mirinê Mihemed giro bîne hevde û du mecmûa çêkirine Umar bin Xettab û mecmûak din bi hev ketine gî hevdu kuştine. Miletê me pê wê tiştî nakeve. Bes dibên çi Mihemed ber mirinê bi Xwedê re gotî ummetî. Ummetî, ummetî. Te te Mihemed bi xwe hesî ber mirinê bi xwe hesî ummetî xwe kirî delal. Sahabê giro bîne hevdu gî hevdu parçe kirin. Hevdu parça kir benê çi Mihemed ki yozi kiro ino eke tişkî ji we re yozi kir manê û orta înho do nebin. Êkî îtîraf kiro ji Emer bin Xetab ro. Emer bin Xetab gula gula ku Quran hesbûne. Yani Quran besê me ye. Tayib. Ev kutubu tê de yozi kirî mesela enzelna Qur'ane Erebiyan leallekum taqilun. Tamam me fehm kir. Te me fehm kir. Tabi ev kutubu me re mesela here yobon. Êkê çi tunî fehm kin? Ki Xwedê bes ereb e. Min tişt fehm nekir ji miletî me. Oxlî me, oxlî me sikinî, sikinî ye. Oxlî me kurmanco sikinî ye. Em heta noko ketine bin zilmê û zûrê pişt dînî Mihemed. Li cem Xwedê aslan dîn tune ye. Li cem Xwedê bil asl dîn tune ye. Çiqo ji ji Adem do hetanî Mûsa do. Yekî dîn ferz nekir. Ferz tune bî. Giya dihatin manê eleqê însên bobînê însên û Xwedê silh çê bibe. Însan biftilê ji Xwedê re. Însan biftilê tûbe bike. Însan biftilê nerindiya neke. Însan biftilê feqet îtîmadê xwe çeke ser Xwedî gende xilq kirî. Ser kir fêde tune. Sadece wekî dibin tek dibin feqet Yesû el-Mesîh bi rihê Xwedê doket were bi yekî li kurmaca bibe Xwedê nav însê do îşî ye. Yekê bê her lo tî xerifî ye. Teyeb te em xerifî ne. Teb te çû înan kirî ino Mihemed bi kerê çû cem ezmê cem Xwedê. Te çû înan kirî. Te çû înan kirî ino hêv Mihemed parça kir. Qe gehê parça bî qe heta noke parça nebî qe tune qe bêne nokê. Mesela û paşînkê ser molê ser vê meseleyê no derin heciyê miletî me derê heciyê jî bi xwe novî xwe ne hec e. Were kutubê Nebawiyê kev ke kutubê Nebawiyê ne yek e ne du ne ne sin Ibn el-Hişam e, Tabaqat el-Kubra ye, Ibn el-Kesîr e, Sahih el-Buxarî ye, Ibn el-Hişam e, Sîret el-Helebî ye. Gî kutubê Nebawiyê ne, evno gî Ibn Teymiyê ye, evno gî bi qurûna mirine, evno gî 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 vê tiştayê ser dînê İslamê ya zikirî. Evno gî şe'deliqê dinin dînê İslam Mihemed çi ye? Mihemed çitil beşer e? Mihemed çitil însan e? Di vir de di vir de di kitabê Ibn el-Kebiş de Ibn el-Kebiş de Kitab el-Tabaqat el-Kubra cüz'î yekê sefhey 398 Mihemed gotî çi Hubbibe ileyye min ed-dunya en-nisaa we-t-tîb Çitir pêxember e ev? Çitir pêxember e gi dibê ji dinyê de bes min jin jina û û xweşî jina min hez kirî. Gava yekî ne pişt bê ne yekî kêm bê vê şûrê dikê. Paşî ki çiqo pêxember hatin, enbiya hatin, ji Adem do heta Mûsa do aleyhisselam gev bi Seryanî dan kirin, bi Ibranî dan kirin, bi Aramî dan kirin. Hev Meriya tenê bi Erebî dan kir. Û du milyar însan pê xwe xweşandî. He? Û gavî yek dibe çi ji kurmancê me fiqorî nizanê dibe çi. Hewinda ye. Dibe Mesîh loyê Xwedê ye. Loyarim Mesîh loyê Xwedê nabil mane Xwedê bi Meryem û zewicî ye û qiçik jê weniye. Nabil mane bitûnî ye. Em em kî bi Yesû îman kin îman kin em qiçkê Xwedê ne. Em gî qiçkê Xwedê ne. Em ne ebîd in ji Xwedê re. Xwedê doxê nov însên do eyşî ye. Novî Yesû el-Mesîh bi xwe li xwe kir, ne însên lê kir. Xêr e. Mila însan fehm ke Xwedê nabê ez xwedî te me. Xwedê nabê min tu xilq kirî. Xwedê nabê were min îbade ke. Xwedê nabê were di bin emrî min ket. Xwedê vê tiştî nake. Xwedê pir mutewadi e. Xwedê pir jî însan hez kir. Û Xwedê bi xwe hezkirin e. Di dînî îslam de dibên çi? Allahu şedîdul îqab. Allah mutekebbir. Allah nizam çû. Lê yarim we navî Xwedê xwe rakir. We navî Xwedê eslen xwe rakirî. Yanê em kê bên çi ez nizanim. Wal Quran Erebî lêş nehne mecanîn meselen. Akê werim ser tiştekî. Di sureto suretê El Imran do. Suretê El Imran do. Konî ya bu? Yoş. Hmm. Tamam. 171 doye. 171 doye. Xwedê bi her tişkî zonê û cem İslam jî Xwedê her tişkî zonê. Tamam. Xwedê ne ne muhtacî te ti denkê ki hetanî zonê be çi dilî te daye. Xwedê bi care te pe difikirê û tu dilî xwe di den dikê Xwedê te dihesê te dibê çi. Tayib doxê Xwedê kê Quran de yozikê. Nizonê di heykel heykel Suleyman do mihrab heye. Vera dibê Quds el Eqdes. Memnû benî beşer di wir keve xêrî serî mezin di kehenê de solê neqilkê û saetekê tenê dikeviyê debîha diqedmînê kefar kefara. Diqedmîne. Memnû benî beşer û cihê şûn de kesek têkeve. 24 saet heresê xwe hene. Çû di Quranê de wezir kiriye Xwedê Meryem li Ezra ketî mihrabê û tê de şîfa dike û nizam tê de sifre çê dike û Yûsif her pênc deqa tê perde re dike lê dinere xwe yanî meqûl e Xwedê Xwedê weko zeîf e. Nizanê çi dor daye. No ku ez û te dem dikin Xwedê zonê em dibin çi em dem dikin û berî ez dem kim zonê ekê bim çi. Ge Xwedê nizanibe çi dilî min diheye me'edo ne Xwedê ye. Çû di Quranê de bî tu niyazî kirî. Û di Sûret el Hecer de yazî kirî Rubbeme. Kijan Xwedê dibe Rubbeme. Me'esê Rubbeme çi ye? Yanî belkî. Belkî yanî mero çikê oxlî xwe bişonî Xwedê oqil dayî me ziman dayî me û Xwedê em ser sûretê xwe çêkirine. Wero kê min bi yekê re got hevalê min em bi diserin. Me ketin nîqoşê ser meselê dîn û İslamo û ser meselê Mesîh. Roj nav şûrê min got te her tu zanê ino Xwedê em ser sûretê xwe çêkirine. Li Rabbil bona erdê ket. Xwedê ino çû em ser sûretê xwe çêkirine. Li yaran fehm ke ne ino şebeyê xwe çêkirine. Ne ino wek wekî xwe çêkirine. Ser sûretê xwe em çêkirine. Ser sûretê xwe em çêkirine. Doxê Em îmanê xwe Mesîh dikin û em dibin Bismil Eb û Ibn û Ruhul Qudus hevna hersêk Xwedê ne. Ne eno Xwedê sisê ne. Însan jî kezelik el emr e. Însan çi gerekê xwe mebdeiyen bi însan bê, cesed û rih û nefs. Vê sê tiştna gerekê ki heta tu însan bê. Û rojê û rojî kezelik el emr rû. Feqet bê rû ino îşe qedidê feqet bes ku rû rû îşe qedidê no ne weye. Rû qis gereke. Îşe eşya gereke û herara gereke. Vê sê sêna jî her sêk tune bin nobê rû. Doxeya dibim Xwedê em ser sûretê xwe çêkin Xwedê bi vê terîqeyê em ser sûretê xwe çêkirine. Ez ne tera dibim birê ciwan bes miletî min dibîsê û govînî derd dike mane hew jî ekîd dibîsin noko. Mucerred ino min îmanê xwe hin nepêkirî. Ez hindo bîm. Kulfetî min 2010 yeka de îmanê xwe kirî. Kulfetî min jî xakê qesîs nîhad e. Berî vê miştera şandibî mane no kitobê gerekî min bî û miştera got no yazî mezin gerek e. Are. Saeto ta xoş te red kir. Elmuhim elhamdulillah û em Yesu Yesu Mesîh şikir dikin Xwedî me ye. Xwedî erd û ezman e çavê me vekir. Em ji reşiyê xilas kirin. We temenî dikim miletî me Kurd giş vê meselê xilas bê reşiyê û di nûrî nûrî Xwedê kevin di rêkê dûri kevin rêkê heqê kevin. Li eno kesî warê bibê ino ez ne şoşim mucerred noka em der dikin belkî ez dîsa şoş bim. Şoşbînî însan însan muerred xetayê ye însan muerred şoşbînê ye însan muerred şoşbînî tikê bike tu nizanê bes Xwedê zanê tikê çi bikê paşê. Xwedê kî zanê. Xwedê heta hatî ber wê şoşbînê ye heta tikê bimrê şoşbînê tikê bikê ber wê vê jî gunê te rakirî. Ê heta hûrû heta hûrû di pêre ki ya kuştin yekî kurmanc kuştin sebeb çi ye nizanim gi sebeb çi dibe milo bibe min bîst ino menşûrek mêrek doxisî yek kurmanc e. Em 2024 de ne mêrek zewicî bedî 20 sal Xwedê qîskek daye bi qîskê xwe şa dibe mucerred menşûrek doxistî pênc ereb bû lê hatin hevde Gende qetil kirin bi kêra xweş kirin kuştin. Em 2024 de ne. Gul vê texelufê ne û gul vê şûnketinê em tê de mane û vê royê di reş em tê de derbas dibin. Yani tasawar ke yani heta vê dereceyê em kê hîn di rêkê ne rêkê me ye aslan. Gem kê pê Mihemed gem pê pê Salahedîn kevin. Gem kê pê Salahedîn kevin mesela em pir pir tarîxê ebtal hene, pir ebtal hene. Em pê kevin. على كل حال مشكلتنا ايه بيجي وقتين من بينج دقيقة تاني مون Ne müşkile. Kulfetî min giş silof te do. مشكلتنا سلام المسيح أخجون سلام ونعمة ربي يباركك وربي يبارك الخدمة يا رب. آه كل فاتي من برد خوستا ردان كرو جمجدو. Tim li besê te sêr dike û eljer îmanê xwe bi Mesîh kiriye û nişkir Reb Yesû eno Xwedê çavî gêndi vekir û hezkirinê Mesîh û rekê Mesîh jî zanî. Û lilesef şedîd ji 1450 sal de dînî Muhammed û dînî Kevrî Reş Malê me xira kirine. di îbadet dikin, kirmancê me dikujin. Kirmancê me li çor parça Kurdistanê tên kuştin û miletî me kirmanc heta noko jî bervî xwe wê do dike. Dibînin û bervî xwe wê do dikin û dilî xwe jî wê bilokî reş li pîşê dilî giyaye û çavî giyaye. Li li Tirkiyê min li Tirkiyê min qisa tê ginin nizanî çiqas wekî me ji zere û kirmancê me kuştin. Ji ji eyemê Osmanliyo do. Li Iraqê Mejzerê Helebçe wê Enfel meselê Enfel me elcer zanî û bi kurmanco kirine û heta rûwê hirû jî li Îranê rûwê hirû daqê hirû em dibîstin û hevalê me Îranê hene û Kurdê di Îranê Kurdê Mahabat li wî derê tim Kurdo şebabê Kurd edam dikin heta noko û miletî me kirmanc û û tiştî li Efrîn bîye tenê bes û kefî ye û heta niha jî miletî me kirmanc li pê wê kevirî reş ketine û çiqasa ji du sal vir de de çiqasa jinik û şebab wê şebabê Cindirêsê û wî Rewkî Ehmed û vê toliyê bonê di koxirê vê tişt vê tişta gî dibe û darin tê seke jî ema min rebekê ji te re hewl dim vê şorê bilo milet gî bibîse û manî gizanibin. Berî vê sî ew bî li ewê Nebewî bî. Wê Mewlid Nebewî. Mewlid Nebewî ê Muhammed. Êdî ew ê pêxemberî Ereb o. Ê çîvraş. Ravî ser bestene. Hevalê di me Ereb û Kirmanc hene. Tesewur ki ser WhatsAppê kê pê îhtîfal kir. Çor çor mere kirmanc meriyê me jê meriyê min in û êdin jî nizam netê bî hevalên min in. Gê ê kirmanc pê îhtîfal kirin û hevalên min çixwe ereb hene yek pê îtîraf nekir û yekî jî sûretik dîneno. Ema min re bes ji te re hewl didim. Kirmancê me ji nîr û şîn de noko El Futuhat El Îslamiyye dawet dikin li ortê Ewropa. Ya maqûl e wî qet çavê xwe venakin wî nabînin ji ji çar perce Kurdistanê de Îslam bi we çi dikin 1450 sal in dînê Muhammed li we dixînê bi nav çavê we ketiye. Li wê derecê yanê Xwedê dilî we lemiske. Yani hindik mayî wê îş me. Tamam ciwan ew welî dibe. Du şorbijî hene. De welî dibe no ekê tar tar di şiro bike me ne miletî me çavî xwe veke û eya min jê em dîsa deng kin û em li biderê ortê hewno dibin çi ereb dibin çi kirmancê me dibin çi dibe wîn otine Ewropa wîn bi ziman bîne wîn wîrin deng kin no min yom yom ne em konin deng kin çima tirsê ereba digot wînkê zimanî xwe kirmancî de nekin. Kurdî Kurdî la dibe Kurdî Kurdî zim çîk û het ras bi leben. Wa digotin. Rebî berkek exê ciwan Rebî berkek em pir kêfxweş bê hevtara derketin. Bo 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 di sûret ال كتب دائرة المعارف البريطانية معترفة دوليا وعالميا في معترفة جزئية كده وصفحة 1057 و 1058 كان العرب في جنوب الجزيرة العربية يعبدون الثالوث هو إله القمر وألات الشمس وأشتار الابن وكان الإله الأكبر في هذا الثالوث هو إله القمر يعني حتى وجه غير عبد الله النبي عبد اللات بن عبد اللات عبد اللات جي يعني نا معروف اللي هيك نا معروف خدا چاوی گندی و وکه بلو بفکرن ji 1450 سالی دو ملتی ما کرد به دستی عرب تکشتن به دینی محمد و شیره را بینه مسیح تشویر را نکرد لپیش کسی دو مسیح ابدا تشویر را نکرد لپیش کسی تم بحث کرم به اول ما هات سر عرضه وحتى تولي وحتى يتصلبون سر صليب جو اغفر لهم انهم لا يعرفون ماذا يفعلون بزون شو كان مح... محمد غير الشر ناكر بيش كاسي محمد ديني ع... او بيخمبري عربة نوفيجن الجمل بيخمبري عربة وكي وليد قوتي مثلا بلكي كتب دبي ان انزلنا القران لعلكم تعقلون عربيا لعلكم تعقلون شو شعب دين بي توراة بري جنده هبي وانجيل هبي ملاد دين بقينا وكي بين كوبان بن بودلابن نونو پاشی که پاشی که تبه هر اوزوز که بعدی هفت او خودشو و به هفت چون خودشو و خودته مثل ده وک شعیرناش خورا که و تاق رو در به خوزیو ده که ده بس کم اوزوز کم لیارم ابتر بیم چه ده واقع نجسه تمام gerek obnus يعني insan واقع نجسه دوغه موسى عليه السلام. Xwedê vê re gotî ji lingê xwe dîne û ber min were. Vê re got ez serî xwe bişû. Kelimullah Musa rast. Min bi got ez serî xwe bişû were ovdoz ki bi heft ov xwe bişû poşî were. Xwedê rehî însên dinere. Ne cesedî însên dinere. Zone cesed netişte. Miletî me ex ji wan miletî me pê xurafeto ketine û dibe bilingî rastê têkevin laf û hemamê û bilingî çepê jî têkevin hindir û dibên pîbozo jî parçe mekin hêvorê înê heram e û çiqo xurafet hene wê rû wê ti dêkê Beşar Leyf nos dike tu wî coq nehiştin bon giyo kir bon toliyê uf kir min got Welîd min got uf kî ye bon tu wî coq nehiştin Bon wî coqo bon xwedê nakin bon wî joqo dikin. Xwedî wîn ber wa ve wetî salbondin wîn bonê nokin wîn wetir bon wî jo xwe dikin. Îno nokin o. Îno nokin Xwedê navî însan do eyşî ye Lilesef û xwe şedîd. salibin manê me do. Bes îno dikin Mihemed bi kere çû cem Xwedê. Feqet. Û û Cibraîl aleyhî selam wetî qêpê xistî gotî têkeve dir Cibraîl neketiye. Vê re dibê Cibraîl te xêr nakeve dim izin dayî te. Ê lê Mihemed qadir e ale kulli şey bes Xwedê ne qadir e ale kulli şey. Wî tu nî tê hesêb. Mesela şebek govkî çînî tara gu wê hotî felsefê digot tara digot ino yanê Mesîh bî qurban ser salîb. Mesîh bî qurban erê çû tabûn çû qurbanê berxê qebîl dikin wê ser İbrahîm de da ketiye hewa remz el fîda bî hewa remz ji mecî el Reb Yesû el Mesîh bî. Xêr wî aqlê xwe neşixulînin kurmancê di me. Xêr ji 3000 nubu'a Tewratê de ekter min 3000 nubu'a Tewratê de hatiye ان المخلص رح يجي سيأتي مخلص للشعب مخلص كي بي خير خلاص كتشي ببي طالما طالما تشتكي ملموس تنا خلاص كي خير تشي ببي طالما خطية تشي نبي خلاص كي خير تشي ببي خير انبياء كي ورن كي شهداء بن انه مخلص كي ورن كي ببن مخلص هوتيه جنبي نوح ده وحتى مجيء المسيح ده حتى يوحنا رب يفتح عيون شعبنا. خود چعبی گیو بکه. طيب بريح مخ ايمن تدع خبسر كان جركا بقرم خود آف که و خود سلام الرب. تم برکه بکه و برکت وليتم البسيطة سير ذكي نشكر الرب. ما شاء الله تم بشي من دادي كده نا ترى جي مشاركة صفحتك جي مشاركة كرنا ما شاء الله ما جي شاء الله عجب كرنا ربي يباركك و خود چعبی گیو وکه و گیو لمسکه و گیجی بده گرین خود خیر حتی نوکه هم هندو ببین واخ جوال اكي خبرك خوش بتادم هرو مش بيست اللبناني انه نهضة تشي بي ملتي ما وندرا بينا ارتخ ملت معدي خلها بدكاتي برك ايمون خب مسيح دكن وفوند اوروبا جي فتح يا. الاسلامي دعوة دكن يا. للاسف من خبرك بيس دبي ارتخ ملت معدي خلها بدكاتي جي قبل دكن مسيح وهاي رسالة ما جوارة ملتي بي أوروبا شعبي خوفاكن كبري راش بيلن كبري راش الحجر بيبقى حجر والروح يبقى روح تح حجر تتشتي نودوا امين ربي يباركك سلام المسيح ساعت خوش بده جوان ماشي مشكلة أنا بساعته خوش سلامه سلامه سلامات طيب بس كحساب داخل اوكي طيب على كل حال كل لايف بقرم ان شاء الله تدسبو لايف فاكم بيفوري ساعت هفته بتوقيت المانيا عم ساكن اذا خد رتبان و ای کتاب انجیل دخوازه بخوینه رقم ده یازده که کتاب بلاشه تلکر نشتی هم کارن بتاگینن و ها و دعا بکه کرمانجی بان خدا که خدا ال پیشه تا بگره که راست اره خدا خوش کسی و ناشره و همه دنکن دسبا انشالله بیواره اره و وانو که طيب هم که بگرن و ذاتن ویدیو نم داغستان صفحه جی بالا خو پیدنه ببیسن شخورا معنی این فیده ببینن و هاوا امکانو ویب واره حارکم ایدل ایدن جل سروای مبینه و خدا ده ویدشتو اوکی خاطره و شب ببینه خوش.